Fundur settur á Alþingi. Forseti hafa borist bréf frá 4. þingmanni Suðvesturkjördæmis, Þórhildi Sunnu Ævarsdóttur og 10. þingmanni Suðurkjördæmis, Smára McCarthy, að þau geti ekki sótt þingfund á næstunni. Í dag taka því sæti á Alþingi fyrir þau 1. varamaður á lista Pírata í Suðvesturkjördæmi, Olga Margrét Cilia, og 1. varamaður á lista Pírata í Suðurkjördæmi, Álfheiður Einarsdóttir. Olga Margrét Cilia og Álfheiður Einarsdóttir hafa áður tekið sæti á Alþingi og eru boðnar velkomnar til starfa að nýju. Forseti vill tilkynna að borist hafa bréf þar sem óskað er eftir fresti til þess að veita skrifleg svör við fyrirspurnum á þingskjali 489 störf þingmanna á vegum framkvæmdarvaldsins frá Birni Leví Gunnarssyni og þingskjali 464 þróunar- og mannúðaraðstoð frá Bryndísi Haraldsdóttur. Borist hafa 2 bréf frá fjármála- og efnahagsráðherra þar sem óskað er eftir fresti til þess að veita skrifleg svör við fyrirspurnum á þingskjali 644 rafmyntir frá Bryndísi Haraldsdóttur og á þingskjali 647 kolefnisgjald og mótvægisaðgerðir gegn kolefnislosun frá Vilhjálmi Árnasyni. Borist hefur bréf frá sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra þar sem óskað er eftir fresti til þess að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 336 matvælaframleiðslu á Íslandi frá Þórarni Inga Péturssyni. Loks hefur borist bréf frá ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra þar sem óskað er eftir fresti til þess að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 367 hleðsluraðstöðvar fyrir rafbíla frá Guðmundi Inga Kristinssyni. Listi yfir þingskjöl sem útbýtt var utan þingfunda þann 28. mars, 4. og 7. apríl síðastliðinn liggja frammi á skrifstofu. Útbýtt er á fundinum þingskjali 718, nefndir og ráð málefni fatlaðs fólks, skriflegt svar félags- og jafnréttismálaráðherra, og þingskjali 720, ráðherra bílar og bílstjórar, skriflegt svar sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra. Forseti vill vekja athygli á því að dagskrárliðurinn óundirbúinn fyrirspurnatími getur staðið lengur á mánudögum en þingsköp gera ráð fyrir, þannig að allt að 6 fyrirspurnir komist að. Tekið er fyrir fyrsta dagskrármálið óundirbúinn fyrirspurnatími. Til svara eru forsætisráðherra, heilbrigðisráðherra, félags- og jafnréttismálaráðherra, utanríkisráðherra og dómsmálaráðherra. Og til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Já, við beini fyrirspurn til hæstv. forsætisráðherra. Herra forseti, eins og við vitum að þá verður fjármálaáætlunin rædd nú síðar í vikunni og það er eitt og annað sem kemur fram í henni, margt ágætt, annað sem er ekki eins gott. Við sjáum það og heyrðum mikla umræðu samgöngumálin nú þessa helgi að fjárfesting, og það liggur ljóst fyrir að samkvæmt fjármálaáætlun þá verður fjárfesting í vegakerfinu, hún er ekki eins og í rauninni væntingar stóðu til, og það er alveg ljóst að þegar við skoðum aukningu á umferð á næstu 5 árum og síðan framlög til vegamála að þá mun gapið bara aukast á milli þess. Þannig að framlög til vegamála hlutfallslega með tilliti til umferðaraukningar munu minnka. Þannig að þetta er hinn kaldi veruleiki og mig langar til þess að rifja upp það sem hæstv. forsætisráðherra sagði fyrir síðustu kosningar á sínum landsfundi, að þar minntist hún meðal annars á að það væri gripið til gervilausna, eins og hún orðaði það, í heilbrigðis- og samgöngumálum, og sagði þá einstaklingar sem ræddu einkaframkvæmd og gjaldtöku væri eingöngu að því vegna þess að þeir treystu sér ekki til þess að byggja upp innviðina eins og vera ber. Að þeir treystu sér ekki til þess að byggja upp innviðina eins og vera ber. Nú hlýt ég að spyrja hæstv. forsætisráðherra í ljósi þeirra orða samgönguráðherra hæstv. Það að það verða að fara að horfa og líta til annarra leiða, til gjaldtöku, vegna þess að til þess að hraða vegaframkvæmdum. Hefur þetta verið rætt innan ríkisstjórnar og mun forsætisráðherra styðja samgönguráðherra í því að skoða gjaldtöku og þær leiðir sem eru til þess fallnar að hraða samgönguframkvæmdum? Munu það vera gervilausnir í huga forsætisráðherra eða er hún reiðubúin til þess að styðja við samgönguráðherra að leita allra leiða, þar með talið gjaldtöku, til þess að flýta vegaframkvæmdum? Og svarar hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir og óundirbúinni fyrirspurn. Herra forseti,
Ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið og það gott að fá tækifæri til að ræða samgöngumálin því ég nokkuð viss það að allir hv. þingmenn í þessum sal hafa heyrt auðvitað mikið rætt ýmis mál en ekki síst samgöngumál á undanförnum árum enda hefur innviðafjárfesting verið í sögulegu lágmarki hér á undanförnum árum. Það sem stendur til eftir að framlög til samgöngumála voru aukin 10% í fjárlögum 2018 þá lagt til í fjármálaáætlun að ráðast í sérstakt átak í samgöngumálum á árunum 2019–2021 sem verði fjármagnað með umframarðgreiðslum úr fjármálafyrirtækjum nákvæmlega eins og ég sagði til að mynda á þessum tíma sem hv. þingmaður vísar til í þessari ræðu, gott ef ekki sem hv. þingmaður vísar til, að við þyrftum að nýta eignatekjur meðal annars úr fjármálafyrirtækjum til einskiptis uppbyggingar í innviðum eins og hentar vel að gera í samgöngum. Framlög til fjárfestinga og uppbyggingu samgönguinnviða munu nema 124 milljarða króna á áætlunartímabilinu sem talsvert umfram það sem við höfum áður séð sem skiptir verulegu máli. Það skiptir verulegu máli að við erum að horfa hér á raunverulega fjárfestingu í samgöngum en ég tek hins vegar undir með hv. þingmanni og hæstv. Samgönguráðherra að það leysir ekki allan vanda. Við erum auðvitað hér með gríðarlega aukið álag á vegi og eins og ég hef bent á fjárfesting í innviðum hefur verið í sögulegu lágmarki hér á undanförnum árum. Og þá hefur hæstv. ráðherra sagt að hann sé reiðubúinn að skoða leiðir, þar að segja gjaldtöku, á leiðum þar sem aðrar leiðir eru möguleiki. Og það vissulega í takt við það sem við höfum séð áður gert. Það var til að mynda gert á sínum tíma í Hvalfjarðargöngunum. Þar var gjaldtakan rökstudd með því að önnur leið væri möguleg og ég hef ekki lokað á slíka gjaldtöku aldrei nokkurn tímann. Hins vegar vil ég líka benda á og ég held að það sé mikilvægt fyrir Alþingi að velta því fyrir sér að við þurfum síðan að fara að endurskoða það hvernig við ætlum að byggja upp vegakerfið að þeirri gjaldtöku sem við erum með. Nú erum við með gjaldtöku á bensín, kolefnisgjald, það boðað að það hækki í fjármálaáætluninni, en vonandi erum við að fara að sjá slík orkuskipti í samgöngum á næstu árum að við þurfum kannski að fara að endurskoða alla gjaldtöku í samgöngumálum eins og ýmsar aðrar þjóðir hafa gert og horfa þá til að mynda meira á akstur. Og sú umræða þarf að fara að hefjast hér á vettvangi Alþingis. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Herra forseti, ég tek undir það að það þarf að fara að skoða nýja gjaldtökuleiðir varðandi það hvernig við ætlum að byggja hér upp umferðarmannvirki, ekki bara hér á höfuðborgarsvæðinu heldur vítt og breitt landið. Það mikilvægt að við förum í það verkefni. Ég vil hins vegar líka fagna því að ég tel hæstv. forsætisráðherra hafa svarað minni spurningu áðan þannig að hún farin frá ræðu sinni í byrjun október 2017 rétt fyrir kosningar. Þá talaði hún meðal annars ágæt fylgitungl meðal annars Sjálfstæðisflokksins og ég get ekki lesið betur heldur en svo að Vinstri græn eru nú orðin ágætis gervitungl þá með þeim flokki miðað við það hver afstaðan til gjaldtöku í samgönguframkvæmdum. Það sem skiptir mestu máli að við horfumst í augu við veruleikann og það finnst mér samgönguráðherra hæstvirtur vera að gera í dag. Það gerði forveri hans líka í starfi. Það þarf meira fjármagn og það þýðir ekki að loka augunum fyrir því að við verðum að leita allra leiða. Fjármálaáætlunin segir blákalt við okkur sem byggjum meðal annars á því að keyra hér landið. Hún segir okkur það ekki verið að fjárfesta nægilega í vegaframkvæmdum, það þarf að leita allra leiða og þess vegna fagna ég því að forsætisráðherra hæstvirtur tilbúinn til að fara í þá leið með okkur. Þá svarar hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir öðru sinni. Herra forseti, hv. þingmaður getur skemmt sér við einhverja svona kerskni og látið eins og hér sé verið að hverfa frá fyrri sýn. Auðvitað það ekki svo. Samgönguáætlun sem hér var samþykkt 2016 var ekki fjármögnuð og munurinn á þessari fjármáætlun og þeirri sem hv. þingmaður stóð á sínum tíma að nú samgönguáætlunin sem var samþykkt hér á þingi 2016 fjármögnuð. Það munurinn og það það sem ég var að vísa í að það dugir ekki annað en að horfa til þess hvernig við getum fjármagnað innviðina og fylgt því sem Alþingi hefur samþykkt og fyrir því sem ekki hefur verið gert hingað til því miður. Síðan það svo og ég ætla nú að minna á það að hæstv. forseti sem var nú fjármálaráðherra og hefur verið í flokki með þeirri sem hér stendur alllengi, hann var nú sá sem stóð fyrir því meðal annarra að koma á gjaldtöku í Hvalfjarðargöngum með nákvæmlega þessum rökstuðningi sem ég fór yfir hér áðan. Við höfum aldrei útilokað gjaldtöku ef aðrar leiðir eru mögulegar. Við hins vegar höfum sett verulegar efasemdir fram við það að setja einhvert gjaldskylduhlið til að mynda hér í kringum höfuðborgarsvæðið eins og ein af þeim hugmyndum sem hefur verið til umræðu. Og síðan vil ég ítreka það sem ég sagði hér áðan
að síðan það verkefni okkar hér, löggjafans, að fara yfir þetta gjaldtökukerfi í heild sinni og ég fagna því að hv. þingmaður sé reiðubúinn til þess því við þurfum að fara að taka tillit til orkuskipta og breyttra aðferða og nálgunar þegar kemur að því hvernig við fjármögnum samgöngukerfi okkar sem við gerum þetta í dag með bensíngjaldinu. Næst tekur til máls hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Guðjón S. Brjánsson, og beinir fyrirspurn til hæstv. Heilbrigðisráðherra. Herra forseti, 13 ljósmæður hafa sagt upp störfum við Landspítala og enn fleiri liggja undir feldi og hugsa sinn gang. Ástæðan óánægja með launakjör og fleiri þætti bæði varðandi aðstöðu og vinnuálag og óuppgerð mál frá verkfallsaðgerðum árið 2015. Ljósmæður ætla ekki að fara í verkfall en velja sér önnur störf og það vond staða. Þetta alvarleg tíðindi nú þegar sumarið framundan, þegar saman fer að hvað flest börn á Íslandi fæðast, ekki færri en 1000, sumarleyfi í algleymingi og erfitt að tryggja mönnun þótt almennt árferði væri. Þetta ástand veldur skiljanlega ugg og óöryggi meðal verðandi mæðra og fjölskyldna þeirra. Það ekki við því að búast að viðmót sem ljósmæðrum sýnt hvetji til nýliðunar. Samkvæmt mönnunarspám sem ekki eru óraunhæfar mun alltaf helmingur stéttarinnar fara á eftirlaun á næstu 10 árum. Hver og einasti vinnukraftur þessarar stéttar því afar dýrmætur. Ég spyr þess vegna hæstv. Heilbrigðisráðherra hvort hún telji starfs- og kjaraumhverfi ljósmæðra sé ásættanlegt og eðlilegt með tilliti til 6 ára háskólamenntunar og mikillar sérhæfingar, hvort brugðist verði við af hálfu stjórnvalda og hvernig það verði gert og hvort eitthvert viðbúnaðarplan sé til staðar ef ekki semst. Þá svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir og undirbúin fyrirspurn. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina og ef ég byrja á því að svara því sem hv. þingmaður veltir hér upp varðandi starfs- og kjaraumhverfi þessarar stéttar, þá ég þeirrar skoðunar að það eigi að meta vinnuframlag ljósmæðra til launa og til samfélagslegrar virðingar. Ég hef alltaf verið þeirrar skoðunar að vinnuframlag og starf ljósmæðra væri sérstaklega mikilvægt. Þarna að ræða kvennastétt sem sinnir konum á gríðarlega dýrmætum og mikilvægum tíma í þeirra lífi og mér finnst að það eigi að meta að verðleikum. Hv. þingmaður nefndi það að það ylli mögulega ugg og óöryggi hjá fjölskyldum, sú staða sem upp komin. Og ég hef verið fullvissuð það af forstjóra Landspítalans að það engu öryggi stefnt í uppnám á Landspítalanum enda umgangast ljósmæður sinn vinnustað af fullri ábyrgð. Þannig að það engin ástæða til þess, hvorki af hv. þingmanni né af öðrum, að kynda undir ugg eða óöryggi hjá foreldrum. Það svo að ég hef beitt mér í þessu máli í gegnum forstjóra Landspítalans til þess að freista þess að gera það sem hægt þar til þess að bæta starfsumhverfi og mögulega vaktaumhverfi þessarar mikilvægu stéttar. Það hefur verið gert og því hefur verið spilað inn í þær kjaraviðræður sem nú eru í gangi. Ég vonast til þess að það verði til þess að hjálpa til við að leysa þessa viðkvæmu deilu og eins og landsmenn væntanlega allir þá vonast ég til þess að fundurinn 16. apríl verði árangursríkur. Nú tekur til máls öðru sinni hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Guðjón S. Brjánsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir greinargóð og ágæt svör. Til þess að öðlast menntun ljósmóður þarf viðkomandi að ljúka 4 ára háskólamenntun í hjúkrunarfræði. Æskilegt að viðkomandi hafi síðan nokkur ára starfsreynslu í fagi sínu áður en tekist á við 2 ára nám í ljósmóðurfræðum. Þetta fullt nám og nokkur ára skeið hefur það verið ólaunað með öllu. Ef horft til miðgildis launa hjúkrunarfræðinga í starfi þá má gera ráð fyrir að með því að fara í þetta viðbótarnám þá verði hjúkrunarfræðingar af að minnsta kosti 12 milljóna króna launum á námstímanum og bera lítið eða ekkert úr býtum fjárhagslega.
Það er bara ein háskólastétt sem uppfyllir jafn miklar menntunarkröfur og ljósmæður til að geta starfað við fag sitt, 6 ára háskólanám. Samt eru ljósmæður í 7. neðsta sæti meðal 24 BHM félaga í launasetningu. Er þess að vænta hæstv. Ráðherra að námsfyrirkomulag og viðmót sem þetta laði að ungt fólk? Er ekki ástæða til að bregðast skjótt við og færa þetta í betra horf? Og hvernig vill ráðherra helst hæstv. Standa að því? Þá svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir öðru sinni. Frú forseti, það er eins og hefur verið bent á í þessari umræðu allri saman nokkuð óvenjuleg staða sem er uppi hjá ljósmæðrum sem í raun og veru þegar þær hefja störf sem ljósmæður eru þá félagar í öðru stéttarfélagi en þær voru sem hjúkrunarfræðingar. Þetta veldur auðvitað óvenjulegri stöðu borið sama við aðrar stéttir sem hv. þingmaður nefnir hér. Og það er auðvitað ákvörðun sem að ljósmæður taka í sínu kjaraumhverfi að vera í sérstöku stéttarfélagi sem er aðildarfélag BHM meðan að félag hjúkrunarfræðinga er sérstakt stéttarfélag. Það er ekki verkefni stjórnvalda að hafa skoðanir á slíku fyrirkomulagi. Það er verkefni aðila vinnumarkaðarins og í þessu tilviki ljósmæðra sjálfra hvernig þær skipa sér í stéttarfélög. En þetta var þeirra niðurstaða á sínum tíma að gera þetta með þessum hætti og við það geri ég í sjálfu sér enga athugasemd. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen, og beinir fyrirspurn til hæstv. félags- og jafnréttismálaráðherra. Forseti, í morgun barst bréf til allra þingmanna frá foreldrum barna í barnaverndarkerfinu. Bréfið lýsir áralangri þrautagöngu foreldra sem hafa barist fyrir því að halda lífi í barni sínu. Það lýsir kerfislægri vanrækslu í garð barna með fíknivanda. Saga þeirra er átakanleg en hún er því miður ekki einsdæmi. Fjölmargir foreldrar í sömu stöðu en þora ekki að tjá sig á ótta við að það kunni að koma niður á meðferð barna þeirra. Í tilkynningu frá velferðarráðuneytinu í síðustu viku kom fram að hæstv. félags- og jafnréttismálaráðherra hefði áform aðgerðir til að bregðast við bráðavanda og aðgerðir til lengri tíma. Meðal annars var greint frá tilraunaverkefni fyrir unglinga sem sótt hafa meðferðarúrræði en ekki náð tökum á vanda sínum. Yrði að ræða sérhæft búsetuúrræði í framhaldi af vistun og meðferðarheimili þar sem áhersla yrði lögð á eftirmeðferð og stuðning við aðlögun að samfélaginu. Í viðtali við forstöðumann Stuðla í morgun kemur fram að unnið sé að fjármögnun fyrir nýju vistheimili og að undirbúningur heimilisins gangi hratt en erfitt geti verið að setja á laggirnar nýtt meðferðarheimili. Einnig er tekið fram að aðeins verði tekið á móti 2 til 3 börnum til þess að byrja með. Það ástand sem við búum við nú er að börn og unglingar með fíknivanda þurfa að sitja í neyðarvistun í töluverðan tíma vegna skorts á öðrum úrræðum í herbergjum sem hafa verið lýst eins og fangaklefar. Oft þarf að vísa börnum frá sem hvergi hafa aðgang á úrræði og enda því aftur á götunni. Eins og fram kom í fréttinni í morgun hefur frá áramótum þurft að vísa 20 börnum frá neyðarvistun og Stuðlum vegna plássleysis. Forseti, þessu ástandi má einfaldlega lýsa sem neyðarástandi. Nú skilst mér að nýtt vistheimili sé tilbúið til notkunar og spyr ég því hæstv. Ráðherra hvað veldur töfinni? Hvers vegna er erfitt að setja úrræði á laggirnar? Er það rétt að ekki sé komið fjármagn í verkefnið? Hvenær má vænta þess að nýtt vistheimili verði komið í gagnið svo að börn og unglingar með fíknivanda þurfi ekki að gista í svo gott sem fangaklefum eða að þeim verði hreinlega vísað frá? Þá svarar hæstv. félags- og jafnréttismálaráðherra Ásmundur Einar Daðason óundirbúinni fyrirspurn. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni og formanni velferðarnefndar fyrir þessa fyrirspurn og tek undir með hennar orðum með það að fréttir af þessu krefjast þess að við grípum hratt inn í sem samfélag og ég hef sagt það að samfélag sem ekki bregst við þessu er mjög óábyrgt samfélag. Staðan er sú að við höfum verið að vinna að því í samstarfi við Barnaverndarstofu og barnaverndarnefndir að koma upp úrræði sem að aðstoðar einstaklinga sem að hafa verið lengi í kerfinu við það aðlagast sínu fyrra lífi. Þetta er tilraunaverkefni sem yrði samstarf bæði ríkis og sveitarfélaga og það er einfaldlega búið að vera í gangi vinna við að koma því upp. Þetta var kynnt í ríkisstjórn á föstudag þar sem að menn eru að vinna núna bara í þessum töluðu orðum er að ganga frá því hvaðan fjármagni kemur í þetta. Þetta mun koma bæði af fjármagni sem er til innan Barnaverndarstofu, innan ráðuneytisins
og með aðkomu sveitarfélaganna og hugsanlega mun þurfa aukið fjármagn þarna inn. Ég hef sagt það opinberlega að þetta úrræði verður komið í gagnið innan 2 vikna. Það var gert eftir ríkisstjórnarfund á föstudag. Þetta hefur verið unnið í mjög nánu samstarfi milli þessara aðila og þessir ágætu foreldrar sem að sendu póst á alla þingmenn og fjölmiðla í morgun. Ég hef líka verið í mjög góðu sambandi við þessa foreldra, fundað með þeim, verið í góðu sambandi við þau og aðra sem að eiga börn í sambærilegum vanda. Þetta er vandamál sem við sem samfélag verðum að bregðast við verðum að gera það skjótt. Þetta er það sem á að gerast núna næstu 2 vikum. Síðan ætlum við okkur að fara ofan í kortlagningu á því að hvort og þá hvaða úrræði þurfi frekar fyrir börn í þessum vanda. Það hefur verið talað um aldursskiptingu í úrræðum, það hefur verið talað um kynjagreiningu og fleira. Þetta er það sem við ætlum okkur að skoða á næstu 2 mánuðum og að það liggi þá fyrir tillögur hvað það snertir líka. Og í því sambandi verður líka unnið í mjög nánu samstarfi við Barnaverndarstofu, við barnaverndarnefndir, við samtökin Olnbogabörn sem meðal annars eru samtök foreldra sem eiga börn glíma við fíknivanda sem skelfilegt. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svörin og það gott að það verið að taka á þessum málum og ég treysti ráðherra vel fyrir því verkefni. Og það sem ég hef áhyggjur af að það á að fara að kortleggja vandann sem mjög mikilvægt upp á framtíðina að gera en akkúrat núna þá neyðarástand í gangi og þetta það sem að gerast núna, hvernig verið að koma fram við þessa krakka, það verið að skapa vandamál langt inn í framtíðina og við verðum að koma í veg fyrir það ef það er mögulega hægt og ef viljinn er fyrir hendi þá það hægt. Þess vegna spyr ég hæstv. Ráðherra í ljósi þessa gríðarlega uppsafnaða vanda og það að verið að vísa frá krökkum í tugatölum sem hafa ekki aðgang að neinu úrræði og við erum að tala um líf hér. Það bara líf krakka sem í hættu. Hvort að ráðherra telji þessi 2-3 pláss ná utan þennan vanda. Og ég vil einnig spyrja hvort að hæstv. Ráðherra hafi einhver önnur áform að bregðast við þessu neyðarástandi og þá með hvaða hætti. Það þýðir ekki að segja og hvers vegna innan 2 vikna. Af hverju mér skilst að húsnæði sé tilbúið ef það búið að fjármagna þetta. Hvað það sem veldur því að það sé bara farið strax að nota þetta og þetta ekki nóg 2-3 pláss. Hvað með alla hina krakkana sem komast ekki þarna inn? Hvað eigum við að gera með það? Þá svarar hæstv. félags- og jafnréttismálaráðherra Ásmundur Einar Daðason öðru sinni. Virðulegur forseti, ráðuneytið að vinna mjög þétt með þeim aðilum sem að málið varða. Á undanförnu hafa verið í gangi starfsmannaviðtöl og fleira við það að koma þessu úrræði af stað. Áframhaldandi kortlagning og vinna verður að sjálfsögðu í samráði við þessa aðila. Það liggur algerlega ljóst fyrir af hálfu félagsmálaráðherra og kom líka fram í ríkisstjórn á föstudaginn þegar þetta fór þar inn að þetta algjört forgangsmál. Það svo að hvort sem að að ræða foreldra, samtök foreldra eða aðra sem að þessu varða, lögregluna og hennan ágæta lögreglumann Guðmund Fylkisson sem að sér það að leita að þessum börnum þegar þau týnast, þau hafa aðgengi að ráðherra hvenær sem allan tíma, hvenær sem sólarhringsins. Við erum að vinna í þessum málum og það verður tryggt að það verði næg úrræði fyrir þessi börn þegar á því þarf að halda. Það getur ekki gerst aftur það sem má ekki gerast aftur það sem gerðist hér liðna helgi að börn séu vistuð í fangaklefum vegna úrræðaleysis. Þess vegna erum við að gera allt sem við getum til þess að þetta geti tekið gildi þetta nýja úrræði og það verður í seinasta lagi innan 2 vikna og það hef ég sagt. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson og beinir fyrirspurn til hæstv. dómsmálaráðherra. Hæstv. forseti. Sá sem hér stendur spurði 4 ráðherra Sjálfstæðisflokksins á sínum tíma hugsanlegar aðgerðir til þess að koma böndum á starfsemi Airbnb hér á höfuðborgarsvæðinu og á Íslandi yfirleitt. Svörin voru fátækleg og það hefur lítið gerst. Þannig að ég veit að sýslumaður hefur gert einhverja gangskör að því að reyna að fá fleiri af þessum fyrirtækjum skráð og einhverjir tugir hafa verið skráðir af þessum 3000 sem eru bara hér í Reykjavík einni. Þetta skráningarleysi verður náttúrulega til þess að
engum gjöldum opinberum skilað. Þetta skekkir samkeppni við hótelhaldara sem standa í skilum. En það sem líka alvarlegt það að á nýlegum fundi sem var haldinn í Ráðhúsi Reykjavíkur daginn kom fram í máli lögreglufulltrúa sem þar var að lögreglan telur að Airbnb húsnæði í Reykjavík sé einn aðalvettvangur vændis og mansals í Reykjavík. Og ég verði í þessu samhengi öllu að spyrja hæstv. Ráðherra hvort hún hyggist gera gangskör að því að þessi starfsemi verði skráð þannig að hún verði bæði örugg, hún verði skili opinberum gjöldum, að hún sé ekki vettvangur glæpa, að hún sé ekki í samkeppni ólöglegri eða samkeppni sem skökk miðað við aðra sem eru í þessum geira. Ég lagði til á sínum tíma við hina ráðherrana sem ég hef rætt þetta mál við, Sjálfstæðisflokksins, að lögreglan fengi einfaldlega eitthvað dálítið fé til þess að banka upp á hjá þessum aðilum og krefja þá skráningu. Og ég næstum því viss að það væri mjög fljótlegt að sópa þessu máli upp með þeim hætti. Og nú langar mig að spyrja hæstv. Ráðherra, hvað hyggst ráðherrann gera? Þá tekur til máls hæstv. Dómsmálaráðherra og svarar óundirbúinni fyrirspurn. Virðulegur forseti, hv. þingmaður telur þurfa að koma böndum yfir þessa starfsemi, gistingu sem kallað heimagisting, svokölluð. Nú liggur það auðvitað fyrir að hún kannski eins og önnur starfsemi ábyggilega alveg örugglega ekki undanþegin þeirri gagnrýni sem hægt að leggja fram hvað varðar allar skráningar eða skil á sköttum og öðru. Hún sem hins vegar sætir alveg nákvæmlega sama eftirliti og önnur starfsemi í landinu þegar kemur að til dæmis eftirliti með greiðslu gjalda og skatta. Starfsemin sem slík heyrir nú undir annan ráðherra en þann sem hér stendur, nefnilega hæstv. Ferðamálaráðherra. En eftirlitið og skráningin hefur verið á forræði sýslumannsins á höfuðborgarsvæðinu í umsjón hans. Honum hefur verið falið það sérstaklega að halda utan skráningar og leyfisveitingar í þessu tilliti. Ég held að gæti alveg verið tilefni til þess að vega þá og meta núna eftir nokkur misseri sem að sýslumaðurinn á höfuðborgarsvæðinu hefur haft þetta hlutverk með höndum, að vega þá og meta hvort að mögulega þessu eftirliti sé betur fyrir komið annars staðar nær vettvangi ef svo má orði komast, til dæmis hjá sveitarfélögunum. En það liggur fyrir að það hefur nú verið gerð gangskor að því að fjölga skráningum að þessu leyti og ég held að það hafi tekist alveg prýðilega. En eðli starfseminnar hins vegar þannig, menn verða bara að horfast í augu við það að það erfitt að koma því við að það séu allir skráðir á hverjum tíma og ég held að það sé víða pottur brotinn þar, en það engin áform af hálfu dómsmálaráðherra hvað þetta varðar, hvað skráninguna varðar. Þá tekur til máls í annað sinn hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Ég hef þegar spurt fyrrum ráðherra ferðamála þessara spurninga og ég fékk sömu svörin, nei, þetta á vegum annars ráðherra og eftirlitið á vegum undirmanna dómsmálaráðherra. Og jú, það rétt, það snúið að vinna þetta eftirlit, þess vegna þarf að gera það með ábyrgum og áhrifaríkum hætti. Og það er alveg borðleggjandi af því að það segir jú í greinargerð allavega með lögunum sem var breytt á sínu tíma, 2014 eða hvað það nú var, að sýslumaður geti leitað liðsinnis lögreglu við þetta eftirlit. Og það þarf liðsinni lögreglu við þetta eftirlit. Vegna þess að þó að nokkrir tugir af þessum einingum séu nú skráðar, þá eru nokkur þúsund óskráð og greiða ekki hér skatt og skyldur og eru núna gróðrarstía glæpastarfsemi. Og þetta verður einfaldlega stöðvast og þess vegna eru það vonbrigði fyrir mig að heyra ráðherra segja við ætlum að bíða núna í nokkur misseri. Við erum búin að eyða 4 árum núna frá því að ég ámálgaði þetta mál fyrst.
Í 4 ár hafa þessi fyrirtæki komist upp með það að svíkja undan skatti og eru nú í ofanálag og gróðastíga glæpastarfsemi. Þetta er þess að vera að linna. Þá svarar hæstv. Dómsmálaráðherra Sigríður Andersen í annað sinn, síðara sinni. Virðulegur forseti, það kann að vera að ég hef verið óskýr í máli mínu. Ég átti einmitt við það að við höfum núna reynsluna í nokkur misseri af eftirliti og skráningu sýslumannsins. Ég tel vel koma til greina að það sé endurskoðað núna með tilliti til þess hvort að þessu eftirliti og skráningum sé betur fyrir komið hjá til dæmis sveitarfélögunum sem að hafa umfangsmiklu eftirlitshlutverki að gegna á ýmsum sviðum og það væru kannski einhver svona samlegðar áhrif fólgin í því að koma þessu eftirliti með þessum gististöðum til sveitarfélagana. Þannig ég held að hv. þingmaður og ég getum verið sammála það að það þurfi að tryggja það að eftirliti sé með hagkvæmustum hætti og því sé komið fyrir þannig að mest samlegðar áhrif náist með öðrum störfum. Ég árétta það hins vegar að starfsemi þessara gistinga fer eftir lögum sem heyra undir og reglum sem heyra undir hæstv. Ferðamálaráðherra en löggæslan hins vegar að sjálfsögðu sinnir eftirliti með þessari starfsemi eins og annarri og hefur gert það hingað til. Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson og beinir óundirbúinni fyrirspurn til félags- og jafnréttismálaráðherra. Virðulegur forseti, þann 1. janúar síðastliðinn á vef Tryggingastofnunar ríkisins hægt að sækja hálfan lífeyri frá lífeyrissjóði og hálfan lífeyri frá Tryggingastofnun ríkisins. Í flestu tilfellum myndum við fagna einhverju svona, en í þessu tilfelli sem hér að ræða ég ekki sáttur. Vegna þess að þarna verið að búa til eina gildruna krónu á móti krónu. Ef viðkomandi einstaklingur sem öryrki, hefur verið að slíta á vinnumarkaði, konur sem hafa lítið náð í lífeyrissjóði eða aðrir láglaunafólk og það nær ekki 119.745 krónum, fær það ekki neitt, ekki krónu út úr það. Það er bara sagt nei, þið fáið ekki að fara inn í kerfi. En ef einn annar fær krónu meira, hvað fær hann þá út úr þessu kerfi? Jú, ef hann fer í 120.000 krónunar, þá fær hann 150.000 krónur frá ríkinu. 100.000 krónur eftir skatta. Og hvernig ætlum við að rökstyðja þetta? Og það sem ennþá ljótara við þetta, að þeir sem eru hálaunamenn, eins og þingmenn, ráðherrar og aðrir, sem hafa hingað til tekið lífeyrissjóð, 533.000 krónur út úr lífeyrissjóð, fá ekki neitt frá Tryggingastofnun ríkisins. En nú búið að opna það, ef við fara bara að taka hálfan lífeyri frá Tryggingastofnun ríkisins, hálfa frá lífeyrissjóðum, hvað fá þeir? 150.000, þó þessi með 900.000 krónur lífeyrissjóð og 900.000 krónur laun. Og ég spyr, í samhengi við það sem verið að skerða örorkulífeyrisþega, keðjuverkandi, hvernig í ósköpunum þetta stendur á þessu og hvort þetta voru mistök eða var verið að opna fyrir útvalda eins og þingmenn og aðra hálaunamenn þannig að þeir geti fengið 100.000 krónur gefins úr ríkissjóði. Vegna þess að það var talað það hér á sínum tíma að það ætti ekki að opna fyrir þá sem ríkið væri inn í lífeyrissjóðina og Tryggingastofnun ríkisins, sérstaklega ekki Tryggingastofnun ríkisins. Þá tekur til máls hæstv. félags- og jafnréttismálaráðherra Ásmundur Einar Daðason og svarar óundirbúinni fyrirspurn. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir þessa fyrirspurn og tek undir með hv. þingmanni í sínum upphafsorðum þegar hann talaði að svona bæri að fagna en síðan fór hann ágætlega yfir það að þarna væri hugsanlega verið að búa til einhvers konar gildru sem hann rakti svo í sínu máli hvernig væri uppbyggð. Ég vil bara segja það hér að það á leiðinni mál, ef það ekki komið hingað inn þá það á leiðinni, til þess að gera breytingar á þessu, til þess að koma í veg fyrir það sem hv. þingmaður kemur þarna inn á í sínu máli, til þess að koma í veg fyrir þessa glufu sem þarna myndast, vegna þess að ríkisstjórnin, hún hefur það skýrt á sinni stefnu að koma til móts við þá hópa sem lægstar hafa tekjurnar,
og þetta er einfaldlega breyting sem þarf að gera á þessum þætti sem hv. þingmaður kom þarna inn á. Síðan varðandi króna á móti króna, þegar hann kom aðeins inn á það líka og ég leyfi mér að taka það hér svona í samhliða, að þá er það algjörlega ljóst og hefur komið fram að ríkisstjórnin er að setja í gang vinnu sem er búin að vera í gangi og er að fara formlega á stað og er beðið eftir loka tilnefningum í starfshóp til þess að koma þeirri vinnu sem miðar að því að koma á nýju almannatryggingakerfi þegar gera breytingar á almannatryggingakerfinu þegar kemur að örorkulífeyrisþegum og sem að miða þá að því samhliða að afnema krónu á móti krónu skerðingarnar. Það er mikilvægt að sú vinna geti hafist sem fyrst þannig að við getum á sem skemmstum tíma vonandi komið hér inn með breytingar sem að lúta því að afnema krónu á móti krónu og bæta kjör örorkulífeyrisþega og það er hluti af þeirri vinnu sem að framundan er og ég hef sagt frá hér og hefur verið sagt frá opinberlega af forystumönnum ríkisstjórnarinnar einnig. Þá tekur til máls í síðara sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. ráðherra svörin en inn í þessu dæmi er líka að það eru heimilisuppbót sem skerðist mjög vel krónu á móti krónu hjá öryrkjum og annað sem hann kemur inn á krónu á móti krónu skerðingarnar og ég ætla bara þá að trúa því að nú eru 15 mánuðir síðan eldri lífeyrisþegar fengu krónu á móti krónu skerðingarnar í burtu. 15 mánuðir. Þess vegna tel ég að öryrkjar eigi inni 15 mánuði og ætlar hann að sjá til þess að öryrkjar fái þetta afturvirkt vegna þess að það er nú mörg dæmi um það að þingmenn og aðrir hafa fengið laun afturvirkt en öryrkjar aldrei fengið leiðréttingu afturvirkt og ég ætla bara að gera kröfu það að hann sjái til þess núna í eitt skipti að öryrkjar fái krónu á móti krónu skerðinguna afturvirkt þegar hún verður tekin af. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður það er til svara í síðara sinni er hæstv. jafnréttis- og félagsmálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegur forseti, ég vil segja það gagnvart þessum þætti að því að hv. þingmaður kom inn á að þessar skerðingar hefðu verið afnumdar gagnvart eldri borgurum fyrir 18 mánuðum síðan. Það er gríðarlega mikilvægt að við komumst á stað og ítreka það, komumst á stað og setjum kraft í þá vinnu sem lýtur að því að endurskoða almannatryggingakerfi gagnvart örorkulífeyrisþegum. Og ég get sagt það að núna á þessu vori og fram í sumar og næsta haust er áætlað að ráðuneytið setji allan kraft í þetta mál sem að lýtur að örorkulífeyrisþegum, sem lýtur að bættum kjörum þeirra, sem lýtur að því að endurskoða almannatryggingakerfi á þeim grunni að innleiða starfsgetumat og meðal annars afnema krónu á móti krónu skerðinguna samhliða því. Öll sú vinna sem að þar fer fram, hvernig dagsetningar verða, hvar upphæðir verða, hvar línur verða dregnar, það er auðvitað eitthvað sem að mun gerast í þeirri vinnu sem er að hefjast og það er mjög erfitt að slá fram einhverjum ákveðnum hlutum hérna nema ég bara segi það er fullur pólitískur vilji til þess að sú vinna fari af stað og það er fullur pólitískur vilji til þess að út úr henni komi jákvæð niðurstöðu fyrir örorkulífeyrisþega og að kjör þeirra verði bætt. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson og beinir fyrirspurn til hæstv. heilbrigðisráðherra. Hæstv. forseti. Árið 2012 var undirritað viljayfirlýsing frá þáverandi heilbrigðisráðherra og forseta bæjarstjórnar í Stykkishólmi sameiningu hjúkrunarrýmis og dvalarheimilis við sjúkrahús Stykkishólm undir sama þaki og sjúkrahúsið Sankti Fransiskus sjúkrahúsið er í og farið var í kostnaðaráætlun sem á þeim tíma hljóðaði upp á 1,3 milljarð. Nú þá var miðað við 35 fermetra rými
sem seinna breyttist í 27 fermetra. Bréf kom frá fjármálaskrifstofu að málið yrði tekið út af borðinu vegna þess að kostnaður var mikill og miðað við höfðatölu íbúa og annað slíkt og á þeim tíma var kannski bágt ástand í ríkiskassanum. Þannig að þegar eftir að ný bæjarstjórn tók við 2014 þá var málið endurvakið við ráðuneytið og farið í endurmat á þessum rýmum, á þessu verkefni, á þeim forsendum að 27 fermetrar myndu duga. Þetta verður sem sagt 18 hjúkrunarrými og 2 dvalarrými. Kostnaðaráætlun var farið í kostnaðaráætlun, hún lækkaði helming og er 630 til 50 milljónir í dag. Málið er á borði heilbrigðisráðherra. 100 milljónir voru á fjárlögum 2016. Þær fá ekki vinnu vegna breyttum lögum opinber fjármál og ég spyr ráðherra, getur ráðherra upplýst hvar þetta mál er statt í dag? Tekur til máls hæstv. Heilbrigðisráðherra og svarar óundirbúinni fyrirspurn. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina. Það er ánægjulegt að geta svarað því að ég hef átt samtöl við fleiri en hv. þingmann nákvæmlega þetta mál, bæði bæjarfulltrúann Lárus Ásmar Hannesson í Stykkishólmi og svo bæjarstjórann Sturlu Böðvarsson. Þetta er, eins og þingmaðurinn bendir á, rökstutt mál til mjög langs tíma, vaknaði raunar 2012 ef ég man rétt, nákvæmlega þessi nálgun, og það er ánægjulegt frá því að segja að þetta er búið í nýrri fjármálaáætlun eins og hún er lögð fram fyrir þingið og ég vænti þess að fjármagnið sem ræðir sem þarf til þess að breyta þessum rýmum, það er að segja sjúkrarýmunum, til þess að geta síðan ráðist í hjúkrunarrýma hlutann, að það verði hægt að fara í þetta fullum krafti 2020 og svo 2021. Þannig að málinu ljúki, þannig að það sé hægt að fara strax af stað með hitt vegna þess að restina verði búið í fjármálaáætlun. Þannig að það er ánægjulegt að geta svarað með svona afgerandi hætti svona fyrirspurn, en það vill svo til að þarna var að ræða mjög vel rökstutt mál sem að bæði sýnir húsinu sóma og sveitarfélaginu en kemur ekki síður til móts við bæði aðstöðu þeirra sem að þurfa hjúkrunarrýmum að halda og annarri heilbrigðisþjónustu á svæðinu. Til máls tekur þá í síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, ég þakka ráðherra fyrir þetta svar og það er ánægjulegt að heyra að málið er komið á þessa hreyfingu. Erum við að tala að það fari fram byrjun á vinnu þá á þessu ári, á hausti til. Ég var nú að leita í fjármálaáætlunina, ég gat ekki séð sérstaklega merkt þessu verkefni en það er gleðilegt ef að það er. Því að þetta eins og ráðherrann kom inn á er búið að vera mál sem er búið að vera í gangi síðan 2012 og eldri borgarar í Stykkishólmi búa í 12 til 14 fermetra kitrum sem eru á undanþágu. Það er músagangur og þetta er ekki mönnum bjóðandi. Þannig að það er gleðilegt að heyra það að málið sé komið á rekspöl. Þetta er búið að vera mikil og löng þrautarganga og þakka ég fyrir mig. Þá tekur til máls í síðara sinni og svarar fyrirspurn hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, virðulegi forseti, hv. þingmanni til aðstoðar, þá er það þannig að væntanlega er þessi fjárhæð merkt Heilbrigðisstofnun Vesturlands og þá er að ræða í raun og veru sjúkrahúshlutann, en eins og hv. þingmaður bendir á að þá er það fjármagn sem hefur verið eyrnamerkt hjúkrunarheimilinu eða hjúkrunarrýmunum, það er í raun og veru til ráðstöfunar en var ekki hægt að hefjast handa við úrvinnslu á því fé fyrr en að hitt lægi fyrir.
þar sem að þetta tengist eins og hv. þingmaður hefur farið hér yfir í fyrirspurn. Þannig að samkvæmt mínum skilningi að þá ekkert því til fyrirstöðu að hefja framkvæmdir hvað það varðar síðar á þessu ári eða snemma á því næsta, að því gefnu að Alþingi afgreiði fjármálaáætlun. Óundirbúnum fyrirspurnatíma er lokið. Tekið fyrir annað dagskrármálið, sérstök umræða, smálán. Málshefjandi er hv. þingmaður Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir verður til andsvara. Hefst nú umræðan. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti. Allt frá því að starfsemi svonefndra smálánafyrirtækja hófst hér á landi árið 2010 hafa þau og lánveitingar þeirra af og til orðið tilefni til umræðna á opinberum vettvangi. Lánaskilmála smálánafyrirtækin er af mörgum talið óforskammað dæmi okur og ýmislegt í starfsháttum þeirra þykir bera vott rangsleitni og jafnvel pretti, svo sem þegar farið var í kringum lög með því að dylja ofurháar vaxtaálögur með málamyndakaupum á rafbók eins og tíðkað hefur verið. Það er einnig mál margra að smálánum sé einkum beint að samfélagshópum sem búa við slakan efnahag og ungu fólki. Nýlegar upplýsingar frá embætti umboðsmanns skuldara staðfesta þetta og sýna svo ekki verður villst að það er einkum ungt tekjulágt fólk sem að tekur smálánin og ratar í slíkan greiðsluvanda vegna þeirra að það neyðist til að leita aðstoðar embættisins við að leysa úr vandkvæðum sínum. Starfsemi smálánafyrirtækjanna felst í því að lána fé til skamms tíma og eru vextir gríðarháir. Þannig geta nafnvextir á ársgrundvelli numið 100%. Samkvæmt gildandi lögum er slík vaxtataka ólögleg en farið í kringum það með því að kalla vextina lántökukostnað og ýmsum öðrum yfirdrepsskap er beitt til þess að hækka endurgjaldi fyrir lánveitinguna umfram það sem heimilt er. Neytendasamtökin hafa haldið úti harðri og beinskeyttri gagnrýni á smálánafyrirtækin vegna viðskiptahátta þeirra og árið 2016 lagði Neytendastofa stjórnvaldssektir á 3 smálánafyrirtæki vegna óleyfilegs hás lántökukostnaðar. Ennfremur lagði Neytendastofa 10 milljón króna stjórnvaldssekt á smálánafyrirtæki E-Contact auk 500.000 króna dagsekta í júlí 2017 þar sem fyrirtæki hafði í engu sinnt tilmælum að breyta starfsháttum sínum. Allar framangreindar ákvarðanir Neytendastofu hafa hlotið staðfestingu áfrýjunarnefndar neytendamála en ekki liggur fyrir hvort að álagðar sektir hafi verið greiddar. Svo er að skilja sem þau smálánafyrirtæki sem láta mest að sig kveða þessar mundir séu með heimilisfesti erlendis og starfrækt þaðan og ekki liggur fyrir hvernig eignarhaldi á þessum fyrirtækjum er háttað. Samskipti smálánafyrirtækja við lántakendur fara fram á netinu og í gegnum síma þannig að þau eru ekki staðbundin. Ágangur þeirra er gríðarlegur og stöðug SMS-skeyti eru send þeim sem einhvern tímann hafa skráð sig hjá þeim og bent er á alls konar tilboð sem vert væri nú að leyfa sér enda ekkert mál að fá lán fyrir þeim. Smálánafyrirtækin eru hluti hinna víðtæku umbreytinga sem eiga sér stað nú á fjármálamarkaði með tilkomu snjalltækja og ýmiss konar netbundinna stafrænna tæknilausna. Þessi nýja fjármálatækni, fintech, þróast hratt og í sumum tilfellum hraðar en löggjöfin sem hana gildir. Vera kann að sú sé einmitt raunin hér á landi að löggjafinn hafi ekki brugðist nægilega vel og einarðlega við breytingum sem hafa orðið á þessu sviði. Sem dæmi það er að smálánafyrirtækin taka engan þátt í að fjármagna starfsemi umboðsmanns skuldara þrátt fyrir að það séu fjármálafyrirtæki og lánastofnanir, íbúðalánasjóður, lífeyrissjóðir og vátryggingafélög sem standa straum af kostnaði við það embætti. Þar sem smálán er að verulegu leyti orðin ástæða þess að fólk leitar til umboðsmanns skuldara skýtur þá óneitanlega skökku við að fyrirtækin sem stunda smálánastarfsemina skuli ekki vera í hópi þeirra sem að fjármagna embættið. Fregnir af afleiðingum af starfsemi smálánafyrirtækjanna hljóta einnig að gefa tilefni til athugunar á því hvort regluverki starfsemi þeirra og neytendarétt á þessu sviði kunni að vera áfátt og því tilefni til þess fyrir Alþingi að bæta úr þeim ágöllum sem kunna að vera á lögum og reglum sem að varða smálánafyrirtæki og viðskiptavini þeirra. Virðulegi forseti, í ljósi þess sem ég hef nú þegar rakið stöðu og áhrif smálánafyrirtækja á íslenskum fjármálamarkaði, þá eru nokkrar spurningar sem að mig langar til þess að beina til ráðherra, hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra. Og þær eru eftirfarandi. Hvað telur hæstv. ráðherra með tilliti til gagnrýni á starfsemi smálánafyrirtækja og viðurlaga sem að þau hafa verið beitt fyrir brot á reglum að þurfa að gera í úrbótaskyni af hálfu löggjafans?
Telur hæstv. ráðherra rétt að skylda smálánafyrirtækin til að standa straum af kostnaði við rekstur embættis umboðsmanns skuldara með sama hætti og önnur fjármálafyrirtæki? Telur hæstv. ráðherra ástæðu sé til að setja ítarlegri skilyrði en nú eru heimild fyrir til þess að starfrækja smálánafyrirtæki? Telur hæstv. ráðherra að starfsemi smálánafyrirtækja eigi að vera háð eftirliti Fjármálaeftirlitsins? Og ég missti nú reyndar að færa í morgun á því að spyrja Fjármálaeftirlitið hvað því fyndist þegar komu á fund fjárlaganefndar, svona útúrdúr. Væri að mati hæstv. ráðherra æskilegt að gerð yrði úttekt á starfsemi smálánafyrirtækja og áhrifum þeirra á viðskiptamannahóp sinn með tilliti til þess að smálánastarfsemi hefur átt sér stað hér á landi frá árinu 2010 þannig að talsverð reynsla hefur fengist af henni? Og að lokum, er hæstv. ráðherra kunnugt hvort stjórnvalds- og dagsektir sem lagðar voru á smálánafyrirtæki á síðustu árum hafa verið greiddar? Hæstvirtur ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir er til andsvara og tekur nú til máls. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir að óska eftir sérstakar umræðu smálánafyrirtæki og starfsumhverfi þeirra. Þessi mál hafa verið í deiglunni að undanförnu og þess vegna við hæfi að Alþingi taki þau til sérstakrar umræðu. Ég mun hér svara þeim 6 spurningum sem hv. þingmaður hefur lagt fram. Að því fyrstu spurninguna varðar hvað þurfi að gera í úrbótaskyni af hálfu löggjafans með tilliti til gagnrýni á starfsemi smálánafyrirtækja, þá er rétt að benda á með lögum nr. 33 frá árinu 2013 neytendalán var ákveðið að fella smálán undir löggjöf neytendalán. Við setningu þeirra laga var uppi talsverð umræða smálánafyrirtæki og var brugðist við því með því að setja inn í lögin sérstakt ákvæði í 26. grein sem beint var að smálánafyrirtækjum og kveður á hámark kostnaðar vegna neytendalána. Þrátt fyrir þetta hafa smálánafyrirtæki fundið leiðir til að komast hjá þessu lagaákvæði hámarkskostnað. Eitt slíkt mál fór fyrir Héraðsdóm Reykjavíkur sem komst að þeirri niðurstöðu að ákveðin gjaldtaka smálánafyrirtækis, svokallað flýtigjald, væri ólögmætt. Nú er annað mál á svipuðu meiði fyrir dómstólum og rétt að bíða niðurstöðu þess. Lögin neytendalán frá árinu 2013 fela Neytendastofu eftirlit og ákveðin úrræði gagnvart smálánafyrirtækjum. Einhver smálánafyrirtæki starfa að öllu leyti í dag innan þess ramma sem lög neytendalán setja og mikilvægt að hafa það í huga. Bent hefur á að önnur smálánafyrirtæki haldi áfram starfsemi sinni þrátt fyrir stjórnvaldssektir Neytendastofu. Ekki er unnt að stöðva slík fyrirtæki með því að svipta þau starfsleyfi þar sem lögin gera ekki ráð fyrir að starfsleyfisskylda starfsemi sé að ræða. Það er mín skoðun út frá sjónarmiðum neytendavernd að núverandi staða mála þegar kemur að regluverki smálánafyrirtækja er ekki eins og best verður á kosið og ástæða til að taka þau mál til nánari skoðunar. Varðandi hvað sé hægt að gera í úrbótaskyni af hálfu löggjafans þá eru þar ýmsar leiðir sem mögulega koma til greina. Meðal annars að gera starfsemina leyfisskylda, skilgreina smálánafyrirtæki sem fjármálafyrirtæki og færa þau þannig undir fjármálaeftirlitið, gera auknar kröfur upplýsingaskyldu og ýmislegt fleira. Innan ráðuneytis míns er nú hafin vinna við að fara skipulega yfir alla þætti smálana, skilgreina hugtakið smálán sem hefur ekki verið gert, greina stöðu smálánafyrirtækja og áhrif á íslenskum fjármálamarkaði sem og áhrif á neytendur. Ég mun á næstunni skipa starfshóp sem falið verður að gera heildstæða úttekt á starfsemi smálánafyrirtækja og koma fram með tillögur er lúta regluverki smálánafyrirtækja. Varðandi spurningu 2 þátttöku smálánafyrirtæki til að standa straum af kostnaði við rekstur umboðsmanns skuldara, þá tel ég rétt að það verði sömuleiðis skoðað nánar og það verður tekið inn í þessa vinnu sem ég hef hér farið yfir, en bendi á að lög greiðslu kostnaðar við rekstur umboðsmanns skuldara heyri undir velferðarráðuneytið og það þarf því að skoða slíka breytingu í samráði við það ráðuneyti. Í spurningum 3, 4 og 5 er hv. þingmanni komið inn á atriði sem öll verða sömuleiðis tekin inn í þessa vinnu sem ég finnst mikilvægt að við förum í eftir reynslu af því að hafa sett þessi lög og hvernig það hefur gengið. Og ég vil einfaldlega fá frekari sjónarmið þetta áður en við förum í einhverjar meiri háttar breytingar á umhverfinu. En það varðandi síðustu spurningur hvort ráðherra sé kunnugt hvort stjórnvalds- og dagsektir sem lagðar voru á smálánafyrirtæki síðustu árum hafa verið greiddar, þá er svarið við því að Neytendastofa tekur ákvarðanir beitingu stjórnvalds- og dagsekta samkvæmt lögum neytendalán og í kjölfarið fara slík mál til hefðbundinnar innheimtu hjá tollstjóra. Samkvæmt upplýsingum frá tollstjóra er gengið eftir innheimtu slíkra stjórnvalds- og dagsekta með sama hætti eins og almennt gengur innheimtu mál hjá tollstjóra. Þetta eru þær upplýsingar sem ráðuneyti fékk. Flest þau smálánafyrirtæki þar sem viðurlög Neytendastofu hafa komið til innheimtu hjá tollstjóra eru nú undir gjaldþrotaskiptum.
Ég vil síðan bara að lokum nefna, við erum að ganga lengra en Evrópulöggjöfin gerir kröfu um. Það er ekki þar með sagt að við getum ekki gengið enn lengra, en bara þannig að það sé haft í huga. Og það auðvitað endurspeglar á ákveðinn hátt hvernig við lítum á starfsemina, það er að segja að hún sé ekki eins og hver önnur starfsemi. Það sem að ég hugsa samt til, og mér finnst mikilvægt að við munum síðan ræða hérna og verðum væntanlega rætt í þessum starfshópi, er einfaldlega við horfum á stöðuna eins og hún er og við viljum ná einhverjum markmiðum, við viljum breyta einhverjum þáttum og þá eru ýmsar leiðir til þess og það er einfaldlega bara hvaða leið er líklegust til að skila þeim árangri. Og hluti af því er til dæmis bara fjármálalæsi, hvort er líklegra að gera reglurnar strangari eða fara í átak í fjármálalæsi og það sé ekki eitthvað átak heldur sé það bara einhvern veginn bara í meira mæli gegnum bara uppeldi og skólagöngu og annað, hvort er líklegra til að skila árangri. Og það er það sem við þurfum einhvern veginn að horfa á. Lögin eru auðvitað eitt verkfæri í þessu og viðurlögin, og ef að viðurlögin er ekki að virka þá ber okkur auðvitað skylda til þess að huga að því, en ef við erum öll sammála um að vilja laga ykkur aðstæður þá segi ég bara að við eigum að horfa og ræða það hvaða leið er líklegast til að skila árangri. Átekur til máls í þessari sérstöku umræðu hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti, ég þakka þessa umræðu vaxandi vandamál í íslensku samfélagi sem hv. þingmaður Oddný G. Harðardóttir hefur margsinnis vakið máls á, meðal annars með því að hafa frumkvæði að því að það var rætt í háttvirtri efnahags- og viðskiptanefnd sem var til þess að kallað var eftir minnisblaði frá hæstvirtum ráðherra neytendamála viðbrögð við vandanum. Í minnisblaðinu sem barst nefndinni 5. mars síðastliðinn þar kemur fram að atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytið hafi hafið vinnu við að fara yfir alla þætti sem lúta að smálánum. Skoða eigi hvað nágrannalöndin að gera og ákveða svo framhaldið. Svörin mættu vera eindregnari. Í minnisblaði frá umboðsmanni skuldara kemur meðal annars fram að í aldurshópnum milli 18 og 29 ára voru 70% þeirra sem leituðu til embættisins með smálán árið 2017 en hlutfallið var 62% árið 2016 og umsækjendur einnig mun færri þá. Meðaltal smálána á hverja umsókn voru tæpar 600.000 krónur árið 2017 en rúmar 400.000 krónur 2016. Þannig eru smálán að verða sífellt stærri hluti af skuldavanda ungs fólks. Við vitum hver staðan er. Háttvirt efnahags- og viðskiptanefnd bíður nú eftir minnisblaði frá Neytendastofu hvaða ákvæði laga neytendalán þau telja að þurfi að breyta og með hvaða hætti. Óskandi væri að á þessu þingi náist samstaða það í háttvirtri efnahags- og viðskiptanefnd að nefndin í heild sinni leggi fram frumvarp sem tekur á vandanum og eflir neytendavernd gagnvart þessum svokölluðu smálánum sem væru þó réttnefnd sem smánarlán. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Smálánastarfsemin eins og hún er rekin á Íslandi í dag er ekkert annað heldur en óværa sem þarf að uppræta með einhverjum hætti. Viðskiptavinirnir eru að stórum hluta fólk sem á hugsanlega ekki í önnur hús að venda í lánamálum. Það lætur glepjast af gylliboðum og það festist í gildu leið og fyrsta lánið er tekið vegna þeirra ofur vaxta og kjara sem að smálánin bjóða og ég vil þakka málshefjanda sérstaklega fyrir að færa þetta mál hér inn í þingsali. Ég sat á þingi árið 2013 þegar tilvitnuð lagabreyting var gerð á sínum tíma og ég held að við þingmenn þurfum að horfast í augu við það að sú breyting hún dugði ekki. Hún dugði ekki til að koma böndum á þessa starfsemi.
og þess vegna ekki eftir neina að bíða með það að setja vinnu í gang nú þegar til þess að koma böndum á þessa starfsemi og gera hennar starfsvettvang það þröngan að hún leggist sem mest af. Og það í sjálfu sér furðulegt og maður verður náttúrulega að játa á sig það að hafa tekið þátt í því að lagabreytingin skyldi fara hér í gegn 2013 á þess að menn skyldu gera þessa starfsemi starfsleyfisskylda. Það náttúrulega út af fyrir sig ótrúlegu lapsus. En ég vil endilega við þessa umræðu heita ráðherra því að ef að hún hyggst fara í breytingar á starfsumhverfi þessara fyrirtækja að þá heiti ég henni stuðningi við það verkefni og hvet hana til þess að gera það hið fyrsta, að hrinda þessi framkvæmd til þess að koma böndum á þessa starfsemi. Tekur til máls hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. Forseti. Ég byrjaði að þakka málshefjanda, hv. þingmanni Bjarkeyju Olsen Gunnarsdóttur, fyrir að koma með þetta mál hér á dagskrá og starfsemi smálánafyrirtækja. Það er nauðsynlegt að ræða þetta hér. Þetta hefur reyndar oft verið í deiglunni alveg frá stofnun þessara fyrirtækja 2010. En vonandi, og við þurfum hreinlega að koma frekari böndum á þessa starfsemi, en eins og hv. málshefjandi kom inn á, þá hafa þessi fyrirtæki hingað til hunsað þær reglur og þær skorður sem að þeim hafa þó verið settar hingað til. Starfsemin hefur, má segja, verið umdeild alla tíð og verið gagnrýnd fyrir viðskiptahætti, fyrir lánveitingarnar, háan lántökukostnað, markaðssetninguna og algjörlega komið sér undan því að hlíta fyrirmælum sem að settar hafa verið á eða stjórnvaldssektum, dagsektum. Þessi fyrirtæki eru auðvitað ekki hefðbundnar lánastofnanir og almennt er að ræða lágar fjárhæðir í hverju sinni. Það eru eiginlega engar kröfur gerðar til lántaka eða kannað í hvaða ástandi lántakar eru til þess að taka lán eða þannig að oft fólk sem ekki fær lán annars staðar. Nú 2013 þá var reynt að koma böndum á þetta með því að setja þak á þennan kostnað og tryggja að þessi fyrirtæki geti ekki rukkað bara nánast hvað sem er. Síðan hafa fallið úrskurðir á Neytendastofu sem hefur eftirlit með þessari starfsemi en þessi fyrirtæki hafa nánast algjörlega hunsað þetta, breytt lánaskilmálum. Ég get nefnt fara úr flýtigjaldi yfir í rafbækur og svo framvegis, þannig að það er augljóst mál að hér verðum við að endurskoða algjörlega skilyrði þessarar starfsemi. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég ætla nú að byrja á því að ætla að reyna að vitna beint í orð hv. þingmanns og taka undir með honum, hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni, sem sagði hérna áðan að smálánastarfsemi eins og hún birtist á Íslandi í dag er ekkert annað en óværa. Ég er hjartanlega sammála þessu og til þetta frekar augljóstu þokkabót, en vandinn er jú sá, greinilega, að það er ekki skoðun allra. Það er ekki skoðun þeirra sem að taka þessi lán. Og hæstv. ráðherra fór hérna aðeins inn á fjármálalæsi og velti upp þeirri áhugaverðu en þó ekki nýju spurningu það hvort myndi vinna betur á vandanum, auki fjármálalæsi eða lög. Ég held hvort tveggja. Ég held að það sé skortur á fjármálalæsi á Íslandi. Ég held að til lengri tíma sé það frekar alvarlegt vandamál sem við eigum að leysa, en ég held líka að við getum leyst það. En ég held að þurfi líka lög og ýmsar fleiri reglur til þess að hafa hemil á þeim fjármálaöflum sem að beinlínis nýta sér annaðhvort þekkingarleysi fólks eða aðstæður þess. Og því hefur verið varpað á hinu fróma interneti að það sitji fólk sem þurfi ekkert að heyra neitt eitthvað fjármálalæsi. Það sé bara í þeim aðstæðum í sínu lífi það þurfi á þessum lánum að halda.
Nú ætla ég ekki að dæma fjármál hvers og eins sem telur sig þurfa á þessum lánum að halda. Í fljótu bragði myndi ég segja nei, maður þarf aldrei á þessum lánum að halda. Þetta eru aldrei lánin sem maður á að taka að mínu viti. Með þeim fyrirvari, ég þekki ekki persónuleg fjármál hvers og eins sem dettur í hug að segja eitthvað svona lagað. En hitt að ef svo staðan, að fólk í slíkri stöðu, og það fólk í þeirri stöðu að það telur sig þurfa þessi lán, þá eru þessi lán samt óværa. Þau koma samt niður á hagsmunum þessa sama fólks. Og við eigum að setja lög, og það augljósasta sem að mér finnst reyndar eftir einungis nokkur samtöl við sérfræðinga sem þekkja málið betur en ég í heildina, það það sem að mér finnst mjög augljóst að þessi fyrirtæki ættu það minnsta að vera leyfisskyld. Ég hef ekki heyrt nein rök gegn því hingað til. Ég er frekar hissa á þau séu það ekki nú þegar, ef ég segi alveg svo og tel það vera skref sem við ættum að geta tekið strax án þess að skoða málið eitthvað mikið frekar en það, þótt auðvitað fleiri þurfa að skoða í því samhengi líka. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Virðulegi forseti, ég vil þakka málshefjanda, hv. þingmanni Bjarkeyju Olsen Gunnarsdóttur fyrir að vekja máls á þessu nýstárlega og nýtilkomna málefni sem smámálastarfsemi óneitanlega er. Okurlánarar hafa fylgt mannskepnunni ansi lengi. Þeir nýta sér bágindi fólk sem hefur lítið á milli handanna eða hefur ánetjast einhverri fíkn og leiðist út í að fjármagna hana með lánum. Þetta ekki fólki sem fer með sorgarsögur sínar í fjölmiðla þegar það er komið í stór skuld. Auglýsingarnar hljóða, þú fær smálán í einum grænum. Þetta bara okurstarfsemi. Og ég er hérna með úrklipp úr blaði frá 1985 þar sem okurlánari eins og þessi fyrirtæki stunda var settur og hnepptur í gæsluvarðhald. Ég spyr bara, eru borgarar landsins ekki lengur varðir eins og þarna fyrir 30 árum? Eru þeir ekki lengur varðir fyrir okurlánastarfsemi? Ég tel sjálfsagt að starfsemi smálánafyrirtækja verði gerð leyfisskyld og sett þannig undir eftirlit Fjármálaeftirlitsins. Mér finnst það bara eðlilegt. Ég er einnig hissa og það er sláandi að heyra, eins og kom ekki fram í umræðunni, hversu stór hluti skulda heimilanna er vegna smálána. Það hefur vaxið gífurlega mikið og vandinn er kannski að vaxa án þess að við gerum okkur fyllilega grein fyrir hversu stór hann er. Og þess vegna tel ég mjög brýnt að taka á þessu máli mjög fljótt. Starfsemistara-fyrirtæki mætti með réttu kalla sjóræningjastarfsemi. Og við verðum að tryggja neytendum þá réttarvernd sem þeir nauðsynlega þurfa að þeim sé tryggð af hálfu hins opinbera. Og ég vil spyrja líka ráðherra og bæta við, Neytendastofa hefur lagt á sektir á nokkuð slík fyrirtæki en ekki liggur fyrir hvort þær hafa verið greiddar. Hafa þessar stjórnvaldssektir verið greiddar? Hafa þær verið innheimtar? Og einnig, er vitað hvert umfang starfsemi þessara fyrirtækja er? Er það vitað í upphæðum, í fjárhæðum? Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég vil byrja því að þakka þessa mikilvægu umræðu. Ég held að það sé samt alltaf gott að hafa í hug hversu illa sem okkur er við einhverja tiltekna starfsemi, að hér eru þetta að ræða eitt form lánastarfsemi og grunnurinn að aðgengi að fjármagni, við séð það í gegnum tíðina að skortur á fjármagni virðist á endanum leiða til einhverjar starfsemi sem þessarar og við sáum það til dæmis að þegar að viðskiptabankarnir þrengdu mjög að skilyrðum fyrir lánveitingum í gegnum yfirdrætti að þá grasseraði starfsemi sem þessi. Ég held að við þurfum að gæta þess að þegar við nálgumst umræðana leyfisskyldu starfsemi sem þessara sem ég er sammála, til að sjálfsögðu eigi þetta að vera leyfis- og eftirlitsskyld starfsemi eins og hver önnur, að þá ýtum við ekki bara lengra undir yfirborðið sem að virðist dálítið hafa verið tilfellið með þessa starfsemi og með þeim ráðstöfunum sem við höfum gripið til gegn henni hingað til. Það hefur ekki virkað. Þetta erum við ýst út í enn vafasamari viðskiptahætti að því við höfum verið að reyna að reisa starfseminni skorð. Ég held að það sé gríðarlega mikilvægt að þetta er enn ein birtingarmynd þess að við þurfum að efla hér fjármálalæsi. Þetta eru það bil vitlausustu lán sem heimili geta tekið. Það held ég að við getum öll verið sammála. Þau eru rándýr, mjög erfitt að standa skil á endurgreiðslum, vaxtastigið óljóst og gríðarlega hátt.
Þannig að efling fjármálalæsi skiptir gríðarlega miklu máli. Að koma einhverjum böndum á starfsemina skiptir líka gríðarlega miklu máli, en við verðum að horfa á það heildstætt út frá því að við ýtum ekki bara starfseminni lengra undir yfirborðið, því að hún virðist þrífast ágætlega sama hvaða skilyrði henni hafa verið sett hingað til. Þannig að ég hvet ráðherra eindregið til þess að skoða þetta mjög vandlega, hvernig best sé að bregðast við og reyna að koma einhverjum böndum á þá starfsemi sem hér að ræða, þannig að það virki raunverulega til lengri tíma litið. Átekur til máls hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég vil byrja á að þakka málshefjanda, hv. þingmanni Bjarkeyju Olsen Gunnarsdóttur, fyrir að vekja máls á þessu og þakka ráðherra fyrir ágætis innlegg. Og greinilegt að það farin af stað vinna í hennar ráðuneyti til þess að reyna að minnsta kosti að fá einhverja mynd á þetta mál sem ég held að sé afar mikilvægt. Smálán eða skyndipeningar eða hvað við köllum það, þetta er eitthvað sem er í rauninni bara önnur leið til þess að fá aðgang að peningum sem við erum ekki búin að afla en viljum geta að nota strax. Það er eiginlega svona, það má eiginlega segja að það sé svona pælingin, og þetta er í rauninni kannski ein tegund yfirdráttar eða veltukorta eða eitthvað þessu þar, nema að þarna er neytandinn ekki í einhverju föstu viðskiptasambandi við bankann og bankinn hefur þannig ekki, eða lánafyrirtækið, hefur þannig ekki beinan aðgang að upplýsingum á sama hátt, og til dæmis sá banki sem að við flest kannski eða mörg eigum í viðskiptum við, bankinn hefur aðgang á öllum upplýsingum, allan að fjármálaupplýsingum okkur í stórt séð. Og til að mynda yfirdráttarlán hjá bönkunum eru núna einhvers staðar á bilinu 10,5 til 12% eftir hvaða viðskiptavild menn hafa, og þannig gætu vextir hjá smálánafyrirtækjunum allan eins og eru birt á netinu virst vera innan gæsalappa ósköp sanngjarnir. Það er að segja þeir eru með svona 12 til 12,5% eftir því sem þeir segja. En þegar maður síðan fer að reikna út eða skoða nánar, að þá er árleg hlutfallsstaðla kostnaðar oft í kringum 50%, oft miklu hærri, þannig í klárlegri andstöðu við 27. grein laga um neytendalán, þar sem kveður á hámarksvaxtaprósentu 50%, þar sé í árlegri hlutfallstölu. Og ég held að það sé algjörlega einboðið að ráðherra verði að gera, og hennar ráðuneyti verði að gera greinargóð úttekt á þessum fyrirtækjum, gjarnan og alveg absolutt að hafa þau leyfisskyld og finna út úr því hverjir eru að nota þessa svokölluðu þjónustu þessara fyrirtækja, því þetta er ekkert annað en nákvæmlega starfsemi eins og þetta virðist vera rekið í dag. Til máls tekur hv. Annar þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég vil byrja á að þakka hv. þingmanni Bjarkeyju Olsen Gunnarsdóttur fyrir að hefja máls á þessu mikilvægu máli hér í þessum sal og þakka hæstv. Ráðherra fyrir hennar innlegg og þeim þingmönnum hv. sem hafa tekið þátt í umræðunni. Ég á sæti í hv. efnahags- og viðskiptanefnd og við, eins og fram hefur komið hér í umræðunni, óskuðum eftir fulltrúum frá Neytendastofu á okkar fund 15. mars síðastliðinn til að ræða sérstaklega þetta mál. Og það var mikill einhugur í nefndinni það að hefja svona ákveðið frumkvæðismál hvað varðar smálánin og óskuðum í rauninni eftir ábendingum frá starfsmönnum Neytendastofu það hvað mætti betur fara í þessum lagaramma. En eins og fram kom hér í máli ráðherra þá kom það líka fram hjá fulltrúum Neytendastofu, í rauninni værum við að ganga hér lengra en löggjöf Evrópusambandsins gerir ráð fyrir á slíkum lánum. En engu að síður þá lítur út fyrir að ákveðin fyrirtæki hafi komist upp með það að fara fram hjá lögunum ítrekað, þrátt fyrir ábendingar, áminningar og sektargreiðslur. Og þess vegna held ég að það sé mjög mikilvægt að skilgreina hvað átt er við hérna. Því að símarnir okkar, þessi snjalltæki, eru líka frábær tækninýjung og það eru fjöldi fyrirtækja sem hafa verið að þróa svona þjónustu, alls konar nýsköpun til að þjónusta okkur í gegnum þessi tæki, og það að geta tekið lán í gegnum símann sinn per se er alls ekki ólöglegt og getur bara verið gott í einhverjum tilfellum, svo lengi sem fólk sé innan eðlilegs ramma. Þannig ég segi það er algjörlega óboðlegt og óþolandi að sjá að fyrirtæki hafa verið að leika sér í kringum lagaramma með því að setja upp einhvers konar rafbókarsölu og eitthvað þess háttar.
Og eftir því sem ég best veit þá hér fyrst og fremst eitt fyrirtæki að ræða sem hefur fengið áminningu. Það skráð í Danmörku með 4 mismunandi vefsíður. Þannig ég fagna frumkvæði ráðherra því að setja hér upp starfshóp til að fara yfir þetta mál. Það ljóst að það að ýmsu að huga og ég tek undir það að ástandið eins og það hjá ákveðnum fyrirtækjum óboðlegt, en einnig vil ég ítreka það að ég held að við þurfum líka að huga hér almennt að fjármálalæsi ungs fólks. Ég held að það sé líka stór þáttur í þessari umræðu. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti. Já, við þurfum miklu öflugri neytendavernd greinilega á þessum markaði. Þessi smálánafyrirtæki þau stunda grimma markaðssetningu og beinir sérstaklega að ungu fólki og fólki sem stendur höllum fæti, að þeim sem standa veikastir fyrir. Þessi smálánafyrirtæki hafa verið beitt sektum vegna lagabrota sinna, en þau halda áfram að brjóta lögin frá 2013 vegna þess að þau komast upp með það og það borgar sig fyrir þau. Ofsagróðinn slíkur. Þetta fjármálastarfsemi og þetta bankastarfsemi og þetta fjármálastarfsemi á að lúta reglum sem gilda almennt fjármálafyrirtæki og það óþolandi að þessi fyrirtæki skuli starfa einhvern veginn undir þeim radar. Fólki hefur hér orðið tíðrætt fjármálalæsi og mikil ósköp. Það mjög mikilvægt að efla fjármálalæsi og yfirleitt efla færni ungs fólks til þess að lifa af í þessu samfélagi. En samfélagið svona almennt talað á samt ekki að vera frumskógur. Lög og reglur ekki endilega fyrir þau sem vita og þekkja og þau sem eru læs í fjármálanum, heldur lög og reglur ekki síst til verndar þeim sem eru ólæs, sem eru fjármálaólás, kunna ekki fótum sínum forráð, hafa tekið lán í einhvers konar, kannski aðstæðum sem þau ráð ekki við. Og það er þau sem við eigum að hugsa þegar við ræðum þessi smánarlán. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, ég vil þakka málshefjanda, þakka honum fyrir að hefja máls á þessu smálánafyrirtækja bixi vil ég segja og ráðherra fyrir að vera viðstaddur umræðuna og þeim sem hafa mælt hér áður. Ég vil taka undir orð Þorsteins Sæmundssonar og fleiri það að þetta í mínum huga óværa. Þessi smálánafyrirtæki og það mjög skrítið að Alþingi hafi ekki komið lögum yfir þessi fyrirtæki hér 2013 þegar þetta var til umræðu hér á þinginu. Það talað fjármálalæsi. Það kannski hægt að segja að það mætti efla fjármálalæsi en ungt fólk, óreynt fólk kannski ekki orðið nógu gott í fjármálalæsi. Ég höfða til líka þeirra sem eru í óreglu, sem eiga við fíkniefna og áfengisvanda að stríða, sem þurfa að fjármagna sína starfsemi strax og annað slíkt. Það er margt sorglegt í kringum það. Það talað sjálfsvirðingu og að góð sjálfsvirðing sé aldrei í lagi nema fjármálin hjá manni séu í lagi hjá viðkomandi.
þeir sem lenda í vandræðum í fjármálum, sem auðvelt að gera hjá þeim sem eru ekki með vaðið fyrir neðan sig í fjármálalæsi, getum við sagt, að þeir sem sagt eru oft lengi að vinna úr því. Menn og konur geta verið langt fram eftir ævina að vinna sig úr vandræðum í sambandi við fjármál. Og þess vegna eigum við að koma böndum á þessa starfsemi og þetta ólíðandi finnst mér hvernig þessum málum háttað hér í dag og eigum við bara að standa í lappirnar sem þjóð þessum efnum. Þá tekur til máls hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. Forseti, ég vil ítreka þakkir til málshefjanda og þessa umræðu hér sem augljóslega hefur dregið fram að það þarf að bregðast við. Nú hefur þróunin orðið sú að ungt fólk gjarnan og oftast í neyð leitar í auknum mæli og auðvitað í neyð til umboðsmanns skuldara þar sem þeirra vandi felst meðal annars í og að verulegu leyti í smálánaskuldum. Það hefur orðið mikil breyting þar á og nú það svo að slíkar skuldir eru orðnar hærra hlutfall af heildarskuldum heldur en fasteignaskuldir hjá þessum hópi. Og það kemur fram hjá umboðsmanni skuldara nú nýlega að þetta hlutfall komið í 43% af heildarkröfum hjá þeir sem sækja greiðsluaðlögun frá því að vera 18% 2015. Þannig að þessi vandi hefur stigmagnast núna hratt hér bara á þessum 3 árum sem ræðir og augljóst að grípa verður í taumana. Ég fagna þess vegna því sem kom fram í máli hæstv. Ráðherra að starfshópur fari vel yfir stöðu þessara fyrirtækja, þessara starfsemi. Nú hefur komið fram að hún er mikið til orðið vistuð erlendis. Umboðsmaður skuldara hefur kvartað undan því að þegar hann að semja fyrir umbjóðendur sína að eiga í vanda með að ná til þessara aðila, til þess að ná samningum og koma fólki út úr þeim vítahring sem það er komið í. Þannig að það er augljóst að það er af mörgu að taka, en ég vil þó segja hér að það er afar mikilvægt þar sem að þessi fyrirtæki hafa komið sér undan þeim skilyrðum þó sem sett hafa verið í lög að þau verði starfsleyfis- og skráningarskyld svo að taka megi á því þegar að þessi fyrirtæki verði upplýst af því að brjóta lög. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, það finnst gott að heyra í þessari umræðu og það virðist vera samhugur allavega hérna í þingsal fyrir því að gera þessa starfsemi leyfisskylda, en það skilst mér á sérfræðingum sem ég hef haft færi á að ræða við í nefnd ásamt öðrum að það myndi gera stofnunum eins og Neytendasamtökum og Neytendastofu og hverju eina auðveldara að framfylgja þeim reglum og meginsjónarmiðum sem við höfum lagt fyrir í þessum bransa. Mig langar hins vegar að líka aðeins að fara inn á áhugaverðan punkt sem hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson nefndi hérna áðan, sem punktur sem kannski nefndur aðeins og sjaldan hér í þingsal, en það hættan á því að þegar við, göfuga löggjafi, setjum lög og fyrir að banna hluti, að þá stundum bregst samfélagið bara einfaldlega ekkert við á þann hátt sem við viljum. Það bara kemur fyrir. Kemur í ljós að flest fólk tiltölulega frjálst og getur gert það sem því sýnist, hvað sem tautar og raular, og við reynum hérna að búa til einhverja umgjörð sem nær sínum markmiðum. Og þá þurfum við að átta okkur á þessari staðreynd og því hvað okkur finnst síðan blessað frelsið. Og í því samhengi þá mikilvægt að átta sig á því hvað það sem veldur því að skuld þýði eitthvað. Á siðmenntuðum nótum þá þýðir skuld það að það séu til staðar dómstólar eða eitthvað slíkt vald sem getur úrskurðað lögmæti skuldar og gert eitthvað í því ef hún ekki borguð. Svo erum við alls konar ferla kringum það, gjaldþrot meðal annars. Það í raun og veru þegar við erum komin á þann stað að skuld verði framfylgt með öðrum leiðum, nefnilega ofbeldi, sem við sjáum fram á þennan þröskuld. Til að svara hv. þingmanni að hans annars áhugaverðu og mikilvægu hugleiðingu, þá held ég ekki að með því að ganga lengra í lögum gagnvart þessu eina fyrirtæki sem starfar hér á Íslandi, að þá förum við á þann stað. Ef svo væri, þá myndi ég kannski staldra aðeins meira. En ég held ekki að það verði þannig að ég myndi segja að þótt að rökin séu mikilvæg og vel þess virði að íhuga, alltaf þegar við setjum lög samfélagið okkar,
þá held ég ekki í þessu tilfelli að það muni leiða af sér það, en við svo sem sjáum hvað kemur úr starfi sem hæstv. Ráðherra hefur boðað. Átekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Bjarkeyju Olsen Gunnarsdóttur fyrir að hefja þessa umræðu og ráðherra fyrir að vera til svara. Við erum að ræða okurlánastarfsemi sem ekkert annað en fjárhagslegt ofbeldi gegn ákveðnum hópi fólks og sérstaklega þeim sem best standa fjárhagslega. Hv. þingmaður sem var hér á undan mér talaði að það væri erfitt að setja lög sem virkuðu og þá datt mér í hug að þegar við erum búin að tala þetta sé hálfgerð óværa. Áður fyrr í fornöldinni þá notum við kross og vígt vatn á óværur. Ég efast að það dugi í þessu tilfelli. En hverjir eru það sem að taka þessi lán? Ég var formaður bótar og þar kynntist ég fólki sem hefur tekið smálán. Og það var ekki ógeðafólk. Það voru fólk á örorku. Það var fólk sem var að taka smálán vegna þess að átti ekki fyrir mat út mánuðinn. Það var fólk með börn sem hafði engin önnur úrræði en að taka þessi lán. Og það er það ömurlegasta af öllu í þessu þjóðfélagi okkar sem við segjum að sé ríkt og allir eiga að hafa það gott, að það sé hægt að spila inn á þá sem verst staddir eru og þurfa fjármuni til þess að lifa af, bara hreinlega til þess að kaupa mat eða koma til læknis. Og þá er freistingin mikil þegar er hægt að taka upp bara símann og fá þetta einu augabragði. Það sem er annað í þessu sem er svolítið undarlegt í þessu að við erum að tala fleiri 100%. Maður sér upp 372% ávöxtun. Ég man það að þegar ég var að vinna á Laugaveginum í Brynju að það var lokað fyrirtæki þar sem var að bjóða 30% ávöxtun og það var lögregla sem kom og lokaði. Og það var okurstarfsemi. Hvað erum við að tala hér og hversu í ósköpunum látum við þetta viðgangast? Ég bara trúi því ekki að við getum stoppað þetta. Þá er komið að málshefjanda þessarar umræðu, hv. þingmanni nr. 7 í Norðausturkjördæmi, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra og þeim þingmönnum sem hér hafa tekið til máls undir þessari umræðu sem ég held að sé mjög mikilvæg. Ég er búin að tala þetta núna í nokkur ár og maður hefur af þessu miklar áhyggjur sérstaklega gagnvart yngra fólkinu og það hefur lítið dagsins ljós eins og kom fram og hefur komið fram í umræðunni hér hjá umboðsmanni skuldara. Ég fagna því að hér er að skipa starfshóp til að fara ofan í þetta og taka fyrir meðal annars þessar spurningar sem ég hér lagði fyrir hæstv. Ráðherra. Mér finnst samt að við eigum að taka upp það sem nágrannaþjóðirnar hafa gert strax, það er að setja á leyfisskyldu. Af því leið og það er gert, þá erum við búin að leysa svo ótrúlega margt annað. Þannig að ég held að mínu mati þarf ekkert að bíða neitt sérstaklega mikið með það, en það má vel vera að það sé talið heppilegra að fara eitthvað meira heildstætt yfir þetta. Ég hefði viljað sjá það gert fyrr. Það er ljóst að ramminn núna er ófullnægjandi og við þurfum að hafa hann miklu mun skýrari. Kennitöluflakk er í þessum geira eins og mörgum öðrum og það að sé hægt að taka lán í nafni annars aðila er algjörlega óboðlegt. Það hefur verið gert, ekki einu sinni ekki tvisvar heldur ítrekað og hafa komið fram foreldrar með unga krakka sem hafa verið einhverjir hafa komist í símann og geta tekið lán og svo framvegis. Það er ýmislegt undir í því. En auðvitað er margt þarna undir því að þessi fyrirtæki þurfa ekki að gefa upp skuldastöðu einstaklinga til dæmis eins og önnur fjármálafyrirtæki. Þannig ef ég er að fara í greiðslumat hjá einhverjum banka vegna þess að ég ætla að fara að kaupa mér húsnæði, þá get ég verið með 4 milljóna króna smálán að skulda bakinu og bankinn minn veit það ekkert og getur ekki tekið tillit til þess. Svo lendi ég og allt í vitleysu þegar að kemur að því að þurfa að fara að standa skil og svo framvegis. Þannig að við þurfum að setja þessa starfsemi undir, gera hana leyfisskylda og setja hana undir þau lög sem aðrar fjármálastofnanir hér eru. Því þetta er jú auðvitað ekkert annað en fjármálastarfsemi.
Þá tekur loks til máls í þessari sérstöku umræðu hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir. Herra forseti, ég þakka enn og aftur fyrir þessa umræðu og það er ýmislegt sem hér hefur komið fram sem að ég tek með mér tilbaka eftir þessa umræðu, eins og til dæmis það að þegar málið var hérna í þinginu árið 2013 þá ákvað þingið að það smálánafyrirtæki ættu ekki verið leyfisskyld. Nú heyrist mér að minnsta kosti á þeim sem eru hér að taka þátt að það sé væntanlega þingvilji að þessi fyrirtæki séu leyfisskyld. Þannig að það er breyting þar á. Ég vildi nefna hérna nokkur atriði. Fyrsta lagi það að við gleymum því ekki að í mörgum tilvikum eru smálánafyrirtæki, án þess þó að við höfum skilgreint hugtakið smálán, rekin öllu leyti innan þess ramma sem að lög og reglur heimila og eru notuð sem ákveðin valkostur utan hefðbundinna lánaleiða. Og inn í þetta kemur auðvitað bara breytingar á fjármálastarfsemi, svokölluð fjártækni, fyrirtæki og annað. Það eru auðvitað verða breytingar sem eru á ekkert skylt í rauninni við það sem við erum að ræða hér, en þess vegna er líka mikilvægt að skilgreina hugtakið smálán. Hvers konar fyrirtæki eru þetta og hvers konar fyrirtæki eru þau? Vegna þess að þau eru líka oft ný fyrirtæki sem að munu þróast enn frekar. Ég vildi sömuleiðis koma aðeins inn á það að varðandi spurningur leyfisskylduna að þá hefur umræðan snúist það að annaðhvort að setja slíka leyfisskyldu inn í lög um neytendalán eða hins vegar að fella smálánafyrirtæki undir hugtakið fjármálafyrirtæki og þar með undir lög um fjármálafyrirtæki en eftirlitsaðili með smálánafyrirtækjum eru það fjármálaeftirlit eins og hér hefur komið fram í stað Neytendastofu. Og þetta var hér skoðað og þá var viljinn ekki til þess að gera þetta. Það hefur líklega breyst. Mig langar líka að nefna bara og taka undir með hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni mikilvægi þess að horfa á samspil þeirra breytinga sem við höfum farið í síðastliðin ár og þróunar á þessari starfsemi og þá aftur að við horfum á það hvernig náum við helst markmiðum okkar. Og til að svara hv. þingmanni Karli Gauta Hjaltasyni þá nefndi ég það í fyrri ræðu að það hafin vinna í ráðuneytinu að greina þetta sérstaklega og samkvæmt upplýsingum frá tollstjóra þá innheimta þeir eins og annað en flest þau smálánafyrirtæki sem við Neytendastofa hafa komið til innheimtu á tollstjóra að þau eru undir gjaldþrotaskiptum. Þannig að það auðvitað hefur væntanlega áhrif. Þá er sérstakri umræðu smálán lokið. Tekið er fyrir 3. dagskrármálið, sérstök umræða, dreifing ferðamanna landið. Málshefjandi er hv. þingmaður Líneik Anna Sævarsdóttir. Hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir verður til andsvara. Hefst nú umræðan. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti. Ég vil byrja á því að þakka hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra fyrir að vera tilbúin að ræða hér dreifingu ferðamanna landið. Hugtakanotkun í þessari umræðu þvælist dálítið fyrir mér. Að sjálfsögðu eru ferðamenn ekki duft sem hægt er að strá yfir landið eins og salti út á graut, en þegar að er gáð geta stjórnvöld með aðgerðum eða aðgerðaleysi haft veruleg áhrif á ferðahegðun fólks og þar með dreifingu ferðamanna land allt. Íslensk ferðaþjónusta hefur á skömmum tíma vaxið hratt í að vera ein af undirstöðuatvinnugreinum þjóðarinnar og er nú sú atvinnugrein sem aflar mestra gjaldeyristekna. Útlit er fyrir áframhaldandi vöxt ferðaþjónustu á Íslandi og á heimsvísu. Við þær aðstæður þá skiptir verulegu máli að nýta sem stærstan hluta landsins sem aðdráttarafl í ferðaþjónustu og að ferðamenn fari sem víðast. Það getur breikkað markhóp ferðaþjónustunnar, það getur dreift álagi á landið, skapað atvinnutækifæri víðar en nú er, aukið fjárfestingu og tryggt framboð á fjölbreyttari þjónustu land allt árið. Þetta tel ég að ríki nokkur sátt og í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar segir meðal annars að aukin dreifing ferðamanna landið sé mikilvæg með hliðsjón af náttúruvernd og byggðasjónarmiðum. Eitt af því sem stjórnvöld hafa lagt áherslu á í þessum tilgangi er betri nýting alþjóðaflugvallanna á Akureyri og Egilsstöðum. En það hefur sýnt sig að ef árangur á að nást í þeim efnum þarf að yfirstíga ýmsar hindranir og margir, bæði opinberir og einkaaðilar, þurfa að vinna í takt
eigi vinna hvers og eins að skila árangri. Ein hindrunin er hærra verð á eldsneyti á millilandaflugvöllunum á Akureyri og Egilsstöðum, hærra verð en í Keflavík. Flutningsjöfnun á eldsneyti hefur ekki náð til flugvélaeldsneytis. Þetta skekkir samkeppnisstöðu vallanna og vinnur gegn því að flugfélög koma á fót reglubundnu flugi til annarra staða á Íslandi en Keflavíkur. Ég hef ítrekað rætt þessi mál hér og meðal annars lagt fram frumvarp flutningsjöfnun á árinu 2016 án þess að árangur næðist. Nú liggur hins vegar fyrir tillaga hér á Alþingi að stefnumótandi byggðaáætlun 2018–2024 frá samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Eitt af markmiðunum þar er jöfnun á aðstöðumun á millilandaflugvöllum. Lagt er til að skipaður verði starfshópur til að vinna tillögu verðjöfnun á flugvélaeldsneyti á millilandaflugvöllum landsins. Stefnt verði að því að hópurinn skili tillögum fyrir árslok 2018. Ég hvet þingmenn til að fylgja þessu markmiði fast eftir við afgreiðslu á áætluninni og bind vonir við að niðurstaðan náist hratt og vel. Ekki er hægt að ræða dreifingu ferðamanna án þess að minnast á markaðs- og kynningarmál. Það er ljóst að gífurlegir fjármunir fara í þennan málaflokk í hagkerfinu, bæði af hálfu ferðaþjónustufyrirtækja og stjórnvalda. Ekki er samt hægt að merkja sérstaka áherslu á kynningu á þeim svæðum þar sem ekki hefur náðst að byggja upp heilsársferðaþjónustu, eins og á Norðurlandi, Vestfjörðum og Austurlandi. Virðist kynning þessara landshluta fyrst og fremst hvíla á markaðsstofum landshlutanna án þess að þeim sem sérstaklega ætlað opinbert fjármagn til þess, né að til staðar sé nægilega góð tenging við Íslandsstofu sem sinnir markaðsstarfi erlendis. Flugþróunarsjóður var settur á stofn á árinu 2016 sem hefur það að markmiði að styðja við uppbyggingu nýrra flugleiða til Íslands þannig að koma megi á reglulegu millilandaflugi alþjóðaflugvellina á Akureyri og Egilsstöðum. Skilgreindur tilgangur var að stuðla að dreifingu ferðamanna landið í samræmi við vegvísi í ferðaþjónustu, bæta nýtingu innviða ríkisins, bæta búsetuskilyrði og lífsgæði heimamanna og bæta rekstrarskilyrði atvinnureksturs á Norður- og Austurlandi. Ekki liggur fyrir ákvörðun starfrækslu sjóðsins lengur en 3 ár, 2017–2019. Það er mjög stuttur tími til að fá alvöru reynslu á sjóðinn. Virðulegi forseti, eins og áður sagði þurfa margir þræðir að fléttast saman til að árangur náist við að byggja upp ferðaþjónustu land allt og dreifa ferðamönnum. Því vil ég við upphaf þessarar umræðu spyrja hæstv. Ráðherra: Telur hæstv. Ráðherra að Flugþróunarsjóður skili árangri í samræmi við stofnmarkmið? Telur ráðherra að skoða þurfi þætti samhliða starfi sjóðsins fleiri þætti samhliða starfi sjóðsins til að stuðla að dreifingu ferðamanna landið? Og í þriðja lagi, hvernig er hlutverk opinberrar markaðssetningar skilgreint varðandi dreifingu ferðamanna sem víðast land? Þá tekur til máls hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir. Herra forseti, ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni Líneik Önnu Sævarsdóttur fyrir að óska eftir þessari sérstöku umræðu nýtingu millilandaflugvalla til að dreifa ferðamönnum betur landið. Og það er einhvern veginn, það er nú stundum aðeins gert grín að því að við séum að tala að dreifa ferðamönnum landið, en með því við erum þar að tala leiðir sem stjórnvöld geta farið í til þess að ferðamenn sæki landið allt, bæði til þess að dreifa álaginu og sömuleiðis til þess að landið allt njóti góðs af þeirri uppbyggingu sem átti sér stað í ferðaþjónustu. Eins og fram kemur í vegvísi í ferðaþjónustu sem gefinn var út síðla árs 2015 er dreifing ferðamanna einn af þeim áhersluþáttum sem skiptir máli til að dreifa álagi og ávinningi. Flugþróunarsjóður tók til starfa í maí 2016 á undangenginni skýrslu aukna möguleika í millilandaflugi. Markmið sjóðsins er að styðja við uppbyggingu nýrra flugleiða til Íslands þannig að koma megi á reglulegu millilandaflugi alþjóðaflugvellina Akureyri og Egilsstaði. Sjóðurinn starfar í 2 deildum, leiðaþróunardeild og markaðsþróunardeild og fjármunir eru tryggðir í honum næstu ár. Árið 2017 var gerð sú breyting að sjóðnum var heimilað að styðja við tengiflug innan starfssvæðis sjóðsins frá Keflavíkurflugvelli. Sjóðurinn hefur nú þegar stutt einn aðila vegna flugs til Egilsstaða og 2 aðila vegna flugs til Akureyrar.
Þá ákvað ég á síðasta ári að ráðstafa 20 milljónum króna til Markaðsstofu Norðurlands og 20 milljónum til Austurbrúar til að styðja við markaðssetningu alþjóðaflugvallanna á Akureyri og Egilsstöðum gagnvart beinu millilandaflugi. Varðandi þá spurningu hv. þingmanns hvort sjóðurinn skili árangri í samræmi við stofnmarkmið, vil ég segja að vegna þess hversu stutt er síðan sjóðurinn tók til starfa, þá er erfitt að fullyrða af eða á það. Ég hallast þó að því að við séum á réttri leið og við sjáum vísbendingar það og ákveðin merki. Við höfum komið okkur upp kerfi sem styður við markmið fleiri gáttir inn í landið og einnig styður reglur sjóðsins við markmið fleiri ferðamenn utan háannar með hærri styrkjum til styrkþega á tímabilinu frá október og fram í apríl. Varðandi spurningu hv. þingmanns það hvort skoða þurfi fleiri þætti til að koma ferðamönnum í auknum mæli út á land, þá það tvímælalaust svo. Ferðamönnum verður ekki dreift með handafli, heldur þarf að vekja áhuga þeirra á þeim fjölbreytilegu möguleikum sem til staðar eru víða land og þjónusta sem stjórnvöld veitir þarf þá að vera í samræmi við það, uppbygging á þessum stöðum og markaðssetning auðvitað sömuleiðis. Markmið stjórnvalda hefur verið að auka dreifinguna landið og draga úr árstíðasveiflum og þau markmið eru tilgreind í vegvísi og koma einnig fram í nýrri fjármálaáætlun þar sem meðal annars tilgreindur svo mælikvarði á samfélagslega sjálfbæra ferðaþjónustu að hlutfall ferðamanna sem heimsæki valda ferðamannastaða á landsbyggðinni hækki 2,5% árlega frá grunngildi ársins 2017. Frá árinu 2011 hefur ráðuneytið lagt fé í markaðsverkefnið Ísland allt árið sem hefur meðal annars fyrrgreind markmið að leiðarljósi. Til viðbótar hefur ráðuneytið forgangsraðað fé til eflingar markaðsstofa landshlutana en þær gegna að mínu viti lykilhlutverki í samræmingu markaðsstarfs og vöruþróunar í landshlutum. Og þá hefur rúmlega 4 milljörðum verið veitt úr framkvæmdasjóði ferðamannastaða frá árinu 2012 til dagsins í dag til þess að byggja upp og viðhalda áfangastöðum fyrir ferðamenn víðs vegar um land með bætt aðgengi og öryggi að leiðarljósi. En þar hefur nú aukin áhersla verið lögð á uppbyggingu nýrra segla sem geta stuðlað að aukinni dreifingu ferðamanna um landið og við sáum það í nýjustu úthlutun sjóðsins. Fleiri verkefni mætti hér nefna, til dæmis gerð áfangastaðaáætlana landshlutanna eða DMP svokallað, þar sem unnið að samræmdri stefnumótun innan hvers landshluta, þar sem landshlutarnir ákveða hvaða sérstöðu þeir vilja hafa og skiptir miklu máli. Þetta er liður í að draga fram sérkenni og sérstöðu svæða sem aftur mun nýtast við vöruþróun og markaðssetningu sem tekur mið af þeim fjölbreyttu möguleikum sem eru til staðar út allt land. Að mínu mati þarf á komandi misserum að leggja aukna áherslu á bæði vöruþróun og nýsköpun í ferðaþjónustu. Þá í bæði við hefðbundnar afþreyingarvörur en einnig þarf að horfa sérstaklega á þá miklu möguleika sem tækniþróun og hagnýting upplýsingatækni felur í sér til að auka skilvirkni í rekstri fyrirtækja en jafnframt þróun afþreyingar og ekki síður aðgangsstýringu. Varðandi þriðju spurninguna þá hefur opinber markaðssetning undir hatti verkefnisins Ísland allt árið haft að markmiði að auka dreifingu ferðamanna um landið og utan háannar. Ég kannast þó við gagnrýni sem sérstaklega frá ferðaþjónustufyrirtækjum utan af landi það hversu ríkt það í markaðssetningunni að horfa til landsins alls. Í markmiðslýsingu verkefnisins kemur fram að meðal helstu markmiða sé að jafna árstíðasveiflu sem okkur hefur gengið nokkuð vel í og dreifingu ferðamanna allt land, sérstaklega við vetrartímann. Verkefnið er unnið af Íslandsstofu í góðu samstarfi við ráðuneytið og greinarinnar sjálfrar. En það alveg auðvitað þarf að horfa til þess að Íslandsstofa og markaðsstofnir geta ekki án hvor annarar verið. Þær auðvitað þurfa að vinna mjög vel saman til þess að ná markmiðum stjórnvalda í þessum efnum. Ég lokum þakka hv. þingmanni fyrir umræðuna. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Herra forseti, ég vil byrja á að þakka hv. málshefjanda Líneik Önnu Sævarsdóttur fyrir að setja þetta mikilvæga mál á dagskrá. Því miður eru fjölmargar vísbendingar að í stað þess að horfa til dreifingar ferðamanna um landið þá séum við að taka nokkuð skref aftur á bak í markaðssetningu landsins erlendis og þegar kemur að aðkomu landshlutana í gegnum markaðsstofunar í markaðssetningu til erlendra ferðamanna. Í því samhengi má nefna ágæta skýrslu þolmörk ferðamennsku sem hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra hefur nú lagt fram. Þar erum við með mjög mikilvæga samantekt og gott mat á stöðu mála. En ég vil nota þetta tækifæri nú og brýna hæstv. Ráðherra að gæta að því að fókusinn fari nú ekki allur í að laga þessi svæði sem að þó sannarlega mikilvægt, heldur setji fókusinn einmitt á að reyna að breyta þessu með því að markaðssetja önnur svæði. Staðreyndin sú að við tölum fjálglega á tyllidögum að dreifa ferðamönnum landið en svo lítið gert, ekkert framkvæmt.
Sem dæmi það má nefna að enn ekki búið að skrifa undir samninga við markaðsstofu landshlutanna við Ferðamálastofu. Og staðreyndin sömuleiðis sú að af 150 milljónum króna sem átti að renna til eflingu landshlutanna þá lítur út fyrir aðeins 2/3 hlutar þess fjármagns munu raunverulega renna beint til eflingu markaðsstofa landshlutanna og verkefna sem þar eru sett í forgang. Ég spyr hæstv. Ráðherra, er það ásættanlegt? Herra forseti, þá hefur sömuleiðis verið fallið frá framlagi sem hefur farið til markaðssetningar landshlutanna erlendis og virðast landshlutarnir verið í einhvers konar limbó á milli ráðherra sem hlýtur augljóslega að vera óásættanlegt í alla staði, enda þýðir það að landshlutarnir sitja ekki við sama borð þegar kemur á markaðssetningu erlendis, þar sem ekki hafa allir landshlutarnir á að skipa sterkum ferðaþjónustufyrirtækjum sem geta greitt inn í sameiginlega markaðssetningu svæðanna. Og það þýðir sömuleiðis að þeir landshlutar sem sitja aftast á merinni hvað varðar fjölda ferðamanna sitja enn og aftur með sárt ennið. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, eins og við öll vitum þá náttúra Íslands ein helsta ástæða komu ferðamanna til landsins og dreifing ferðamanna byggðamál. Tækifæri til að nýta landið betur með aukinni dreifingu ferðamanna eru mikil. Í þeim efnum skipta góðar samgöngur höfuðmáli. Fjöldi ferðamanna sem heimsækir til dæmis Vestmannaeyjar í þessu sambandi mjög háður samgöngum Landeyjahöfn, svo dæmi sé tekið. Og tryggar og öruggar samgöngur eru ekki síðast en ekki síst mikið öryggismál fyrir ferðamenn, jafnt sem vegfarendur alla. En það ekki nóg að skrifa skýrslur mikilvægi þess að dreifa ferðamönnum landið þegar innviðir eins og vegakerfið ekki í lagi. Við tökum dæmi af Vestfjörðum og þá Vestfirði mikil náttúruperla en það landsvæði hefur orðið töluvert út undan þegar kemur að dreifingu ferðamanna landið. Og í því sambandi mikilvægt að bæta samgöngur og að framkvæmdir eins og Dýrafjarðargöng, mikilvæg framkvæmd, klárist. En athafnir verða að fylgja orðum. Aðbúnaður á helstu ferðamannastöðunum verður að vera fólki bjóðandi. Nú páskana var til dæmis göngustígurinn að Svartafossi í Skaftafelli eitt rullusvað og við sáum í fréttum nýverið göngustíginn í Reykjadal við Hveragerði í sama ástandi. Einnig má nefna aðstöðuna við Jökulsárlón sem einn vinsælasti ferðamannastaður landsins. Aðstaðan þar til skammar. Og fjárveitingar til að byggja upp okkar helstu ferðamannastaði engan veginn nægilegar. Það var til dæmis gagnrýnt að landeigendur fóru að taka gjald við Seljalandsfoss. Gjaldtakan var hugsuð til að bæta aðstöðuna við fossinn. Það fylgdi hins vegar ekki sögunni að búið var að sækja 3 sinnum í framkvæmdasjóð ferðamannastaða til þess að geta lagað aðstöðuna en umsóknum var alltaf synjað. Herra forseti, það óhjákvæmilegt að skoða það alvarlega að koma á aðgangsstýringu á okkar helstu náttúruperlum eins og til dæmis Landmannalaugum og við munum ekki vera feimin við það að loka sumum svæðum þegar nauðsyn krefur vegna álags. Ferðaþjónustuaðilar verða að sýna því skilning, mikið í húfi, aðgangsstýring lýtur að verndun okkar dýrmætu náttúru, öryggi ferðamanna og ekki síst upplifun ferðamannsins verði sem best. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, byrja á því að þakka hv. fyrirspyrjanda og hæstv. Ráðherra fyrir þessar umræður. Við ræðum hér dreifingu ferðamanna sem náttúrulega flókið ferli ef maður hugsar út í það. Og orðið dreifing það getur stundum misskilist. Menn líta margir á þetta sem einhvers konar handvirka hjálpstjórnun sem þetta auðvitað ekki og ég ekki að bera það upp á neinn hér. Flugvellir eru mikilvægir og ég vil líka benda á að hafnir, aðrar en Seyðisfjörður, ef að siglingar aðrar en skemmtiferðaskipakomur aukast í framtíðinni. Þannig að á þetta þarf vissulega að horfa. En meginmálið varðandi aukið aðgengi ferðafólks til svæða sem þola meiri ferðaþjónustu þrískipt að mínu mati. Auk aðkomu flugi og það kynning eins og hv. fyrirspyrjandi benti á sem þarf að auka og bæta og þá skýkur einmitt skökku við að markaðsskrifstofurnar eru ekki nægilega fjármagna og það jafnvel verið að lækka framlög til þeirra eins og á Reykjanesi sem vissulega vannýtt landsvæði. Það bættar samgöngur innanlands, það eru almenningssamgöngur og endurskoðun innanlandsflugs sem vænlegs ferðamáta en auðvitað eru það vegabæturnar sem eru aðalmáli í þessu sambandi og þar horfum við auðvitað til
nýrrar samgönguáætlunar. Fjárfesting í héraði, ég vil leggja mikla áherslu á það. Það er jú þannig að ferðafólk laðast að þeim stöðum þar sem slíkt í lagi og ég nefni dæmi Húsafell, þar sem búið að taka tak, göng og hjólaleiðum, hóteli, íshellinum í Langjökli, heilsurækt við Deildartungu. Það þarf að kanna með hvaða hætti ýta megi undir slíkt, bæði á Vestfjörðum, Norðausturlandi, Miðvesturlandi, hluta Austurlands og að dæmi séu nefnd. En við megum ekki gleyma því í þessu sambandi að þolmörkin eru eftir sem áður til staðar og lykill að því að létta á ofkeyrðum stöðum er jú vissulega að dreifa ferðafólki eins og sagt er, en þau svæði sem að við taka hafa líka sín þolmörk og við megum ekki gleyma því. Tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson. Herra forseti, í þessum vegvísir í ferðaþjónustu sem er eitt af þeim gögnum sem liggja til grundvallar þessar umræðu, að þar kemur fram að dreifing ferðamanna sé eitt af þessum lykilatriðum eða áherslur í verkefninu sem að þarf að stuðla á næstu 5 árum. Hvers vegna? Jú, vegna þess að fókusinn í þeirri vinnu er á að til lengri tíma áherslu á sjálfbæra þróun. Og ef maður fer yfir skjalið að sjálfbæra þróun til hvers nú, sú sjálfbæra þróun þarf að byggja á traustum grunni og til að svo sé mögulegt að þá verður hún að vera í góðri sátt með leyfi forseta við samfélag, náttúru og aðrar atvinnugreinar. Þannig að þetta er lykilatriði. Skoða þetta vel á sínum tíma fyrir kosningarnar 2016 og það var þetta að sjálfbær þróun í góðri sátt, sjálfbær ferðaþjónustan í góðri sátt. Það var lykilatriði. Okay. Eitt af þeim er dreifing ferðamanna. Hvers vegna? Við förum inn í annað grunngagn í þessu er KPMG gerði það sem við kalla sviðsmyndar og áhættu greiningu þessa þætti. Og þar kemur fram að helstu áhættu þættir ferðaþjónustunnar eru, með leyfi forseta, neikvætt viðhorf heimamanna og þá er tekið saman líkurnar á það geti gerst annars vegar og hins vegar áhrifin. Og margfaldar þessar 2 þættir saman þá ertu komið áhættu þáttin. Og það er neikvætt viðhorf heimamanna fær áhættuskor 16. Þetta skiptir náttúrulega máli ef að menn finnst það að sé ómikið að ferðamönnum að koma saman á eitt stað að þá hefur það þessi neikvæðu áhrif á upplifun heimamanna. Nú, annað, að þessi mannmergð á vinsælum ferðamannastöðum, þetta skiptir máli. Nú, ef þeir eru ómargir að koma á sama stað þá upplifa ferðamennirnir ekki góða upplifun af þessu öll saman. Og svo náttúrulega náttúruspjöll. Þannig að það er lykilatriði sem við erum að ræða í þessari umræðu að dreifa ferðamönnum. Ég ætla að fara svo betur yfir það í seinni ræðu og fylgjast með umræðinni hérna hvernig þessu er að hátta fram og kannski að nefna hvers vegna er ekki þessi sérstaka umræða við samgöngumálaráðherra sem hefur ábyrgð á verkefninu varðandi þessa aðgengu erlendra ferðamanna að flugvöllum landsins öðrum heldur en Keflavíkurflugvelli. Tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Virðulegi forseti, ég þakka málshefjanda fyrir að taka upp þetta málefni hér í þinginu. Nú, dreifing ferðamanna landið er ein almesta áskorun sem blasir við hæstv. Ráðherra og ríkisstjórninni allri. Nú þegar að ferðamannastraumur til landsins er í þeim vexti sem á sér engar hliðstæður. Engar. Þannig er að tala það áskorun og okkur takist að dreifa straumi ferðamanna landið í margþættum tilgangi til þess að dreifa álaginu af ferðamönnum og stuðla þannig að því að hlífa okkar viðkvæma landi við átroðningi. Nú í öðru lagi til að dreifa tekjunum af ferðamönnum landið og þannig að halda fámennum svæðum áfram í byggð. Nú í þriðja lagi má nefna einnig til þess að sýna þeim sem landið sækja fleiri perlur okkar lands. Nú ef vilja til þess sem ég vona er til þess að dreifa ferðamönnum meira landið, þá þarf að huga líka nokkur atriðum. Í fyrsta lagi, eins og málshefjandi sagði, að efla flugvelli, fleiri heldur bara hér á suðvesturhorninu, þá erum við að tala Akureyrarflugvöll og Egilsstaðaflugvöll. En ég vil líka nefna hérna Ísafjarðar- og Hornafjarðarflugvelli að uppfæra þá, þannig að þeir verði þá í stakk búnir til að taka við síauknum fjölda ferðamanna þegar fram í sækir. Nú í öðru lagi þarf þannig að búa hnútana að akandi umferð, þetta er náttúrulega stór áskorun, að akandi umferð komi
klakklaust milli landshluta og það kallar á uppbyggingu vegakerfisins, stórkostleg aukningu í tvöföldun vega á þjóðvegi 1, brúagerð Suðurland allt og gangagerð fjalllendi Norður- og Austurlands sem á Vestfjarða og auðvitað líka klára Landeyjahöfn. Þetta eru miklar áskoranir, það ekki vafi á því. En svo augljóst nú þegar helsta uppspretta gjaldeyris ferðamannageirinn. Nú, ég hef ekki minnst hérna á vernd ferðamannastaða og ætla ekki að eyða mínu tíma í það, en hver eru þolmörk okkar viðkvæmustu náttúru? Ég tek undir með einu þingmanni sem taldi að aðgangsstýring væri nauðsynleg, en hér duga engar smá skammtalækningar. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, ég vil eins og aðrir þakka fyrir þessa umræðu. Hún brýn og hún mjög mikilvæg fyrir okkur sem hér erum en ekki síður líka fyrir ferðaþjónustuna og landsbyggðina. Það skiptir miklu máli að við erum búin að viðurkenna ákveðnar staðreyndir, það búið að greina allt í drast má eiginlega segja og það þarf að dreifa ferðamönnum víðar landið og það þarf að fara að drífa í því að reyna að byggja upp þannig umhverfi af hálfu hins opinbera að það verði aðlaðandi og ég vil taka undir með hæstv. Ráðherra að það mikilvægast í þessu núna að ýta líka meðal annars undir vöruþróun og nýsköpun, nýta tækniþróunina til þess að við getum farið að dreifa ferðamönnum meira landið, ekki síst í ljósi náttúruverndarsjónarmiða en líka byggðasjónarmiða sem slíkra. Ég sé að það verið að einblína einna helst á Akureyri og Egilsstað og það fínt og ég tek undir þau sjónarmið sem þar búa að baki og eindreginn stuðningsmaður þess að það verði gert. Ég vil hins vegar draga Vestfirði hingað inn. Því að Vestfjörðir hafa, og við vitum það að flugvallarskilyrði ekki síst á Ísafirði eru slæm. Ég vil hvetja ráðherra til þess að eiga samtal við samgönguráðherra til þess að fara strax í skoðun á nýju flugvallarstæði fyrir Ísfirðinga og Vestfirðinga. Það þarf að skoða og tryggja betri flugsamgöngur við Vestfirðinga og fyrir Vestfirði heldur en nú og það getur verið liður í því líka á endanum að dreifa ferðamönnum. Síðan hitt, áfram með samgöngur á Vestfjörðum, það þyngri en tárum taki að sjá enn og aftur það sem myndi ýta undir ferðaþjónustu, meðal annars á Vestfjörðum, að sjá ekki samgöngur þar kláraðar, eins og Teigsskógur. Þetta endalaust að þvælast fyrir í kerfinu. Og það sama núna með mikilvæg Dýrafjarðargöng, þau verða kláruð árið 2020, en þau koma ekki að gagni almennilega fyrr en það er búið að klára veginn yfir Dynjandisheiði. Og það verður ekki byrjað á honum fyrir árið 2020. Þannig við verðum að fara að skoða þetta svolítið í stærra samhengi og drífa okkur í verkið. Það er búið að greina þetta eins og ég sagði áðan í drasl. Við vitum alveg hvað þarf að gera. Nú þarf hæstv. Ferðamálaráðherra að sýna hvað í henni býr og drífa sig í þessi verk. Ég veit hún hefur allan vilja, kjarkinn og þorið til þess að gera það. Hún hefur stuðning hér í þingi til þess að fara í þau. Tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Líneik Önnu Sævarsdóttur til að hefja þessa umræðu og hæstv. Ráðherra fyrir svörin. Við höfum fylgst með umræðu fjölmiðla ágang ferðamanna og vinsælu ferðamannastöðum landið og sá ágangur orðinn svo mikill að í óefni stefnir. Viðkvæm svæði liggja undan skemmdum. Það skiptir miklu máli að dreifa álaginu landið og öruggar samgöngur eru forsenda þess. Til að jafna samkeppnisstöðu landshluta í ferðaþjónustu og búsetuskilyrði eru alþjóðlegir flugvellir mikilvæg forsenda. Styrking við alþjóðlega flugvelli sem víðast landi öflug leið í þessum efnum. Það líka mikilvægt fyrir aðrar atvinnugreinar eins og uppbyggingu fiskeldis og fiskútflutning. En samhliða uppbyggingu alþjóðlegra flugvella landið þarf að huga að öðrum samgönguleiðum. Hlutverk stjórnvalda að styðja við uppbyggingu ferðaþjónustu allt land. Þar vetrarþjónusta mikilvægur þáttur og skiptir máli umferðaröryggi allra vegfarenda sem leiða landið. Með því eykst öryggi á þjóðvegum og þá verið að horfa á aukinn umferðarþunga og tryggja öruggar samgöngur allt árið. Það þarf líka auka merkingu og upplýsingar sem ná örugglega til ferðamanna. En svo annar punktur. Hér á landi einn hringvegur sem skilgreindur á landinu. Það hringvegur 1. En það eru líka landsvæði sem liggja út frá hringveginu sem þarf að leggja meiri áherslu á, til dæmis á Vestfjörðum og Snæfellsnesi og víðar. Það þarf að styrkja meginsamgönguleiðir þessara landsvæða og þyrfti að þjónusta í samræmi við það. Víða á þessum svæðum að finna samgöngumannvirki sem eru flöskuhálsar til þess að hægt sé að tala að hringtenging sé greið.
Með slíkri skilgreiningu yrði markaðssetning svæðanna miklu auðveldari og markaðssetning er öflug leið til að dreifa ferðamönnum allt landið. Takk fyrir. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti, mig langar að byrja að þakka hv. þingmanni Líneik Önnu Sævarsdóttur fyrir þessa umræðu. Og hér er kannski ágætt að byrja að ræða eins flugþróunarsjóðinn sem að málshefjandi ræðir í spurningum sínum. Og mig langar að benda á árangursríkt starf flugþróunarsjóðsins í tengslum við flug Superbreaks til Akureyrar frá Bretlandi. Það sem raunlega er merkilegast við það flug, bresku ferðaskrifstofunnar, er að 95% flugsæta voru þegar seld áður en fyrsta flugi fór á stað. Með tilliti til þess að flugunum hafði verið fjölgað úr 8 í 14 á síðustu mánuði fyrir fyrsta flug. Ferðaskrifstofan ákvað því að fara ekki í auglýsingaherferð vegna flugsins, heldur bíða með auglýsingaherferð og auglýsa flug vegna næsta vetrar, þar sem nú þegar hefur verið sett upp 22 flug og þegar er búið að selja 20% þeirra sæta af flugum sem að hefjast eftir 8 mánuði. Í dag aflaði mér upplýsingar það að nú þegar eru farnir að bæta við ferðum og það verða að minnsta kosti 26 næsta vetur. Þetta er það sem ég finnst lærdómsríkast í þessu og áhugaverðast við allt þetta dæmi er að kemur fram þessi gríðarlega eftirspurn eftir fluginu og það finnst mér gott að þingheimur heyri hér. Það er síðan annar mikilvægt atriði sem að ég tel í þessu, við höfum bara 2 mínútur og erfitt að fara víða í þessu, en það er eigendastefna Isavia og hvernig við sjáum þetta eftir framtíða, hvernig eigendastefnan á að þjónusta raunverulega markmið ríkisins í þessu málefni. Og þess vegna er mjög mikilvægt að þessi eigendastefna komi fram sem fyrst og ég tel að von sé til þess að þessi nýja sértæka eigendastefna tilgang Isavia fyrir ríkið og okkur Íslendinga komi fram seinni part þessa árs og bíð spenntur eftir henni. Síðan tel ég mikilvægt rétt í lokin að minnast á mikilvægt starf markaðsstofa landshlutanna og við skulum stefna því að virkja það betur og markaðsstofa betur. Takk. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Herra forseti, eins og hæstv. Ráðherra kom inn á í ræðu sinni áðan, þá virðist því miður vera svo að markaðssetning Íslandsstofu sé komin aftur í þann farveg að einblína á Íslandi í heild í stað þess að lyfta landshlutunum hverjum og einum og verið samtal við landshlutan að vera lítið eða ekki neitt. Við hljótum að gera athugasemdir við þetta vinnulag. Við sjáum það til að mynda af þeim árangri sem náðst hefur með flugi Superbreak á Norðurlandi eins og hv. þingmaður Njáll Trausti Friðbertsson kom inn á, að þetta er vel hægt ef allir vinna saman. Ég vil því leggja áherslu á það við hæstv. Ráðherra nú að gæta raunverulega að dreifingu ferðamanna um landið og minnka þannig óþol íbúa, náttúru og ferðamanna á suðvesturhorninu. Þannig væri til að mynda tilvalið að fá skýrslu sem að sýni raunverulega stöðu hvers landshluta þegar kemur að ferðaþjónustu í stað þess að vera alltaf að horfa á landið í heild. Og í kjölfarið yrði farið í sérstakt átak í kynningu á þeim landshlutum sem ekki eru að fá ferðamenn og þá sömuleiðis þeim hlutum landshluta sem ekki hafa verið að njóta komu ferðamanna í sínum landshlutum. Samhliða væri hægt að fara í átak í samgöngum til þess að þau svæði sem sitja eftir þegar kemur að þeim getur raunverulega tekið á móti ferðamönnum, enda dugar uppbygging segla lítið ef ekki er hægt að koma að stað þeim, eða já, ef ekki er til peningur einu sinni til þess að markaðssetja þá. Eins og hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir kom inn á áðan, þá vitum við hvaða verkefni þetta eru. Vilji þingsins hefur margoft komið fram. Við þurfum að ganga í þessi verkefni ekki síðar en strax. Herra forseti, það er þyngra en tárum taki að við séum ekki komið lengra þegar kemur á dreifingu ferðamanna um landið. Við hljótum að geta betur og ég veit að hæstv. Ráðherra hefur vilja til þess. Tökum höndum saman og gerum betur. Máls tekur hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis,
Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegi forseti, ég vil eins og aðrir þakka fyrir þessa ágætu umræðu hér. Þetta er skemmtileg umræða, það er alltaf skemmtilegt að tala um það hvernig við getum dreift ferðamenn, hvernig við getum elt allt landi þegar kemur að skemmtilegri atvinnugrein eins og ferðaþjónustunni, en ekkert af þessu gerum við ef við erum ekki innviðan í lagi. Ef innviðirnir eru ekki til staðar þá gerum við þetta ekki, það er alveg ljóst. Og eins og þetta er í dag að þegar þú kemur í gegnum Keflavíkurflugvöll þá er miklu líkur að þú stoppir og festist í Hafnarfirði. Það er margt að skoða í Hafnarfirði og fallegur bær. En þegar umferðin stoppar þar vegna þess að Reykjanesbrautin er ekki tvöföld og ekki klár, menn lendi umferðarteppum að þá byrja menn að festast þar. Það þarf ekki að fara lengra. Og ef við horfum á fjármálaáætlunina, ef við horfum á fjárlög ríkisstjórnarinnar, ef við horfum á stefnuna sem ríkisstjórnin hefur, þá er það vitanlega vonbrigði í ljósi og í samhengi þess sem við erum ræðið hér, það er að segja hvernig við ætlum að dreifa ferðamönnum. Innviðauppbyggingin, hún er að mjög skornum skammti í þessari fjármálaáætlun sem lögð hefur verið fram. Við sjáum það að það sem að þörfin sem er til samgangna er aðeins brota því sem talað hefur verið um. Og ég skil ekki alveg hvernig á að fara í þá vegferð að fjölga ferðamönnum ef við erum ekki með fjármuni til að efla innviðina. Við erum búin að sjá hér, það er búið að dreifa hér byggðaáætlun. Við langar að spyrja hæstv. Ráðherra hvort það sé þannig að þeir áherslupunktar í byggðaáætlun sem að miða að því að efla ferðaþjónustu um allt land, hvort að þeir séu fullu fjármagnaðir. Er búið að fjármagna byggðaáætlun þegar kemur að því að efla ferðamannastaði? Við langar að spyrja hæstv. Ráðherra að þessu. Einnig er alveg kristaltært og það er komið fram að ríkisstjórnin hefur ekki komið sér saman um það hvernig gjaldtaka ferðamönnum á að vera. Og þar af leiðandi erum við væntanlega, mögulega, að missa fjármuni sem hefðu getað farið í uppbyggingu. Uppbyggingu sem er nauðsynleg, uppbyggingu til dæmis á sjúkrahúsþjónustunni, á löggæslu, á samgöngum, á stígum og öðru slíku sem þarf til þess að taka á móti ferðamönnum ef við ætlum að fjölga þeim mikið. Svo langar mér að nefna það hér, herra forseti, að fyrir liggur þinginu tillaga að Alexandersflugvöllur á Sauðárkróki verði gerður að varaflugvelli. Það er til þess að styrkja og dreifa farþegum vegna þess að það mun styrkja Akureyri, það mun styrkja Reykjavík, Keflavík og Egilsstaði verði farið í að gera þennan flugvöll sómasamlegan. En ég skora hæstv. Ráðherra að tryggja það að það fjármagn sem er nauðsynlegt er til þess að geta gert þetta veruleika sem við tölum hér verði til staðar. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Þá tekur til máls 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson. Herra forseti, mig langar að fara aftur í þennan vegvísum ferðaþjónustu út af því að þar kemur fram hvar ábyrgðin á dreifingu ferðamanna sem er einn af þessum köflum, einn af þessum þáttum sem er talað að verður að laga til þess að eins og markmið er að það sé sjálfbær þróun ferðaþjónustunnar í sátt við landsmenn, í sátt við aðra atvinnuvegi og í sátt við landið og náttúruna. Þar kemur fram að viðhald og uppbygging á innviðum flugsins verði í takt við fjölgun ferðamanna til landsins með leyfi forseta, bæði í tengslum við flug erlendis frá og innanlandsflug. Metið skuli hvernig best megi á sjálfbæran hátt fjölga alþjóðlegum fluggáttum til landsins og tryggja að varaflugvellir alþjóðaflugsins séu í góðu ásigkomulagi. Á síðu síðan 25 kemur fram að þetta verkefni er á ábyrgð innanríkisráðherra þá, en hlýtur þó í dag, fyrst að verkefni innanríkisráðherra hafa dreifst á samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra og dómsmálaráðherra vera þá hjá samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Og ég var að spurja, ég var að gera grennslast fyrir þetta, skilur, hver verður þá ábyrgur fyrir, svo það er sá ráðherra. Þannig að nú þurfum við kannski að horfa á þessi ráðherra, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra, er ábyrgur fyrir aftur á móti hvað þetta varðar, það er að segja vegvísinn, er að kynna Ísland, ferðaþjónustulandið allt árið, annars vegar og í öllum landshlutum. Þannig að kynningastarfið er þar, en ábyrgð á þessu sérstöku viðfangsefni, þessara sérstöku umræðu er hjá sveitarstjórnar og samgönguráðherra. Þannig að við þurfum að fá þær upplýsingar frá honum, eða kannski getur ráðherra, eða flutningsmaður þessara sérstöku umræðu farið nánar út í það, út af því að við þurfum að fá frá þeim sem er ábyrgur fyrir verkefninu skýrt hvernig þeim miðar áfram og hvernig sá aðili, sá ráðherra hyggst ná því fram. Og svo aftur þá vil ég taka undir með öðrum þingmanni hérna að við þurfum að skoða fjármálaáætlun og hvernig þetta lítur út, út af því að ef það fylgir ekki peningarnir eftir að þá verður þetta lítið úr þessu. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson.
Virðulegur forseti. Ég vil þakka Líneik Önnu Sævarsdóttur fyrir þessu umræðu og hæstv. Ráðherra fyrir að vera hérna. En ég vil taka svolítið annan pól í þessa umræðu vegna þess að við erum að tala alþjóðaflugvöll á Akureyri og Egilsstöðum. Núna daginn gátu flugvélaþotur ekki lent í Keflavík vegna veðurs og það myndaðist neyðarástand á Akureyrarflugvelli og það þurfti bæði vélar frá þangað og líka einnig á Egilsstaðaflugvöll. Og ég myndi segja, eigum við ekki að byrja á réttum enda vegna þess að eftir því sem mér skilst þá er ástandið þannig á báðum þessum völlum það vantar dráttabíl til að draga þotur til að raða þeim upp. Og ég myndi segja það ef að það væri flug annars staðar frá að koma á þessu sama tíma þá hefði legið stórslys hérna. Og eigum við ekki að bara byrja á réttum enda og ganga þannig frá að það sé enginn í hættu og hlutirnir séu í lagi vegna þess að þarna erum að ræða smáir og ég vil spyrja ráðherra hvort að hún sé í sambandi við samgönguráðherra þessi mál, hvort það á að koma á dráttabíl þarna til þess að draga þotur og koma hlutunum í lag og hvort að það sé á dagskrá eða hvort að það sé bara eitthvað aukaatriði. Og síðan vil ég benda á að við megum ekki gleyma eins og hefur komið þetta fram. Vestfirðir eru hluti af landinu og það virðist oft gleymast að þangað þurfa ferðamenn líka að fara. Og svo skilst mér að þessi flugþróunarsjóður sé eitthvað í andstöðu við reglur EFTA og síðan hefur verið talað ríkisstyrktarreglur ESA sambandi við þetta mál og það verið stangast þarna eitthvað á og ég spyr bara, þarf ekki að kanna þetta allt þannig að hlutirnir séu í lagi áður en við byrjum á því að dæla ferðamönnum á staðinn. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti. Ég vil þakka hæstv. Ráðherra Þórdísi Kolbrúnu Reykfjörð Gylfadóttur svörin og öllum þeim hv. þingmönnum sem lögðu hér ýmislegt til málanna. Áskoranir við dreifingu ferðamanna eru vissulega margar og þær hafa verið dregnar vel fram hér og verða vonandi okkur öllum og ásamt hæstv. Ráðherra brýning til dáða. En ég ætla kannski að byrja á að koma inn á það að fókusinn eða áherslan í þessari umræðu var á flugþróunarsjóðinn sem hefur sérstaka tengingu við millilandaflugvellina á Egilsstöðum og Akureyri og þess vegna hefur áherslan mín snúið þar að. Og ég fagna svörum ráðherra varðandi framhald á starfrækslu þess sjóðs og einmitt að það alveg skýrt að sjóður heyrir undir ferðamála, iðnaðar og nýsköpunarráðherra. Það liggur hins vegar fyrir að það þarf að auka sýnileika sjóðsins af hálfu annarra hagaðila heldur en Markaðsstofa landshlutanna. Það að segja ráðuneytið Isavia og Íslandsstofa þarf að taka að sér að kynna sjóðinn og hlutverk hans þannig til þess að flugfélög viti einfaldlega af honum. Það hefur sýnt sig og eins og vel kom fram í máli hv. þingmanns Njáls Trausta að þá hefur það sýnt sig að sjóðurinn að skila miklum árangri og til dæmis núna í vetur hefur orðið 30–40% aukning á nýtingu gistingar á Norðurlandi samhliða beinu flugi þangað. Markaðsstofur landshlutanna búa við lítinn fyrirsjáanleika og þannig liggur það fyrir að nú í framhaldi af vinnu við áfangastaðaáætlanir sem unnar í landshlutanum ekki búið að tryggja fjármagn til að fylgja eftir markaðssetningu. Já, það alveg efni í aðra umræðu held ég. Þú ætti bara að biðja hana strax á eftir því að það margt ósagt en dreifing ferðamanna á landið með skynsamlegum hætti mun auka hagvöxt í landinu.
Að lokum tekur til máls hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Herra forseti, það eru fjölmörg atriði sem ég myndi vilja koma hér inn á, sjáum hvað ég kemst langt með það. Ég vil nú byrja á því að koma umræðunni aðeins á réttan stað þegar fjallað það að ekkert hafi verið gert til að dreifa ferðamönnum betur landið. Ég er fullkomlega ósammála því eða lítið hafi verið gert. Allt sem stjórnvöld að gera má með beinum og óbeinum hætti tengja við það markmið að dreifa ferðamönnum betur landið með því að dreifa álagi og dreifa ávinningi af uppbyggingu sem ferðaþjónustan hefur skilað okkur. Varðandi efasemdir það að sá forgangur minn að efla markaðsstoðirnar, að það fé muni ekki renna allt til markaðsstofanna, að þá get ég fullvissað hv. þingmann að það verður þannig. Allt það fé sem á að renna til markaðsstofanna mun gera það, en það er alveg rétt, samningar hafa ekki verið kláraðir og ég vona það innilega að það náist að klára það á næstunni. Varðandi markaðssetningu erlendis, þá er þetta alveg rétt að hún skiptir máli og þá segi ég í rauninni bara aftur, Íslandsstofa getur ekki án markaðsstofanna verið og markaðsstofurnar líklega ekki án Íslandsstofu verið. Og þessi samvinna skiptir auðvitað mjög miklu máli fyrir landið allt og fyrir það verkfæri okkar. Þess vegna erum við að setja fjármuni í það og við vitum alveg að það eru markaðsstofurnar sem eru að vinna þessa vinnu í nærsamfélögunum og það skiptir máli. Ég hins vegar ætla ekki að segja að við séum einhvern veginn búin að setja punkt aftan við það að dreifa ferðamönnum betur í landið. Það er auðvitað mikið verk á unnið og við sjáum það á nýtingu hótela og heimsókna á ýmsum stöðum og þetta þekkjum við auðvitað erlendis frá líka og sjálf við hugsum það hvert við förum þegar við heimsækjum önnur lönd, svo það sé líka sagt. Bara sem dæmi þessar breytingar sem við sjáum, að þá er til dæmis Markaðsstofa Norðurlands sem kom á fluginu Superbreak með hjálp góðra manna, að þá auðvitað höfum við séð janúar 2017 og svo janúar 2018 sjáum við 60% aukningu á hótelgistingum bara þennan mánuð. Og þetta er auðvitað beintengt því að við erum farin að þetta flug er á þennan stað, beint flug. Og varðandi það að komið var inn á Vestfirði, að þá vildi ég nú bara segja það svona að ég auðvitað tek undir allt það sem hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir kom inn á. Það strandar ekki á mér, en þessi umræða snerist flugþróunarsjóðinn og þess vegna er meira fjallað Egilsstaði og Akureyri. Tekið fyrir 4. dagskrármálið, fyrirspurn til ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra frá Ara Trausta Guðmundssyni, viðbrögð við fjölgun ferðamanna, mál 305, þingskjal 407. Til máls tekur fyrirspyrjandi, hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, við segjum gjarnan að ferðaþjónustan sé á krossgötum og ég reikna með því að við séum sammála það, hæstv. ráðherra og ég. Það hægir á vextinum, túristaflóran breytist, álag á landið og bæði samfélag og náttúra er farið að taka verulega á sums staðar að minnsta kosti. Þolmörkunum er náð sums staðar miðað við innviði. Og allt kallar þetta á stýringu líkt og við allar aðrar auðlindanýtjar. Og það eru breytingar nauðsynlegar á mörgum sviðum atvinnuvegarins og ég ætla að nefna hér 4 nokkuð praktísk atriði við ráðherrann og fá umræður það. Í fyrsta lagi er það fjölgun landvarða og leið að tryggja hátt menntunarstig þeirra. Þetta á ég við jafnt sumar sem vetur. Og það þarf að fara náttúrulega eftir greiningu á þörfum eftir svæðum til að stýra nauðsynlegum fjölda en ég vil gjarnan heyra hennar skoðun á því. Það er löggilding leiðsögumannsstarfsins sem samtök leiðsögumanna hvetja til og ég tel kominn tími til að færa í verk. Og þá leið skylda til þess að hafa slíka leiðsögumenn í tilteknum ferðum. Við getum talað skoðunarferðir hópa, rútuferðir sem við köllum gjarnan, tilteknar fjalla- og jöklaferðir sem ég þekki mæta vel og fleira mætti nefna. Í þriðja lagi þá hef ég talað fyrir því oftar en einu sinni að það sé farið að hyggja að því að hafa lögreglumenn sem eru menntaðir landverðir eða öfugt, landverðir sem eru menntaðir lögreglumenn, hvernig sem menn vilja nú hafa það. Það er að segja sameina þessi hlutverk í tiltölulega litlum hópi sem sinnir svæðum utan alfaraleiða. Það hefur margoft sýnt sig
að landverðir sem hafa jú tiltölulega takmarkaða heimild til að hefta för fólks eða annað slíkt, eða skipa fólki fyrir beinlínis, það hefur sýnt sig að ganga ekki vel á mörgum stöðum og það litla sem hefur verið af lögregluliði á hálendinu til dæmis, að það náttúrulega fyrir það fyrsta fjöldinn og lítill og í öðru lagi eru það ekki menntaðir menn í þessu tiltekna fagi sem við köllum landvarsla. Og í fjórða lagi þá það þetta álag sem komið á björgunarsveitir landsins. Þetta jú sjálfboðavinna eins og þið vitið. Þetta eru 100 sveitir, 18.000 manns og þeir vinna óeigingjarnt starf, mjög gott starf, en ekki komið tími til þess að við endurskipuleggjum þetta þannig að hluti af þessu liði, lítill hluti vissulega, einfaldlega launaðir björgunarsveitamenn. Geta verið landverðar einhverju leyti líka, en það eru sérhæfðir björgunarsveitamenn sem eru á launuðum sveitum sem að sinna fyrstu útköllum og létta á sjálfboðalisveitum. Svarar hæstvirtur ferðamála iðnaðar- og nýsköpunarráðherra, Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gísladóttir. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina viðbrögð við fjölgun ferðamanna. Svarið við fyrstu spurningunni hvort ég telji vænlegt að fjölga landvörðum einfalt. Já, ég tel að reynslan sýni að slík fjölgun sé skilvirk og góð leið til þess að bregðast við þessum mikilvægu þáttum í tengslum við ferðaþjónustu. Landverðir gegna mikilvægu hlutverki og geta líka gegnt mjög fjölbreyttu hlutverki. Þannig eru þeir lykilaðilar í því að fræða ferðamenn öryggismál og rétta umgengni við landið okkar og náttúruna. Með fjölgun þeirra því hægt að bregðast við álagi á ferðamannastöðum á skjótvirkan hátt. Ríkisstjórnin lagði í fyrra til viðbótarfjármagn til landvörslu og hefur gert ráðstafanir til að gera slíkt til sama næstu árum. Nánar tiltekið í 3 ára verkefnaáætlun landsáætlun uppbyggingu innviða 2018–2020 gert ráð fyrir fjárveitingum til landvörslu sem nema samtals 320 milljóna króna. Til viðbótar við þá landvörslu sem fyrir á vegum stofnana ríkisins. Fjölgun landvarða hefur því verið sett í forgang af hálfu stjórnvalda. Varðandi aðra spurninguna þá svaraði ég á síðasta kjörtímabili fyrirspurn sem fjallaði meðal annars afstöðu mína til lögverndunar á starfsheiti leiðsögumanna. Þar svaraði ég því til að ég teldi það ekki rétt á þessu stigi. Afstaða mín hefur ekki breyst. Hæfni og gæði í ferðaþjónustu eru eitt af þeim leiðarljósum sem við vinnum eftir við framþróun ferðaþjónustunnar hér á landi. En hafa verður í huga að lögverndun starfsheitis leiðsögumanna myndi leiða til þess að ófaglærir einstaklingar, sumir með áratuga reynslu í leiðsögn, aðrir sem þekkja sitt land betur en flestir aðrir, gætu ekki kallað sig leiðsögumenn. Skoða mætti hvort hægt væri að ná þeim markmiðum sem stefnt að með lögverndun með öðrum hætti, svo sem á grunni gæðakerfisins vakans. Þetta væri til dæmis hægt að gera með samningum við fyrirtæki í ferðaþjónustu að þau noti faglærða leiðsögumenn og með kynningum og auglýsingum þar sem hvatt til að nota þessi faglærða leiðsögumenn. Þá mætti einnig hugsa sér að þeir sem hafa haft leiðsögu ferðamanna hérlendis að aðalstarfi í tiltekinn tíma geta aflað sér réttinda, enda sýni þeir með hæfniprófi að þeir búi yfir þeirri þekkingu og færni sem þarf til að ljúka leiðsögunámi. Aðalatriði í mínum huga að málefni leiðsögumanna séu í stöðugri skoðun með hliðsjón af þróun ferðaþjónustunnar. Þriðja spurningin aukin gæsluhlutverk landvarða álitamál sem snertir á mörgum þáttum sem skarast við valdsvið bæði umhverfis- og auðlindaráðuneytis og dómsmálaráðuneytis. Málefni tengd landvörslu sem slíkri á borði umhverfis- og auðlindaráðherra og mér kunnugt að til meðferð í því ráðuneyti ný reglugerð landverði. Embætti lögreglustjórans á Suðurlandi og embætti lögreglustjórans á Norðurlandi eystra hafa til þessa sinnt hálendiseftirliti og eftirlit á fjölförnum ferðamannastöðum. Að öðru leyti snýst málið meðal annars handhöfn lögregluvalds og ákvarðanir löggæslu og eru því almennt teknar hjá dómsmálaráðuneyti í samráði við handhafa lögregluvalds. Varðandi fjórðu spurningun björgunarsveitir, þá skilst mér, samkvæmt upplýsingum mínum frá Slysavarnafélaginu Landsbjörg og fundum með þeim, að ekki sé að ræða of álag á björgunarsveitirnar vegna erlendra ferðamanna. Þá vil ég taka fram að fulltrúar björgunarsveitanna hafa ekki óskað eftir að hluti þeirra verði gerður að opinberum starfsmönnum. Ef slík ósk berst á einhverjum tímapunkti mun ekki standa mér að skoða það með opnum huga, með hvað hætti best verður haldið á starfsemi, en að svo komnu máli tel ég mikilvægt að taka mið af óskum björgunarsveitanna fyrirkomulag þessara mála. Á því sögðu legg ég jafnframt áherslu á að það mikilvægt að þessi mál séu í stöðugri skoðun með það markmiði að efla og bæta þá þætti sem snúa að öryggismálum, enda eru þau eitt af forgangsverkefnum stjórnvalda þegar kemur að ferðaþjónustu og uppbyggingu hennar hér á landi. Í þessu sambandi langar mig einnig að geta þess að í frumvarpi til laga ferðamálastofu sem ég hef nýverið lagt fram í 10. grein gert ráð fyrir skyldu hvers
þess sem hyggst bjóða upp á eða selja skipulega ferðir hér á landi til að útbúa skriflega öryggisáætlun fyrir hverja tegund ferðar, óháð því hvort viðkomandi selur ferðina beint til ferðamanns eða með milligöngu annars aðila. Öryggisáætlanir skulu ávallt vera til skriflegar á bæði íslensku og ensku. Með lögbindingu gerðar öryggisáætlunar er ætlunin að auka öryggi ferðamanna en slysahætta eykst með auknum fjölda ferðamanna eins og þekkt er. Skyldan hefur í för með sér að ferðaþjónustuaðilar þurfa fyrirfram að hafa lagt mat á þá áhættu sem í ferðinni felst til að geta brugðist rétt við erfiðum aðstæðum sem upp kunna að koma. Gerð öryggisáætlunar og mat á áhættu af ferð eykur þannig sjálfstæði ferðaþjónustuaðila og eykur jafnframt þær kröfur sem gerðar eru til hæfni þeirra í starfi. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson. Herra forseti, við ræðum hérna viðbrögð við fjölgun ferðamanna og þá vil ég aftur taka upp KPMG-skýrsluna framtíð ferðaþjónustu, þar sem áhættuþættir hafa verið teknir saman og þessi vegvísir í ferðaþjónustu. Það er gert hvort tveggja 2016, það er svo mikið af góðum upplýsingum sem við höfum. Nú er bara spurning hvort að þessi ráðherra sé þess megnugur að framfylgja því. Við vitum hvað þarf að gera. Við skulum ekki dæma ráðherra ennþá. Það er of stutt komið, myndi ég segja, til þess að geta dæmt ráðherra vegna þess að við skulum dæma á verkunum. En niðurstöðunar þar að segja hvað þarf að gera er mjög skýrt. Ég vona virkilega að þessi ráðherra takist að gera þetta út af því að þessi málaflokkur hefur verið vanræktur svo ofboðslega lengi og það er uppsafnaður svo mikill vandi að ég vil bara óska þessum ráðherra, svo ég nefni hana nú á nafn, Þórdís Kolbrúnar Gylfadóttir, lengsta nafni hérna meðan ég er málhaltur, hvað þetta var eitthvað nöfnbara, en ég óska henni virkilega farsældar í þessu, ég vona að þetta gangi vel. Til máls tekur 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegur forseti, mig langar að gera landvörslu að umtalsefni og mikilvægi landvörslu allt árið og rauninni brýna stjórnvöld til þess að tryggja það að bæði gestastofur og landverðir séu til staðar og ekki síður í dreifðum byggðum þar sem að umferð ferðamanna er lítil yfir veturinn. Því þar skiptir akkurat þessi þjónusta ennþá meira máli þar sem að rauninni þeir sem að eru á markaði eru ekki, það er ekki endilega opin öll þjónustan yfir veturinn því að hún stendur ekki undir sér og þá er mjög mikilvægt að það sé einhver staður þar sem að ferðamenn geta fengið upplýsingar og ráðgjöf og leiðbeiningar á ferðum sínum í misjöfnum veðrum. Ásamt upplýsingum náttúruna. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. forseti. Þetta málefni sem hér ræðir og fyrirspurnir frá hv. þingmanni Ara Trausta Jónssyni eru mjög mikilvægar. Guðmundssyni, afsakið. Ég er að velta fyrir mér ýmsu varðar björgunarsveitirnar. Fólk gengur í björgunarsveitir í ljósi þess að það er sjálfboðaliðar og leggur fram mikla vinnu varðandi það. Óskinn þarf að koma frá þeim og breyta einhverju fyrirkomulagi. Landverðir eru mjög mikilvægir alls staðar sem þeir eru. Mér hugnast mjög vel allar hugmyndir samþættingu og samnýtingu á vinnuafli og vinnukrafti. Við erum með lögregluskóla, sérmenntaðir lögreglumenn, við ætlum svo að mennta sérstaklega landverði og gerum það og það er mjög mikilvægt. Þá þurfum við að hafa eitthvað sérstakt form á því hvernig við ætlum að samtvinna það. Einstaklingurinn þarf þá að geta valið það að gerast lögreglumaður og mennta sig svo sérstaklega sem landverður. Og það held ég að geti bara orðið mjög gagnlegt og verið gaman að heyra af því. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég ætla að byrja á að þakka fyrirspyrjandanum, hv. þingmanni Ara Trausta Guðmundssyni, fyrir að leggja fram þessa fyrirspurn og þakka hæstv. ráðherra fyrir svörin.
Fyrirspurnin gengur út á viðbrögð við fjölgun ferðamanna og ljóst að fyrirspurnin þarna sérstaklega að huga að landvörslunni og koma með hugmyndir frekari útfærslu á því. Ég verð að segja að mér hugnast þessar hugmyndir vel, en ég hjó líka eftir því í svari hæstv. Ráðherra hversu viðamikið verkefnið er, og það var áhugavert innlegg sem kom hér frá hv. Þingmanni Jóni Þóri Ólafssyni og áhugaverð skýrslan sem KPMG gerði á sínum tíma, og það sýnir svo vel hvað ferðaþjónustan er ofboðslega víðtæk atvinnugrein og hvað hún kemur inn á marga þætti, alveg eins og ráðherra hæstv. Kom inn á í sínu máli. En ég held að það sé alveg ljóst að við þurfum að ræða þessi mál frekar og fá frekari lausn á því, og þá verð ég að segja að ég aðhyllist mjög aðgangsstýringu inn á svona ákveðna ferðamannastaði, og í ljósi þeirrar umræðu sem verið hefur í fjölmiðlum á undanförnu er alveg ljóst að við þurfum að fara að taka þá umræðu lengra og að mínu mati taka einhverjar ákvarðanir sem lúta að því að stýra aðgangi inn á viðkvæma ferðamannastaði. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, ég þakka fyrir þessa umræðu. Ég viðurkenni það að ég sé ekki alveg fyrir mér landvörð með handtökuheimild, en hugsanlega er hægt að samtvinna þau störf með einhverjum hætti. Það er hins vegar þörf á því, og miklu meiri þörf á því, að við tökum almenna umræðu ferðamennskuna, þar á meðal aðgangsstýringar sem eru algjörlega nauðsynlegar, og hvernig við ætlum til dæmis að koma í veg fyrir það að viðkvæmir staðir á landinu verði trónir ennþá frekar niður heldur en orðið er. Það er hins vegar eitt sem olli mér nokkrum vonbrigðum í svari hæstv. Ráðherra, það er það að hún ætlaði sér ekki eða hefði ekki Ég tel að það sé engin vandi að koma fyrir einhverjum sólarlagsákvæðum. Leyfir, en ég tel að það sé algjörlega nauðsynlegt að við lyftum leiðsögumannstarfinu og við gerum miklu ríkari kröfur til leiðsögumanna, sérstaklega þeirra sem fara með hópa ferðamanna viðkvæm svæði. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka fyrirspyrjanda fyrir fyrirspurnina er tengist ferðamálum og stýringu á aðsókn ferðamanna hér á viðkvæm náttúrusvæði. Mig langar samt að halda hér ákveðnu sjónarhorni á lofti þar sem kemur að fjölgun landvarða til að auka öryggi, fræðslu og umhverfisvernd. Og ég er algjörlega þess þenkjandi að sjálfsögðu ber að styrkja stjórnun náttúruverndarsvæða með því að styrkja landvörslu og fjölga landvörðum. Og ég held að það sé eitt af lykilatriðunum í því einmitt að stýra þessari aðgangsstýringu sem við höfum svo oft rætt hér í þessum þingsal og víðar. En við höfum líka rætt annað mál kemur inn á þessa fyrirspurn hér, og það er fjölgun lögreglumanna. Og við vitum það að fjölgun lögreglumanna hefur verið ábótavant hér margra ára skeið, og ég vil eiginlega gjalda varhug við því að við séum að slá hér saman tveimur hlutum, annars vegar að styrkja lögregluna og fjölga lögreglumönnum, og hins vegar að slá saman landvörðum og landvörslu saman við störf lögreglumanna. Ég tel að þetta séu tveir aðskildir hlutir og við eigum að einblína á það að styrkja lögregluna og fjármuni og efla og styrkja fjármuni sem að renna til hennar, og á sama skapi og við styrkjum hins vegar landvörslu, en ekki að blanda þessu tvennu saman. Takk. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, ég vil þakka öllum hlutaðeigandum fyrir þessa ágætu umræðu hér. Það hefur aðeins verið komið inn á mikilvægar öryggisáætlanir fyrirtækja. Þær koma ekki í staðinn fyrir neitt af því sem við höfum talað um. Þær eru bara hluti af þessu öryggisneti sem að ferðaþjónustan þarf að hafa og er sjálfsögð alls staðar og verður auðvitað að vinnast áfram. Annað sem hefur líka komið fram er aðgangsstýring og þolmörk og annað slíkt, og þá vil ég bara minna á þessa skýrslu sem nýbúið er að leggja fram núna á föstudaginn,
sem kom hérna úr þinginu beiðnin og fjalla nákvæmlega þau mál. Við erum hérna að ræða praktískari hluti, landvörslu, leiðsögn, löggæslu og björgunarstörf og við erum þá sammála aukningu í landvörslu. Varðandi leiðsögn og löggildingu þá erum við kannski eitthvað ósammála hér, en þessi umþóttunartími sem að til dæmis var nefnt hér á undan mér af einum hv. þingmanni, Þorsteini Sæmundssyni, að það sólarlagsákvæði, þau eru jú þekkt. Þetta var til dæmis gert þegar framhaldsskólar kennarar fengu kennsluréttindi og þurftu að fara í háskólanám. Þá var þetta gert nákvæmlega þannig og reyndist mjög vel þannig að ég sé enga mótsögn í því, bara hnykkja á því að þetta er fag og skal löggildast. Varðandi löggæslu, þá það einfaldlega svo að þetta er þekkt í mörgum löndum, ekkert nýtt að löggæslumenn séu landverðir og landverðir séu löggæslumenn. Þetta er bara sérstöku hópur innan lögreglunnar og hefur ekkert með styrkingu lögreglunnar að gera að öðru leyti. Þannig að ég bara legg áherslu á það að reynslan sýnir að þessi litli hópur sem að sinnir þessu, hann er of fámennur og ekki nógu kunnáttusamur í landvörslu. Og varðandi björgunarstörfin þá ég að minna á það að þetta snýst almennt álag á björgunarsveitir, ekki bara vegna ferðaþjónustu. Þetta er veðurtengt og þetta er tengt ferðum Íslendinga sjálfra og ég veit að vegna minna tengsla inn í þessa sveitir að það er mikið kvartað yfir gríðarlegu álagi á ákveðna sveitir og á atvinnuveitendur eða rekendur sem að þetta fólk vinnur hjá. Þannig að ég held að þetta sé miklu flóknara málefni svo að við eigum bara að hlusta á forstöðumenn þessara björgunarsveita með það að ákveða hvort að þessi umræða fari í gang eða ekki. Til máls tekur hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Herra forseti, til þess að bara koma inn á örfá atriði hérna í lokin. Ég vildi nú bara draga það fram, þrátt fyrir að það hefur oft verið gert, að við höfum auðvitað eflt löggæslu í landinu verulega síðastliðin ár en erum ennþá á þeirri vegferð. Vegna umræðan björgunarsveitirnar og þetta ofálag, að þá er það alveg rétt hjá hv. þingmanni. Ég var að vísa beint í vegna erlendra ferðamanna og ég eiginlega dró þetta sérstaklega hérna fram vegna þess að þetta kom mér á óvart. Miðað við umræðuna þá er einhvern veginn hefur maður haft á tilfinningunni að álag á björgunarsveitirnar sé sérstaklega vegna ferðamanna, en að minnsta kosti við þá sem ég hef rætt þá virðist það ekki vera, heldur einmitt sé það eins og hv. þingmaður kemur inn á öll hin verkefnin, veturinn og verkefnin og bara við sjálf sem erum að gera alls konar hluti og koma okkur í vandræði. Þannig að ég er alveg sammála hv. þingmanni í því að þetta samtal við björgunarsveitirnar skiptir máli. Ég vissulega auðvitað að vísa hér í sérstaklega kannski þá sem eru í forsvari fyrir þær, en mér finnst bara lykilatriði að þetta sé allar slíkar breytingar eða umræða þær séu unnar þá með björgunarsveitunum sjálfum, vegna þess að þetta er auðvitað sjálfsprottin starfsemi öllsömul og á algjörlega að vera á þeirra forsendum. En umræðan álag á atvinnuveitendur og annað auðvitað líka skiptir máli og maður þarf að hlusta eftir. Og svo aðeins bara til að ítreka afturvarandi landverðina, að þá finnst mér sú leið ótrúlega öflug vegna þess að þú slær svo marga flugur í því höggi. Þetta er skilvirk leið, þessu fylgir fræðsla frá landverðum til ferðamanna, aukið öryggi, meiri gæði og upplifun ferðamanna þegar þeir eru að skoða okkar náttúru og þess vegna finnst mér þetta, og ég er ánægð með þann forgang sem hefur verið í því að efla landvörslu. Tekið er fyrir 5. dagskrármálið, fyrirspurn til ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra frá Bryndísi Haraldsdóttur, einkaleyfi og nýsköpunarvirkni, mál 356, þingskjal 480. Til máls tekur fyrirspyrjandi, hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti. Í febrúar síðastliðnum hélt Einkaleyfastofa, Atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytið og fleiri aðilar málþing hugverkarétt í jarðvarmageiranum.
Tilgangur máls þingsins var að vekja fyrirtæki í jarðvarma og orkuiðnaði til umhugsunar mikilvægi þekkingar og hugvits og verndunar hugverka fyrir samkeppnishæfni iðnaðarins. Það kom fram í máli forstjóra einkaleyfastofu að Íslendingar eiga engin einkaleyfi og aðferðum til að nýta jarðvarma og eru ekki með nein slík leyfi í vinnslu. Hins vegar eru 45 erlendar umsóknir í vinnslu og í gildi eru 16 einkaleyfi á þessu sviði sem eru virk hér á landi. Og þau eru öll í eigu erlendra aðila. Þessar fréttir ollu mér verulegum áhyggjum, enda er ég ein af þeim sem að tel nýsköpun forsenda áframhaldandi hagvaxtar. Ég veit að einkaleyfi er ekkert algildur mælikvarði á nýsköpunarvirkni, en þau eru forsenda nýsköpunar og fjárfestingar á mörgum sviðum. Umræða skort á því að íslenskir aðilar sæki einkaleyfi er ekki ný af nálinni og bent hefur verið á það í erlendum úttektum rannsókna- og nýsköpunarumhverfi á Íslandi að hér sé veikan hlekk að ræða. Margt er hér mjög vel gert og almennt stöndum við ágætlega og vel þegar kemur að nýsköpun, stuðningsumhverfi nýsköpunar og umgjörðin er hér góð. En þegar kemur að fjölda einkaleyfa þá lítur út fyrir að þörf sé á úrbótum, enda er fjöldi einkaleyfa einn af mælikvörðum þegar metin er samkeppnishæfni landsins. Þessu til viðbótar þá var ég að bæta því við að jarðhiti og þekking og reynsla okkar Íslendinga er og hefur verið útflutningsvara og jafnvel hluti af okkar utanríkisstefnu og hluti af framlagi okkar til þróunaraðstoðar þar sem við rekum jarðhitaskóla Háskóla Sameinuðu þjóðanna hér á landi. Í ljósi þessa þá hef ég beint þeirri fyrirspurn til ferðamála, iðnaðar og nýsköpunarráðherra hæstvirts og ég spyr hér 3 spurninga. Hefur ráðherra áhyggjur af þeirri þróun að Íslendingar eigi engin einkaleyfi á sviði jarðvarmavinnslu á meðan erlendir aðilar hafa skráð töluvert af slíkum einkaleyfum hér á landi? Hefur ríkisstjórnin eða ráðherra það markmið að fjölga íslenskum einkaleyfum til að auka enn frekar samkeppnishæfni landsins og hvaða aðferðir beitir hið opinbera til að hvetja til þess að íslenskir vísindamenn og hugverkamenn verndi hugverki sín með því að sækja einkaleyfi? Til máls tekur hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Herra forseti, ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni fyrirspurnina. Hér eru mikilvægt mál að ræða sem varðar samspil einkaleyfa og nýsköpunarvirkni. Í fyrirspurn þingmannsins eru 3 spurningar og ég mun hér svara þeim. Í spurningu 1 er spurt, líkt og hv. þingmaður kom inn á, hvort ráðherra hafi áhyggjur af þeirri þróun að Íslendingar eigi engin einkaleyfi á sviði jarðvarmavinnslu á meðan erlendir aðilar hafa skráð töluvert af slíkum einkaleyfum hér á landi. Því er til að svara að gríðarlegur vöxtur hefur verið í fjölda einkaleyfa á sviði jarðvarmavinnslu í heiminum á síðustu árum. Erlend fyrirtæki, bæði í einkaeigu og í almannaeigu, hafa í auknum mæli sótt einkaleyfi á þessu sviði hér á landi. Á sama tíma hafa íslensk fyrirtæki ekki farið þá leið að sækja einkaleyfi á uppfinningum á sviði jarðvarma, hvorki hér á landi né á alþjóðlegum vettvangi. Sem svar spurningunni þá er það mín skoðun að þessu ástandi fylgi ákveðin ógn og þar af leiðandi er full ástæða til að vera á varðbergi. Skráð hugverkaréttindi annarra hér á landi geta almennt séð haft áhrif á frelsi íslenskra fyrirtækja til athafna. Með því að huga að hugverkum með skipulegri og markvissri notkun einkaleyfakerfisins er hægt að minnka þessa áhættu verulega. Við þurfum að vera meðvituð þá staðreynd að í þeirri þekkingu sem skapast hefur með rannsóknar- og þróunarstarfi á sviði jarðvarma hér á landi felast gríðarleg verðmæti og hún hefur skapað Íslandi ákveðið samkeppnisforskot. Ef sú þekking er ekki vernduð geta aðrir aðilar hagnýtt sér afrakstur íslenskrar rannsókna- og þróunarvinnu án þess að nokkuð skili sér til Íslands. Ég hef nýlega farið sérstaklega yfir þessi mál með forstjóra einkaleyfastofu. Niðurstaða okkar er sú að enn er til staðar gríðarleg tækifæri til að hagnýta íslenskt hugvit í jarðvarmageiranum og ein sterkasta leiðin til þess er með markvissri verndun hugverka. Slík verndun getur skapað grundvöll fyrir nýrri tekjulind, verið hvati fyrir aukið fjármagn í rannsóknar- og þróunarvinnu og verið mikilvægur hlekkur í útflutningi á íslensku hugviti, líkt og hv. þingmaður kom inn á. Í spurningu 2 er spurt að því hvort ríkisstjórnin eða ráðherra hafi það markmið að fjölga íslenskum einkaleyfum til að auka enn frekar samkeppnishæfni landsins. Stutta svarið við þessari spurningu er afdráttarlaust já. Í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar er lögð mikil áhersla á nýsköpun og að hagnýting hugvits sé ein mikilvægasta forsendan fyrir fjölbreyttu atvinnulífi og sterkari samkeppnisstöðu. Á næstu mánuðum munum við móta heildstæða nýsköpunarstefnu fyrir Ísland í nánu samráði við atvinnulífið og vísindasamfélagið og er undirbúningur þeirrar vinnu þegar hafinn. Í þeirri vinnu sem framundan er mun sérstök áhersla vera lögð á það markmið að fjölga íslenskum einkaleyfum til að auka enn frekar á samkeppnishæfni landsins. Einnig er rétt að nefna í þessu samhengi að árið 2016 gáfu stjórnvöld út sérstaka hugverkastefnu
og er unnið eftir henni með það að markmið að stefna að hugverkadrifnu Íslandi árið 2022. Núverandi staða mála er okkur hvatning til að gera enn betur og setja aukinn kraft í þennan málaflokk. Í spurningu 3 er spurt að því hvaða aðferðum beitir hið opinbera til að hvetja til þess að íslenskir vísindamenn og hugverkamenn vendi hugverk sín með því að sækja um einkaleyfi. Svarið við því er að hið opinbera hefur ýmis verkfæri til að styðja við fjölgun íslenskra einkaleyfa á fjölbreyttan hátt og verður það nánar skoðað og útfært í vinnu við gerð áðurnefndrar nýsköpunarstefnu. Ein aðferð væri til dæmis að gera kröfu virka hugverkavernd í stuðningskerfi nýsköpunar og í gegnum samkeppnissjóði. Það ætti að vera kappsmál að tryggja sem besta nýtingu opinberra fjármuna sem veitt til samkeppnissjóða með því að gera kröfu að kannaðir séu möguleikar til skráningar eða meðvitaðar verndar á hugverkaréttindum. Þetta snýst nefnilega allt að taka upplýsta ákvörðun, að fara yfir það hvað ég með í höndunum og sjá að hvaða niðurstöðu maður kemst, að maður sé allavega upplýstur. Nú þegar eru styrkumsækjendur í sumum tilfellum spurðir hugverkastefnu sína en styrkir mætti í auknum mæli taka mið af mögulegri vernd og hagnýtingu hugverka. Þá veitir sem dæmi má nefna að Tækniþróunarsjóður veitir sérstaka einkaleyfastyrki en þeir ná aðeins yfir hluta af einkaleyfaferlinu og það hefur verið lagt til að þeir styrkir verði efldir. Einnig ber að nefna að endurgreiðslur og rannsóknar- og þróunarkostnaði geta náð yfir ákveðinn kostnað við einkaleyfaferlið og þannig virka sem hvatning til þess að fara af stað með einkaleyfaumsókn. Rannsóknir sýna að einkaleyfi hvetja til nýsköpunar og það samhengi milli fjölda einkaleyfa og fjárfestingu í rannsóknar- og þróunarstarfi. Þá hefur verið sýnt fram á að fyrirtæki sem eiga og beita hugverkum hagnast meira, eru með fleiri starfsmenn og greiða að jafnaði hærri laun en önnur fyrirtæki. Það er því til mikils að vinna að taka hugverkavernd föstum tökum hér á landi, auka þekkingu og skilning atvinnulífsins á möguleikunum sem felast í hugverkavernd og hvetja til aukinnar nýtingar á þessum möguleikum til að vernda samkeppnisforskot. Ég tel að miklir hagsmunir séu í húfi og ákveðin vitundavakning þurfi að eiga sér stað, en ég held líka að hún sé mögulega að eiga sér stað nú þegar. Ég hef sem áður segið þegar átt fund með forstjóra Einkaleyfastofnunar þar sem við höfum farið yfir þessi mál og hvaða leiðir séu mögulega að færa til úrbóta. Það er margt sem kemur hér til skoðunar og ég bara vil að endingu fagna því að ráðherra veki athygli á þessu máli hér í þingsal. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra kærlega fyrir svörin og deili því með henni. Ég held að það sé full ástæða til þess að vera á varðbergi eins og ég held að hæstv. Ráðherra hafi komist að máli. Það er nefnilega mjög mikilvægt að við verndum þá þekkingu sem til staðar er á Íslandi, þá tækni og þá þekkingu sem til staðar er á Íslandi hvað jarðvarmavinnslu virkar, því það er ekki bara þau viðskiptatækifæri sem hér eru undirliggjandi og vernd á hugverkum, heldur líka snýr þetta svolítið að utanríkisstefnunni okkar og því sem við höfum fram að færa í utanríkismálum. Við erum ekki stórt land en við höfum ýmislegt fram að færa, við höfum náð langt í jafnréttismálum og það er eitt af því sem önnur lönd horfa til okkar með og við höfum líka náð langt í virkjun jarðvarma og ég held að við þurfum að standa vörð þetta sérkenni okkar. Ég fagna sérstaklega svörum ráðherra lítur að því að það standi til að markera heildstæða stefnu í nýsköpunarmálum og ég vil hvetja hana til dáða í því verkefni og mjög gott að heyra líka að atvinnulífið sé þátttakandi í því að ég held að það sé mjög mikilvægt. Og eins og hæstv. Ráðherra kom inn á að þá eru nýsköpunarmál ein af stóru þáttunum í stjórnarsamstarfinu og ljóst að þar eru allir aðilar sammála mikilvægi nýsköpunar og þá kem ég aftur að því að einkaleyfi og verndun hugverka er stór hluti af því og það hefur svona í gegnum tíðina íslenskum aðilum oft þótt það dýrt og flókið og kannski ekki alveg þess virði að vernda þekkingu sína með einkaleyfum. En þeir aðilar sem hafa farið þá leið hafa sýnt fram á það og sannað það að það er þess virði að það skiptir verulega miklu máli þegar uppfinningin er þess eðlis auðvitað, að það er auðvitað bundið við það að vernda þessi hugverk. Og það hefur sýnt sig að þau fyrirtæki sem hafa náð hvað lengst í því eru að njóta þess í hvívetna. Að lokum tekur til máls hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir.
Herra forseti, ég þakka aftur fyrir þessa umræðu. Mig langaði hérna, af því að hv. þingmaður kom aðeins inn á kostnaðinn, og þá hefur það aðeins verið, það er svona gætir, ekki hjá hv. þingmanni, heldur annars staðar frá, svona út í umræðunni, hefur gætt ákveðins misskilnings kostnaðinn. Hann er talað mjög upp og ýktur. Og kostnaður við einkaleyfi af verðmætri þekkingu er auðvitað mjög lítill í samanburði við mögulegan kostnað ef frelsi til athafna skerðist og ef höfð er í huga tækifærin í tekjuöflun sem slík einkaleyfi gætu veitt. Þú getur auðvitað ekki selt eitthvað sem þú átt ekki. Þannig að ég held að þessi vitundavakning og þessi þekking skipti mjög miklu máli og hún þarf nefnilega líka að eiga sér stað mjög víða. Hún þarf að vera til staðar hjá vísindamönnum, hún þarf að vera til staðar hjá frumkvöðlum og hún þarf ekki síður að vera til staðar hjá fjárfestum. Og það eru alveg fjárfestar sem að í rauninni ekki fjárfesta nema þeir gangi skuggum það að það sé einkaleyfi. Og það er áhugavert þegar maður er að fara og heimsækja ýmiss konar frumkvöðlafyrirtæki að þetta er mjög misjafnt eftir fyrirtækjum. Og maður sér að oft eru ný fyrirtæki mjög sterk í þessu og þá er oftast þetta rekið að það er einhver starfsmaður þar sem er með reynslu annars staðar frá úr öðru fyrirtæki sem að hefur lagt mikið í þetta. Og auðvitað skiptir öllu máli, sérstaklega ef maður horfir bara til, þó við séum hérna að ræða jarðvarma, að þá er til dæmis eins og í alls konar fyrirtækjum sem snúa að sjávarútvegi, svona að þar er tækni, þar sem við erum bara með bestu tækni í heimi, að þá auðvitað er algjört lykilatriði að við séum með einkaleyfi á þeirri tækni. Vegna þess að ég segi, þú getur ekki selt það sem átt ekki. Þannig að ég þakka fyrir fyrirspurnina og ég vona að við munum ræða þetta bara meira í framtíðinni, hér sem á annars staðar. Tekið er fyrir 6. dagskrármálið, fyrirspurn til ferðamála, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra frá Líneik Önnu Sævarsdóttur. Lög félagasamtök til almannaheilla, mál 407, þingskjal 574. Til máls tekur fyrirspyrjandi, hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti. Fyrirspurnin sem ég legg hér fram gengur út á að kanna hvort ráðherra hyggst nýta á einhvern hátt þá vinnu sem unnin var á árunum 2008 til 2015 til undirbúnings löggjafar frjáls félagasamtök og sjálfseignarstofnanir sem starfa að almannaheillum. Sú vinna leiddi til þess að lagt var fram frumvarp til laga félagasamtök til almannaheilla á 145. löggjafarþingi á árinu 2016. Mælt var fyrir frumvarpinu og umsagnir bárust en ekki vannst tími til að vinna með frumvarpið í efnahags- og viðskiptanefnd. Vinnan á árinu 2008 hófst að frumkvæði þeirra sem starfa að almannaheillum, það er almannaheillasamtaka þriðja geirans. Á því sviði vinnur fjöldi fólks óeigingjarnt starf í fjölbreyttum samtökum. Félagasamtök og sjálfseignarstofnanir vinna gríðarlega mikilvægt starf í okkar samfélagi og mörg dæmi eru að stjórnvöld feli slíkum félagasamtökum eða stofnunum að leysa tiltekin samfélagsleg verkefni og styðja þá við starf þeirra með styrkjum, ívilnunum eða samningum að mörgu verkefni. Með frumvarpinu var ekki stefnt að því að setja reglur öll frjáls félög heldur einungis hin skilgreindu almannaheillasamtök. Þar sem félagasamtök til almannaheilla yrðu aðgreind frá öðrum samtökum. Það hafa mörgum sem að koma að undirbúningnum orðið það vonbrigði að ekkert hafi heyrst af þessu máli frá haustinu 2016. Á hinn bóginn hef ég fengið ábendingar að með frumvarpinu hafi verið reynt að leysa vanda sem að raunverulega hafi ekki verið til staðar. En í öllu falli tel ég eðlilegt að skýrt lagaumhverfi sé til staðar sem grundvöllur að samstarfi stjórnvalda og almannaheillasamtaka. Þannig að til staðar séu rammar og viðmið fyrir stjórnvöld til að beita þegar stuðningur er veittur eða samið lausn á tilteknum samfélagslegum verkefnum. Það ætti að auka gagnsæi við ráðstöfun á almannafé og auðvelda þeim sem starfa að almannaheillum að átta sig á og uppfylla þær kröfur sem til þeirra væru gerðar. Ég velti því fyrir mér hvort hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra hafi kynnt sér
alla þá vinnu sem þarna lá til grundvallar og móta sér afstöðu varðandi þörf fyrir skýrari lagaramma á þessu sviði og áframhald þeirrar vinnu sem nú hefur staðið yfir með hléum í 10 ár. Og þess vegna spyr ég, í fyrsta lagi, telur ráðherra þörf á breytingum á lagaumhverfi félagasamtaka til almannaheilla til að skjóta traustari stoðum undir starfsemi þeirra og ef svo hyggst ráðherra leggja fram frumvarp til slíkra breytinga á þessu ári. Og í öðru lagi hyggst ráðherra leggja fram frumvarp til heildarlaga félagasamtök til almannaheilla á kjörtímabilinu. Svara fyrirspurn hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Virðulegur forseti, ég vil byrja á að þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina sem lýtur að breytingum á lagaumhverfi félagasamtaka til almannaheilla. Frjáls félagasamtök gegna eins og við öll vitum miklu og mikilvægu hlutverki í samfélaginu og það mikilvægt að hlúa vel að þessum sterka og ómissandi þræði í samfélagsgerðinni okkar. Til að svara spurningu hv. þingmanns þá já, hef ég kynnt mér alla þessa vinnu og fundað bæði með sérfræðingum innan ráðuneytisins og fundað með samtökunum sjálfum þetta frumvarp og frumvarpsdrög og annað. Í dag víða að finna í lögum ákvæði sem varða einstaka þætti í starfsemi félagasamtaka til almannaheilla, þó ekki séu í gildi sérstök lög slík samtök. Slík ákvæði eru til dæmis að finna í skattalögum, lögum bókhald og firmalögum. Einnig eru í gildi lög nr. 19 frá árinu 1988 sjóði og stofnanir sem starfa samkvæmt staðfestri skipulagsskrá og lög nr. 33 frá árinu 1999 sjálfseignarstofnanir sem stunda atvinnurekstur. Síðarnefndu lögin ná yfir sjálfseignarstofnanir sem hafa sambærileg markmið og félagasamtök sem vinna að almannaheillum. Í maí 2016 lagði þáverandi iðnaðar- og viðskiptaráðherra fram til kynningar á Alþingi frumvarp til laga félagasamtök til almannaheilla. Frumvarpið byggði á vinnu nefndar sem falið var að undirbúa löggjöf frjáls félagasamtök og sjálfseignarstofnanir sem starfa að almannaheillum. Frumvarpið frá maí 2016 til skoðunar í ráðuneytinu áfram og við höfum að undanförnu átt fundi með forsvarsmönnum almannaheilla þau mál. Að mínu mati hefur frumvarpið ýmsa kosti. Við erum sammála markmiði með frumvarpinu sem að tryggja sem besta umgjörð starfsemi félagasamtaka af þessum toga. Á það var hins vegar bent þegar frumvarpið kom fram að setning heildarlaga félagasamtök til almannaheilla kann að vera íþyngjandi fyrir slík félagasamtök og þá sér í lagi minni félög og grasrótarsamtök, meðal annars þar sem getur reynst slíkum félögum erfitt að uppfylla formskilyrði sem fylgja slíkum sérlögum. Lagasetning sem þessi getur því verið hamlandi fyrir félagasamtök til almannaheilla og takmarka möguleika þeirra til að ákvarða sitt innra skipulag. Í ljósi þessa og þeirra ábendinga sem fram komu þegar frumvarpið var kynnt í maí 2016 hef ég falið starfsmönnum ráðuneytisins að skoða með hvaða hætti sé best hægt að efla og treysta starfsemi félagasamtaka til almannaheilla innan núgildandi laga. Markmiðið eftir sem áður að tryggja sem besta umgjörð starfsemi félagasamtaka til almannaheilla án þess að setta séu hindranir eða takmarkanir af einhverju tagi með sérlögum. Hefur sú vinna staðið yfir nokkurt skeið og hún unnin í góðu samráði við almannaheill og niðurstöðu þeirra vænta síðar á þessu ári. Í framhaldi af því, til að svara spurningu hv. þingmanns, mun ég taka ákvörðun það hvort leggja skuli fram frumvarp til heildarlaga félagasamtök til almannaheilla á kjörtímabilinu. Í lokin rétt að benda á að 2 af helstu tillögum nefndarinnar sem samdi frumvarpið hafa nú þegar orðið að lögum. Alþingi samþykkti fyrir rúmu ári breytingar á skattalögum sem fela það í sér að nú geta fyrirtæki styrkt almannaheillasamtök allt að 0,75% af heildarveltu sinni og dregið þá fjárhæð frá tekjuskattsstofni. Þetta hlutfall var áður 0,5% og hækkaði því umtalsvert með þessari lagabreytingu, rétt eins og nefndin hafði lagt til. Í öðru lagi var erfðafjárskattur af gjöfum til almannaheillasamtaka felldur niður sem einnig var tillaga frá nefndinni. Þetta eru mikilvæg framfaraskref sem skipta máli og við munum halda áfram að vinna á þeim nótum að finna leiðir til að skjóta traustari stoðum undir starfsemi félagasamtaka til almannaheilla. Og að lokum vil ég ítreka mikilvægi starfsemi almannaheillasamtaka og samstarf þeirra og ráðuneytisins hefur verið og gott og ég vænti þess að svo verði áfram. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Við erum að ræða hér lagaumhverfi almannaheillasamtaka og
Ég vil taka undir hér með fyrirspyrjanda og hæstv. Ráðherra að þessi samtök þjóna hér gríðarlega mikilvægu hlutverki og ljóst að ef ríkissjóður ætlaði að fjármagna alla þá starfsemi sem fer hér fram í meginþunga til borið upp af sjálfboðaliðastarfi og áhugahvöt að þá væri mikla fjármuni að ræða. Ég vil í þessu samhengi fagna þessum breytingum sem hafa orðið á skattalöggjöf til ívilnana fyrir þessi fyrirtæki og þessi samtök og hæstv. Ráðherra kom inn á en spyrja hér hæstv. Ráðherra hvort að það sé til einhver heildstæð samantekt á því hvernig þessum ívilnunum háttað hjá til dæmis á öðrum Norðurlöndum og í nágrannalöndunum, hvort að það hafi verið tekið saman, hvort hún viti til þess hæstv. Ráðherra. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. forseti. Ég vil þakka fyrirspyrjanda fyrir þessa ágætu umræðu sem ekki þess eðlis að við getum látið hana fram hjá okkur fara. Við vitum það öll að frjáls félagasamtök skipta gríðarlega miklu máli í samfélagi okkar og margir Íslendingar hafa tekið þátt í starfi þeirra og það verður seint metið til fjár. Við vitum hvaða afl í þeim felst. Það náttúrulega búin að standa hér yfir vinna við það að skýra lagaumhverfi þeirra í 10 ár og það gott að eitthvað hefur miðað og ýmislegt hefur gerst. Það afskaplega gott að vita það, af því það mikilvægt að tryggja sem besta umgjörð utan þetta. En ég vil hvetja okkur þó til þess þegar við förum af stað og áfram í þessa vinnu að við flækjum það ekki of fyrir lítil félagasamtök þannig að við séum að flækja starfi hjá þeim of, eins og okkur hættir stundum til að gera. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra fyrir svörin og hv. þingmönnum fyrir innlegg í umræðuna. Ég fagna því sem kom fram í máli ráðherra að starfsumhverfi almannaheillasamtaka væri til skoðunar og vil bara brýna ráðherra til dáða með það að þetta dragist ekki of og því að þessi, eins og fram hefur komið, sjálfboðastarf í þessum samtökum skiptir samfélagið í heild mjög miklu máli. En mig langar líka að benda á það að umsagnir sem kom fram frumvarpið á sínum tíma voru almennt jákvæðar en þó að það kæmu ábendingar ýmis atriði sem þörfnuðust frekari skoðunar. En það kom líka fram að það eru samtök sem ekki höfðu komið að undirbúningsvinnunni sem kannski væri rétt að hefja samtal við og vil þá beina því til ráðherra að spyrja hvort að það hafi verið gert, til dæmis samtök eins og ISÍ og hugsanlega fleiri. Ég vil svo taka undir það sem fram kom í umræðuna að auðvitað mjög mikilvægt að allar upplýsingar starfsemi samtaka sem að vinna sjálfboðastarf og styðja jafnvel við ýmsar stofnanir í samfélaginu, allar upplýsingar til þessara samtaka liggi fyrir aðgengilegar á einum stað hvaða skilyrði þarf að uppfylla og hvaða ívilnana slík samtök geta notið. Til máls tekur hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra, Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Herra forseti, ég þakka þessa umræðu og ítreka það að við erum sammála markmiðið með frumvarpinu sem að tryggja sem besta umgjörð þessa starfsemi en taka undir að minnsta kosti að hluta með hv. þingmanni Þórunni Egilsdóttur að það akkúrat við þennan þátt sem ég staldraði
og hef þess vegna falið starfsmönnum að vinna nánar með þetta og athuga hvernig getum við í rauninni náð markmiðum innan núgildandi laga. Það var bent á það að frumvarpið gæti verið íþyngjandi fyrir félagasamtök, sérstaklega minni félög og grasrótarsamtök, þar sem það getur reynst þeim erfitt að uppfylla formskilyrði og fylgja slíkum sérlögum. Og á Norðurlöndunum almennt ekki sérstök löggjöf almannaheillasamtök, það í Finnlandi en annars staðar ekki. Til þess að svara spurningu hv. þingmanns Willums Þórssonar þá get ég ekki svarað þeirri spurningu. Ég veit ekki hvort að það hefur verið gerð sérstök úttekt, hvort að hún til og ef hún til, hver niðurstaðan í því. En það sjálfsagt að kanna það. Öðru leyti þakka ég fyrir góða umræðu. Tekið fyrir 7. dagskrármálið, fyrirspurn til mennta- og menningarmálaráðherra frá Bjarkeyju Olsen Gunnarsdóttur. Eftirfylgni við þingsályktun nr. 22/146, mál 267, þingskjal 369. Til máls tekur, sem löngu komið hér, fyrirspyrjandi hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkeyju Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti. Ég ákvað að fylgja hér eftir fyrirspurn eða öllu heldur afgreiðslu sem var samþykkt hér fyrir 2 þingum síðan og fyrsti flutningsmaður var þáverandi hv. þingmaður Valgerður Gunnarsdóttir og snýr að uppbyggingu á hrauni í Öxnadal. Þetta svona eitt af þeim málum sem oft týnist þegar komið inn í ráðuneytin. Og auðvitað hefur ýmislegt gerst og kosningar og annað slíkt sem kannski hefur orðið til þess að verkefni hefur ekki komist minnsta kosti á þann stað að við vitum af því, en það auðvitað tilgangur þessara spurningar að vita hvernig staðan og hvort ráðherra hyggst gera eitthvað. Það kom fram á sínum tíma þegar þetta var til umfjöllunar í nefndinni að þetta sé svona einn af þessum mikilvægu liðum gagnvart landsbyggðinni að byggja upp menningarsetur og bara tengja sögu og menningar, tengda ferðaþjónustu og annað slíkt. Þetta hjálpar til við að tryggja dreifingu ferðamanna og svo auðvitað miðlun á menningararfinum til bæði innlendra og erlendra gesta. Við þekkjum, mörg okkar allavega þessa ægifögru náttúru sem Jónasarsetur stendur við og tiltölulega nálægt þéttbýli, þannig að það er hægt að halda uppi alls konar lifandi safna- og fræðslustarfi og ég held að nefndin hafi unnið ágætlega úr þessu máli þegar hún valdi þessa leið að taka einmitt með kannski og breytingin var einmitt sú að taka inn umhverfis- og auðlindaráðuneyti af því þetta var jú fyrst og fremst bara undir mennta- og menningarmála ráðuneytinu eða þar að segja tillagan eins og hún var lögð fram. En það liggur fyrir að sveitarfélagið og þeir sem standa að þessu starfi geta ekki unnið áfram nema með aðkomu ríkisins. Íbúðarhúsið sem var byggt 1933 var endurbyggt eða lagfært í kringum 2006 og þar var og auðvitað fræðimannaíbúð og menningarstofur. En það svo komið núna í starfinu eða gagnvart húsinu og rekstrinum og öðru slíku að það ekki hægt að gera neitt meira eða halda því áfram úti nema að það komi einhverjar ákvarðanir og stuðningur frá ríkinu. Og þess vegna þótti mér mikilvægt að fylgja því eftir hér og heyra í ráðherrann hvort að það ekki alveg öruggt að málið fái framgöngu innan ráðuneytisins og það má þá líka auðvitað spyrja í ljósi þess að þetta fór í rauninni til 2 ráðuneyta í sjálfu sér þar sem aðkomu eðli málsins samkvæmt sem þetta friðlýsssvæði að hvort að samtali verði átt sér stað á milli þessara ráðuneyta og þá hvort að það ekki alveg öruggt að við höldum áfram og styðjum við þetta verkefni. Þá svarar fyrirspurn hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir þessa góðu fyrirspurn.
Eins og þingmaðurinn fór réttilega yfir skipar Hraun í Öxnadal sérstakan sess í sögu lands og þjóðar. Framlag þjóðskáldsins og fræðimannsins Jóns Hallgrímssonar til fræða og menningar er lofsvert og því afar mikilvægt að við höldum því á lofti. Með bréfi dagsett 14. júní 2017 var ráðuneytinu send þingsályktun uppbyggingu að Hrauni í Öxnadal sem samþykkt var á Alþingi 31. maí 2017. Í kjölfarið sendi ráðuneytið allsherjar- og menntamálanefnd Alþingis umsögn þingsályktunartillöguna þegar afgreiðsla hennar var í undirbúningi þar sem meðal annars var bent á að jörðin Hraun í Öxnadal hafi verið friðlýst af umhverfisráðherra árið 2007 sem fólkvangur. Tilgangur friðlýsingarinnar hafi verið að vernda svæði til útivistar, náttúruskoðunar og fræðslu en verndargildi þess byggði á að landslag og náttúrufar, sérstaklega jarðmyndanir, væri mjög fjölbreytt. Þá var bent á að félagið sem væri eigandi jarðarinnar væri meirihluta eigu Hörgársveitar og því bæri sveitarfélaginu sérstök skylda til að hlúa að starfsemi félagsins og fólkvangsins. Með vísan til ofangreindra atriða taldi ráðuneytið eðlilegast að í tillögunni væri lagt til að Alþingi ályktaði að fela mennta- og menningarmálaráðherra og umhverfis- og auðlindaráðherra þetta sameiginlega verkefni og í samvinnu við Hörgársveit og jarðeiganda. Með bréfi dagsett í nóvember síðastliðnum til umhverfis- og auðlindaráðherra var óskað eftir tilnefningu fulltrúa þess ráðuneytis til að vinna með fulltrúa mennta- og menningarmálaráðuneytisins að frekari framgangi þingsályktunartillögu sem nú hefur borist. Virðulegi forseti, í tilefni fyrirspurnar hv. þingmanna get ég ekki látið hjá líða að nefna dag íslenskrar tungu sem haldinn hefur verið hátíðlegur land allt frá árinu 1996 á fæðingardegi Jónasar Hallgrímssonar. Eins og þingheimi er kunnugt þá er efnt til fjölbreyttra viðburða land allt í skólum og stofnunum og veitt eru verðlaun Jónasar Hallgrímssonar auk viðurkenninga í tilefni dagsins. Á þessum degi minnumst við þjóðskáldsins sem á sérstakan sess í vitund og menningu landsmanna. Það er brýnt að halda minningu Jónasar Hallgrímssonar ætíð á lofti og ná til nýrra kynslóða. Samþykkt þingsályktunartillögunnar hér á Alþingi uppbyggingu að Hrauni í Öxnadal, fæðingarstað Jónasar, er áfangi á þeirri leið. Næstu skref í málinu varða þingsályktunartillöguna er að kynntar verða tillögur ráðuneytisins að frekari uppbyggingu staðarins á næstu mánuðum. Við metum virkilega starf Jónasar Hallgrímssonar og mun vinnan taka mið af því. Mér finnst mjög brýnt að við tengjum saman í ríkari mæli menningu og ferðaþjónustu og ég lít á það sem svo að eitt af markmiðunum með þessari þingsályktunartillögu er að gera svo. Virðulegi forseti, ég vonast til góðs samstarfs við hv. Alþingi framkvæmd þessarar þingsályktunartillögu og frekari samvinnu er varðar þessar tillögur sem við erum að vinna að í ráðuneytinu. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Bjarkeyju Olsen Gunnarsdóttur fyrir að fylgja eftir þessu máli hér. Það er alveg ljóst að skáldið Jónas Hallgrímsson á sterkar rætur í þjóðarsálinni og við þurfum að halda merki hans á lofti og við þurfum að koma upplýsingum hann og þekkingunum hann áfram til komandi kynslóða, því annars glatast þær. Og hluti af því er að efla og styrkja starfsemina sem er á Hrauni í Öxnadal og fagnaði því og hlakka til í rauninni að heyra tillögur sem ráðherra var að minnast hér á áðan og við fáum að vita meira á næstunni, af því að hugmyndafræði Jónasar og hugsjónir hans þær eiga vel við í dag og kjörorð hans og fjölmiðilsmanna voru nytsemi, fegurð og sannleikur
og það er sannlega eitthvað sem getur tileinkað okkur í nútímanum. Og þess utan að þá erum við að tala með ferðaþjónustunni, menningartengda ferðaþjónustu sem svo sannarlega ætti á vel við á þessum stað. Ástekur öðru sinni, hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svörin. Mér finnst það pínu loðin, ég verð nú að játa það. En vissulega það kemur þó hér þá fram að það er búið að óska eftir og búið að fá fulltrúa úr umhverfis- og auðlindaráðuneytinu til þess að vinna að þessu verkefni. En ég held að ráðherra talaði að kynna áform á næstu mánuðum. Nú spyr ég þá kannski bara svona í framhaldinu hvort að eitthvert samráð sé þá þegar haft, af því að þetta er í nóvember og nú er kominn apríl, og hvort að hefur verið haft á samband við Hörgársveit í þessari vinnu og hvernig það svona kannski á að fara fram, því að eins og ég sagði áðan, það lá og liggur fyrir að þetta litla sveitarfélag getur ekki staðið undir þessum rekstri eða uppbyggingu áframhaldandi nema með aðkomu ríkisins, og þess vegna fyndist manni svona eðlilegt eins og hæstv. Ráðherra benti á að það er stærsti eigandinn í þessu svæði og þessu húsi. Þannig að ég spyr hvort að þar er einhver fulltrúi. Ég tek undir með hæstv. Ráðherra að maður getur eiginlega varla talað Jónas öðru sinni að tala dag íslenskrar tungu. Ég var íslenskukennari í grunnskóla og þetta var svona einn af betri dögunum, dagur íslenskrar tungu, því að þá var og er mjög víða í skólum landsins brotið upp starfi þann daginn og minning þjóðskáldsins er heiðruð á marga vegu, og það er kannski það sem hann er meira þekktur fyrir í dag heldur en fyrir náttúrutenginguna, þar að segja hann var auðvitað mjög merkur náttúrufræðingur. En hvoru tveggja til þess að gera því skil og til þess að gera þetta af alvöru vinnustofu og því setri kannski sem þetta á að þjóna og vera, þá þarf að þetta gera. Við erum með Snorrastofu, við erum með Skriðuklaustur, Gljúfrastein, Þórbergssetur. Við höfum sýnt og gert mjög margt gott í þessu og ég tel að Jónas sé næstur og við megum ekki draga það heldur allt of lengi. Að lokum tekur til máls hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmönnum fyrir að vekja máls á þessari þingsályktunartillögu og þannig að við getum farið yfir hvar verkefnið er statt. Við verðum í samvinnu við sveitarfélagið. Það er auðvitað afar brýnt vegna þess að þeir þekkja staðarhætti mun betur en fulltrúar ráðuneytisins. Og ég vil bara segja það við þingheim að það er mjög brýnt að við gerum þetta vel. Þessi staður skipar sérstakan sess í huga þjóðarinnar og það er bara brýnt að við gerum þetta almennilega. Þannig að ég hlakka til þess að greina frá næstu skrefum þegar þær tillögur eru tilbúnar í ráðuneytinu og við getum farið yfir þetta og gert þetta vel og örugglega. Tekið er fyrir 8. dagskrármálið. Fyrirspurn til utanríkisráðherra frá Þorgerði K. Gunnarsdóttur. Undanþágur frá banni við hergagnaflutningum, mál 343, þingskjal 457. Til máls tekur fyrirspyrjandi, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Herra forseti, ég beini fyrirspurn til hæstv. utanríkisráðherra í kjölfar fréttar og umfjöllunar Kveiks sem var mjög þörf og mikilvæg fyrir okkur sem hér erum í þinginu vopnaflutninga sem voru meðal annars á vegum Atlanta fyrirtækisins, íslensks fyrirtækis. Ég vil byrja á því sérstaklega að hrósa hæstv. Utanríkisráðherra fyrir mjög eindregna afstöðu hans gagnvart efnavopnaárásinni helgina í Sýrlandi, þar sem hann með mjög afgerandi hætti mótmælti henni. Mér finnst það mjög til fyrirmyndar
og það líka hvernig hann hefur gert það í Bretlandi þegar Skripal-málið kom upp. Og mér finnst þetta eins og hlutirnir eiga að vera gerðir, það er talað skýrt og það eru send skýr skilaboð út í umheiminn. Þess vegna skiptir máli núna þegar við erum að fjalla vopnaflutninga, við Íslendingar og við í rauninni höfum gengið gegn lögum loftferðir, 78. grein laga loftferðir sem mælir á fyrir fortakslaust bann við vopnaflutningum, að við heyrum sömu skýru fyrirmælin eins og varðandi þau mál sem ég talaði áðan, varðandi efnavopnaárásir í Sýrlandi og Bretlandi. Mig langar að spyrja hæstv. Ráðherra, sem fer líka bráðum með þessi málefni samkvæmt fréttum, að þá verður tilfærsla á málefni eða umfangi og umsýslu vopnaflutningaleyfa verða færð frá samgönguráðuneytinu yfir í utanríkisráðuneytið, og þess vegna er mikilvægt að fá að vita mjög skýrt og ljóst hver afstaða hæstv. Utanríkisráðherra er til þessa, hvort að það eigi ekki að virða algjörlega án undantekninga þá grein sem er í lögum loftferðir sem mælir, eins og ég segi, fyrir því að það er algjört bann við hergagnaflutningum. Við erum ekki að tala hér þá skilmála og þær skuldbindingar sem við þurfum að uppfylla varðandi NATO. Við vitum alveg hver það eru og það þýðir ekkert að vera að blanda því inn í hér. Það er allt annars eðlis, skuldbindingar sem við að sjálfsögðu munum uppfylla í tengslu við það samstarf og þá aðild sem við eigum að NATO. Hitt er síðan að við þurfum að huga að öðrum flutningum og þá hljóta íslensk yfirvöld að hafa skýra afstöðu til þess að við ætlum ekki að flytja nein vopn, hvaða nafni sem þau nefnast. Og eftir því verður að vera eftirfylgni, það verður að vera skýr fyrirmæli af hálfu íslenskra stjórnvalda, að það sé ekkert og há, og ég bind vonum við það vegna þess að hæstv. Ráðherra hefur haft skýra skoðanir í ákveðnum málum, sumum kannski sem ekkert alltaf alveg sammála, en hann er ekki skoðanalaus maður, að fá þá hans skoðun fram á því hvort að það sé ekki bara eðlilegt að á Íslandi er skilyrðislaust, fortakslaust bann við hergagnaflutningum hvaða nafni sem þeir nefnast, að því gefnu að það er ekki á vegum Atlantshafsbandalagsins. Á svara fyrirspurninni, hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, ég vil þakka fyrirspurnina en jafn benda á að einmitt þetta mál hefur í tvígang fengið ítarlega reifun í utanríkismálanefnd sem þingmaðurinn þekkir mjög vel enda á sæti í og í fjölmiðlum þar sem afstaða mín og ríkisstjórnar hefur einnig komið fram. Þá liggur jafnframt fyrir, eins og hv. þingmaður vísaði til, að það er samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytið sem veitir undanþágur frá ákvæðum loftferðalaga bann við flutningi hergagna í íslenskum loftförum en ekki utanríkisráðuneytið. Aðkoma utanríkisráðuneytisins felst í að veita eftir atvikum umsögn og það er mjög nýlega sem farið var að leita til utanríkisráðuneytisins með umsagnir. Lög og reglur kveða ekki á samráð eða umsagnir af þessum toga og þannig hefur það verið árabil og hv. þingmaður þekkir það mjög vel enda hefur það verið einnig á þeim tíma sem að hv. þingmaður átti sæti í ríkisstjórn. Á þeim tíma fóru líka fram hergagnaflutningar, meðal annars fyrir tilstilli íslenskra flugrekstraraðila og undanþágur veittar frá lögum. Þessu hins vegar tel ég brýnt að breyta og hef ítrekað lýst þeirri skoðun minni að utanríkisráðuneytið taki yfir allar undanþáguveitingar. Af því er unnið innan stjórnsýslunnar, meðal annars með breytingu á reglugerðum og bættu verklagi og drög að slíku voru kynnt á ríkisstjórnarfundi í síðustu viku. Vinnan er með öðrum orðum langt komin og verður kynnt í utanríkismálanefnd á næstunni. Með nýju verklagi og þeim breytingum sem unnið er fæst meiri festa og verkferlar verða skýrari auk þess mála þessum toga hafa mjög augljósar utanríkispólitískar skírskotanir. Þannig hafa umsagnir utanríkisráðuneytisins tekið ríkt mið af utanríkisstefnunni, einkum mannréttinda og mannúðarsjónarmiðum og gætt þess að samræmi sé þarna í millum. Ég hef sömuleiðis lýst þeirri skoðun minni að íslensk stjórnvöld verða að fara varlega í undanþáguveitingar flutning hergagna. Þegar þar að kemur mun utanríkisráðuneytið einfaldlega meta hvert mál fyrir sig og horfa til þeirra viðmiða sem hið nýja verklag og reglugerðir munu tilgreina. Þar yrði meðal annars horft til lagaskilyrða, alþjóðasamninga, magns og eðlis hergagna, sendanda, viðtakanda og samræmis við utanríkisstefnuna.
Auðvitað mun koma upp tilvik þar sem öllum skilyrðum er fullnægt og ekkert því til fyrirstöðu heimila undanþágu. Þá er mikilvægt að hafa í huga að hergögn geta verið af ýmsum toga og eru fjarri því einungis vopn og þess utan eru vopn mjög mismunandi. Enda er það svo að hergagnaflutningar tíðkast og eru raunar mjög algengir meðal annars á Norðurlöndunum og meðal annarra bandalags- og vinaþjóða okkar. Við munum úr umræðunni fyrr á árinu meðal annars í utanríkismálanefnd að mörg ríki Evrópusambandsins og Atlantshafsbandalagsins hafa ekki einungis flutt vopn til Sádi-Arabíu heldur selt þangað vopn. Þar á meðal eru Noregur, Finnland og Svíþjóð og norska þingið hefur sérstaklega ályktað að ekki skuli hætta að flytja vopn til Sádi-Arabíu. Í okkar tilfellum var að ræða íslenska flugrekenda, ekki íslensk stjórnvöld sem fluttu og seldu vopn til Sádi-Arabíu. Ég er ekki og augljóslega ekki að mæla því bót og hef margoft tjáð mig í þá veru en hér verður að gera skýran greinarmun á og gæta lágmarkshófs í umræðunni. Þá vil ég líka nefna að algjört og fortakslaust bann við hergagnaflutningum kynni að stangast á við skuldbindingar Íslands í alþjóðlegri samvinnu á sviði varnar og öryggismála. En meginregla loftferðalaga er bann við hergagnaflutningum og því stendur ekki til að breyta. Utanríkisráðuneytið, ef að þetta fer sem margt bendir til, fer yfir til ráðuneytisins, mun því ávallt fylgja varfærni nálgun með undanþágum beiðnum og gæta þess að öll skilyrði séu uppfyllt ef slíkar eru veittar, meðal annars með hliðsjón af áherslum Íslands í utanríkismálum. Máls tekur hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil fagna þessari fyrirspurn hv. þingmanns Þorgerðar Katrínar Gunnarsdóttur stefnu hæstv. utanríkisráðherra þegar kemur að vopnaflutningum og framkvæmd 78. greinar laga um loftferðir. Ég vil taka það fram að ég hef sett af stað skýrslubeiðni framkvæmd alþjóðlegra skuldbindingar varða flutningu vopnum og vænti þess að þar komi fram þær upplýsingar sem að við þurfum á að halda til þess að velta við öllum þeim steinum í þessu máli, okkur öllum til heilla og sömuleiðis þegar kemur að skuldbindingum okkar á alþjóðavísu varða leyfisveitingar eða undanþágur vegna vopnaflutninga. Ég vil líka taka undir orð hv. þingmanns Þorgerðar Katrínar þegar kemur að því að hrósa hæstv. ráðherra vegna fordæmingar hans vegna nýrra árása í Sýrlandi þar sem að sterkur grunur leikur á efnavopnum hafi verið beitt. Þetta tel ég vera af hinu góða og ég vænti þess að sjá meira af þessu toga úr hans ranni og sömuleiðis að hér verði skýr stefna og sýn bæði ráðherrans og ríkisstjórnarinnar á það að fordæma með öllu flutning, sölu og hvers konar meðhöndlun vopna og þar með að íslenska ríkið og ríkisstjórnin standi við sínar alþjóðlegu skuldbindingar. Ég ber von í brjósti það að við í þessu máli að þá komum við undan því með því að sýna ábyrgð í verki og standa við okkar alþjóðlegu skuldbindingar þegar varða þetta. Ég biðja hv. þingmenn að virða tímamörk. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur fyrir að setja þessa fyrirspurn hér á dagskrá og þar með þetta mál og þakka hæstv. ráðherra fyrir svör hans. Sérstaklega vil ég fagna því sem kom fram í máli ráðherra að það sé að vænta upplýsinga frá samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra hæstv. Sem að beri mitt ábyrgð á þessum lögum loftferðir og þar að leiðandi undanþágum ef einhverjar eru veittar á þeim lögum. Ég vil bara ítreka það sem fram hefur komið hér í þessari umræðu og okkur var öllum verulega brugðið við þær fréttir sem fram komu í fréttaþættinum Kveik flutning íslensks fyrirtækis á hergögnum til Sádi-Arabíu og mörg okkar vilja þá leiða líkum að því að þessi vopn hafi lent inn á þessu hræðilega átakasvæði sem þarna og okkur öllum mjög brugðið. Ég held að það sé mjög hollt og gott fyrir okkur að ræða það hvort að þetta bann geti verið algilt og það eigi aldrei að veita undanþágur á því, en ég fagna því líka sem ráðherra segir að verið sé að breyta eða leggja til breytingar á verkferlum þannig að þetta hafi skýrari yfirsýn inn í utanríkisráðuneytinu. Til
Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Hæstv. Forseti. Ég vil þakka utanríkisráðherra hæstv. Svörin, en eftir að hafa greint og hlustað og farið eftir í gegnum embættismanna orðin og þuluna, þá reyndi ég að greina pólitíkina í orðum hæstv. Ráðherra. Og hún er sú að hæstv. Ráðherra, þegar hann hefur fengið málin til sín, að þá ætlar hann að veita undanþágur. Vissulega miðað við alþjóðaskuldbindingar og hvað annað. Skýrslubeiðni sem er búin að liggja hátt í 2 mánuði inni í utanríkismálanefnd fékkst ekki afgreidd, reyndar er nú áhugavert að fá að ræða það einn daginn og við munum gera það hér í stjórnarandstöðunni. Hún er búin að liggja hátt í 2 mánuði inni í nefndinni af því að menn treystu sér ekki til þess að afgreiða þetta á þeim forsendum þetta væri að hluta til að borða samgönguráðherra. Þetta vita allir, en skýrslubeiðnin fjallar fyrst og fremst alþjóðaskuldbindingar okkar og vopnaflutninga. Og alþjóðaskuldbindingar okkar, þær allar skrifar hæstv. Utanríkisráðherra hverju sinni undir. Og þess vegna var það eðlileg skýrslubeiðni að henni væri beint til utanríkisráðherra, en Sjálfstæðisflokkurinn því miður kom í veg fyrir það að nefndin væri öll á skýrslubeiðninni. Gott og vel. Ég get ekki annað en greint svo, þá verður bara hæstv. Ráðherra að leiðrétta mig, og þegar málin koma til utanríkisráðuneytisins, að þá er það þannig að undanþágur verða veittar til vopnaflutninga miðað við hvert og eitt mál. Það verður farið yfir hvert og eitt mál og hugsanlega verða undanþágur veittar. Meginregla verður svo að það er bann, en hugsanlega verða undanþágur veittar. Við skiljum öll hér inni eins og við gátum ána, eða ef þær eru gerðar á grundvelli alþjóðaskuldbindinga okkar og í tengslu við okkar hernaðar- og öryggissamstarf við NATO. En hvað annar það þá að koma til viðbótar? Burtséð frá því. Og það er það sem að mig vekur upp spurningar í mínum huga. Er það eingöngu á grundvelli öryggis- og varnarsamstarfs okkar og alþjóðaskuldbindinga, eða er eitthvað annað? Því þetta er ennþá skilið eftir opið. Hér þarf að svara skýrt og það er það sem við erum að fara fram á, hæstv. Forseti. Til máls tekur hæstv. Utanríkisráðherra, Guðlaugur Þór Þórðarson. Já, virðulegi forseti, það er nú einhver misskilningur í gangi þegar þetta er sagt að sé hluta til hjá samgönguráðuneytinu. Menn þekkja alveg forsetaúrskurðinn, þetta er hjá samgönguráðuneytinu. Og ef að menn halda það að utanríkisráðuneytið sé eitthvað eftirlitsráðuneyti yfir alþjóðlegum skuldbindingum í öllum ráðuneytum í stjórnarráðinu, þá er það alveg nýjar fréttir. Og ég skal bara alveg gangast við að ég hafði ekki hugmynd um það að það væri hlutverk utanríkisráðuneytisins að hafa eftirlit með öllum öðrum ráðuneytum þegar kemur að alþjóðlegum skuldbindingum. Og bara til að setja eitthvað í eitthvað samhengi, að alþjóðasamningar okkar eru náttúrulega veltu þúsundum. Bara EES-samningur, þessi skuldbindingar sem er tekið þar, gerðirnar þar eru þúsundir, manni hvort það er 10.000. Og það er minnst af því, langminnst af því er á borði utanríkisráðuneytisins. Og þess vegna skildi ég ekki alveg þetta upplegg hjá hv. þingmanni. Og það er mjög einfalt að auðvitað erum við alltaf að vinna innan alþjóðaskuldbindinga. Og það sem að þegar að þessi mál koma fram, þá verða þau kynnt í hv. utanríkismálanefnd. Og það er bara mjög mikilvægt að allir séu meðvitaðir um það eftir hvaða reglum og hvaða viðmið við erum að fara eftir. Það stendur ekkert annað til. Og ég segi það skýrt og ég hef sagt það áður að við höfum að fara varlega í þessum málum að veita undanþágur. En eðli máls samkvæmt þurfum við að fara eftir þeim alþjóðlegu skuldbindingum og þeim samningum sem við höfum gert. Og ég held að það sé mjög mikilvægt að hv. utanríkismálanefnd fari vel yfir þetta mál þegar að drög að þessum verklagsreglum og viðmiðum koma fram. Þannig að allir séu á sama stað hvað þetta varðar. Ég get ekki heyrt að það sé neinn greinarmunur á þeim sem hér hafa talað að menn vilja fara varlega í þessi mál. Varlega því að veita undanþágur. Þá er það næsta skref að setjast yfir það hvernig getum við hins vegar haft þau viðmið og þær verklagsreglur skýrar eins og mögulegt er, þannig að það séu fá vafaatriði eins og mögulegt er. En þetta er eitthvað sem við þurfum að ræða. Ef þetta fer sem líkur lætur, þá færist yfir við hv. utanríkismálanefnd, því að því skýrari sem reglur og viðmiðin eru, því betra. Tekið er fyrir 9. dagskrármálið, fyrirspurn til utanríkisráðherra frá Birgi Þórarinssyni.
Frumvarp til laga um breytingar á almennum hegningarlögum bann við umskurði drengja, mál 413, þingskjal 581. Til máls tekur fyrirspyrjandi hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti. Fyrir þinginu liggur frumvarp til laga breytingu á almennum hegningarlögum, nr. 19/1940, bann við umskurði drengja. Það sem ég vil ræða hér sérstaklega við hæstv. Utanríkisráðherra á þessum tímapunkti eru viðbrögð erlendis frá vegna frumvarpsins og íslenskir hagsmunir tengdir því. Frumvarpið gengur út á það að banna umskurð drengja og hver sá sem framkvæmir slíka aðgerð skal sæta fangelsi allt að 6 árum. Frumvarp þetta er mjög umdeilt og hefur fengið mikla athygli hér heima og erlendis. Í mörgum tilfellum hefur sú athygli verið neikvæð. Þannig hefur það verið nefnt í umsögn frá Kirknaráði Evrópu og kaþólska biskuparáðinu að Ísland myndi fá á sig blæ útlendinga andúðar og að gyðingar og múslimar væru ekki velkomnir til Íslands. Umskurður drengja hefur sterk tengsl við trúarbrögð gyðinga og íslam. Gyðingar og múslimar allan heim eru umskornir og að ræða rótgróna hefð í mörgum samfélögum. Alþjóðaheilbrigðisstofnunin gaf út skýrslu árið 2010 þar sem umskurði ungra drengja eða kornabarna er lýst sem einni af algengustu og elstu skurðaðgerðum í heimi og talið að allt að þriðjungur karla í heiminum séu umskorin. Verði frumvarpið samþykkt yrði Ísland eina landið í heiminum þar sem umskurður drengja yrði bannaður og gerður refsiverður sem nemur allt að 6 ára fangelsisvist. Í ljósi þessa og þeirra neikvæðu umsagna sem borist hafa erlendis frá frumvarpið er nauðsynlegt að umræða fari fram hér á Alþingi það hvaða áhrif frumvarpið, verði það að lögum, geti haft á samskipti Íslands við erlend ríki þar sem rík hefð er fyrir umskurði drengja eins og í Ísrael og ríkjum íslam, en íslam er næst fjölmennustu trúarbrögð í heimi. Auk þess má nefna að helmingur karlmanna í Bandaríkjunum er umskorinn. Einnig er nauðsynlegt að ræða hvort að frumvarpið, verði það að lögum, geti haft áhrif á utanríkisverslun Íslands, viðskiptahagsmuni og samkeppnisfærni okkar erlendis, komu erlenda ferðamanna til landsins og móttöku flóttamanna. Það sem ég vil ræða sérstaklega hér við hæstv. Utanríkisráðherra hvort ísraelsk stjórnvöld hafi sett sig í samband við utanríkisráðuneytið vegna frumvarpsins, ef svo hver voru skilaboð ísraelskra stjórnvalda og þá hvort málið geti haft áhrif á samskipti Íslands og Ísrael. Einnig er mikilvægt að fá vitneskju það hvort önnur ríki hafi haft samband við ráðuneytið vegna málsins sem og trúfélög, hópar eða einstaklingar erlendis frá og hver skilaboð þeirra hafi verið. Síðast en ekki síst þá mikilvægt að fá það fram hvort að ráðherra telji að málið geti haft áhrif á viðskiptahagsmuni íslenska ríkisins og íslenskra lögaðila og þá með hvaða hætti. Málstekur hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti. Ég vil byrja á því að þakka fyrirspyrjanda fyrir að vekja athygli á þessu máli sem á sér margar hliðar og hefur vakið athygli út fyrir landsteinana. Spurt er viðbrögð ísraelskra stjórnvalda, annarra ríkja og samtaka vegna umrædds frumvarps og áhrif á hagsmuni Íslands. Þingmálið hefur vakið þó nokkra athygli bæði í Evrópu og Norður-Ameríku og hefur verið fjallað málið í víðlesnum fjölmiðlum. Viðbrögðin hafa verið sterk en hófstillt. Fulltrúar stórra og virtra gyðingasamtaka og raunar annarra trúarhópa hafa komið á fund sendiherra Íslands í Danmörku, Þýskalandi, Noregi, Frakklandi, Belgíu, Bretlandi og Bandaríkjunum. Ekki hefur verið hvatt til herferða gegn íslenskum stjórnvöldum eins og við höfum séð í öðrum hitamálum og því bein viðbrögð frá almenningi í þessum ríkjum ekki verið mikil. Öllum sem haft hafa samband við utanríkisþjónustu í tengslum við þetta mál hefur verið bent á að hafa samband við Alþingi beint og sést á umfangi erlendra umsagna að margir hafa fylgt málinu eftir með þeim hætti. Erindin eru margs konar en flest eiga þau það sammerkt að vera gagnrýni á frumvarpið sem þykir stangast á við trúfrelsi og vera til þess fallið að ala á mismunun gegn ákveðnum trúar- og menningarhópum. Á fundi mínum með mannréttindastjóra Sameinuðu þjóðanna í febrúar síðastliðnum lagði hann sérstaklega áherslu á mikilvægi þess að standa vörð trúfrelsi
og vinna gegn gyðingahatri og múslimahatri sem því miður hefur farið vaxandi á Vesturlöndum undanfarin misseri. Íslensk stjórnvöld vilja að Ísland verði áfram í hópi forysturíkja þegar kemur að mannréttindum og við verðum að skoða þetta mál á mínu áliti í því ljósi. Ísland er ekki eyland þrátt fyrir þessum eyja og verði frumvarpi óbreytt að lögum gæti það haft veruleg áhrif í öðrum ríkjum sem gæti ýtt undir fordóma og mismunun. Við megum heldur ekki gleyma því að þrátt fyrir okkar saga sé að mörgu leyti litið af einsleitni þegar kemur að trúaruppruna, þá geymir hún þætti sem við erum engan veginn stolt af, eins og þegar gyðingar voru sendir héðan, nánast út í opinn dauðann í aðdraganda síðari heimsstyrjaldarinnar, þótt aðrir hafi svo komið þeim til bjargar. Ljóst er að umskurður á drengjum á sér mjög djúpar rætur í trúar- og menningarlífi gyðinga og múslima, en einnig óháð trú líkt í Bandaríkjunum og mörgum ríkjum Afríku. Hér er því ekki fámenna jaðarhópa að ræða, heldur hóp sem getur talið þriðjung karlmanna. Af þeim sökum verði frumvarpið óbreytt að lögum, mætti búast við harðari viðbrögðum en þau hafa verið hingað til og ekki útiloka að Ísland verði sett í neikvætt ljós á meðal fjölmargra aðila. Slíkt gæti haft áhrif á íslenska hagsmuni til skemmri tíma hið minnsta, þótt ekki sé einfalt að meta hver áhrifin yrðu á einstaka viðskiptahagsmuni. Þetta er einförum mál sem ekki hefur mjög mikla eiginlega þýðingu hér á landi og því skýtur svolítið skökku við að löggjafinn hér tæki skref sem aðrir hafa forðast að taka af gildum ástæðum. Ég hef hins vegar fullan skilning á markmiðum frumvarpsins og tilgangi þess með réttindi barnsins að leiðarljósi en er þeirra skoðunar að stíga varlega til jarðar. Hvað varðar viðbrögð ísraelska stjórnvalda þá kom sendiherra Ísraels gagnvart Íslandi með aðsetur í Noregi hingað til lands í mars síðastliðinn og hitti fyrir þingmenn og ráðherra. Erindi hans var meðal annars að ræða umrætt þingmannafrumvarp. Sjálfur hitti ég sendiherrann og við ræddum þetta mál ásamt öðrum. Slíkt samtal er að sjálfsögðu bundið trúnaði en sendiherrann gaf færi á sér í fjölmiðlum þar sem kom afstöðu stjórnvalda Ísrael á framfæri. Sendiherrann lét ekki það skína í opinberum ummælum sínum eða fundi með mér að málið sem slíkt hefði neikvæð áhrif á samskipti Íslands og Ísraels. Þau samskipti eru með ágætum og hafa aukist umliðnum árum. Enda vita Ísraels stjórnvöld að Ísland er líkt og Ísrael rótgróið lýðræðisríki þar sem réttur þingmann til að leggja fram þingmál er hluti af lýðræðinu. Hins vegar er ekkert launungarmál og sendiherrann var alveg skýr með það að ísraelsku stjórnvöldum hugnast ekki frumvarp í óbreyttri mynd. Það þarf ekki að koma á óvart. Einstaka önnur ríki í Evrópu og Norður-Ameríku hafa sýnt þingmálum áhuga og spurt fyrir það án þess að leggja sérstakan dóm þar á eða tilgreina opinbera afstöðu. Ég vil lokum ítreka að ég hef fullan skilning á markmiðum frumvarpsins og veit sem er að þeir sem að flytja frumvarpið að þeir eru eingöngu með góðan ásetning. En í mínum huga snýst þetta að finna jafnvægið og stíga skref í þessa átt líkt og Norðurlöndin hafa gert. Þar vísa jafnframt til umsagna utanríkisráðuneytisins sem barst þinginu skömmu fyrir páska. Málstekur hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil byrja á að þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir að leggja fram þessa fyrirspurn og hæstv. ráðherra fyrir svör hans. Það er í rauninni mjög áhugavert að taka þessa umræðu upp hér í þessu ljósi við utanríkisráðherra en við höfum varið töluverðum tíma í að ræða frumvarpið slíkt hér í þingsal og ég held að ég hafi verið viðstödd meirihlutann af þeirri umræðu og tekið þátt í þeirri umræðu. Mér finnst því mikilvægt að það komi líka fram hér að það er fjöldi umsagna sem hefur borist og það er alveg rétt að það er örugglega sögulegur fjöldi erlendra umsagna sem hafa borist þetta þingmannamál en þær eru líka margar hverjar jákvæðar og mjög margir sem hafa samband og fagna því að verið sé að taka þessa umræðu hér á Alþingi Íslendinga. Ég er ein af þeim sem hef sagt að ég hef fullan skilning á markmiði frumvarpsins en ég hef líka sagt að það þurfi að fara vel yfir það og umræðan þurfi að fá að þroskast. Þannig að ég segi fyrir mitt leyti, ég er bara stolt af því að tilheyra þjóðkjörnu þingi hér á Íslandi sem þorir að taka umræðuna mál sem eru umdeild og ég held að við eigum hvergi að hvika frá þeirri umræðu en alveg svo hér hefur komið fram að þá getur vel verið að þetta mál þurfi að þroskast enn frekar í umræðunni en ég held að við séum flest hér sammála inntak málsins, þar að segja rétt barnsins. Málstekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Já, frú forseti, ég tel málið mikilvægt hvað það varðar að það sýnir mjög vel þennan mikilvæga grundvallarrétt okkar þingmanna að leggja fram þingmál, óháð öllu öðru.
Ég tók líka þátt í umræðinu og hef alveg viðurkennt það að mér finnst að það þurfi að fara varlega í þessu máli. Ég tel að það þurfi að þroskast jafnvel meira, fá meiri umræðu og það verði farið gaumgæfilega yfir það af hálfu fræðimanna, eftir málþings og svo framvegis. Það er annars vegar, og ég tek undir sjónarmið hæstv. Ráðherra, það er annars vegar réttindi barnsins og síðan eru önnur sjónarmið sem koma inn í, sem helstu erlendu athugasemdirnar hafa snúist um. En eitt er það sem ég vil koma á framfæri og það er að við megum ekki láta viðskiptahagsmuni eingöngu ráða því hver stefna okkar í málum er hér heima. Sem dæmi þá vil ég nefna mjög einarða afstöðu þáverandi utanríkisráðherra varðandi viðskiptabann á Rússa vegna málefna í Úkraínu. Ég tel það mikilvægt, þrátt fyrir mikla hagsmuni sem voru undir, meðal annars á sviði sjávarútvegs, að þá er stóra máli svo að þar vorum við meðal annars að verja landhelgi okkar og fleira, að þá verðum við að geta sett fram sjálfstæða óháða stefnu, tekið afstöðu hér algjörlega óháð því hver viðskiptahagsmunirnir eru. Við þurfum að líta til réttinda okkar sem þingmanna og síðan samfélagsins í tengslu við hvert og eitt mál. Málstekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson. Frú forseti, þetta er áhugaverð fyrirspurn fyrir það sakir að málið snýst réttindi barnsins númer 1, 2 og 3 og að færa umræðan inn á þessa viðskiptahagsmuni og nota þá það takmarkaða heimild eða auðlind sem er þessa sérstöku umræðu til þess að ræða sérstaklega við utanríkisráðherra viðskiptahagsmuni í þessa einstaka máli. Og ég vil kannski spyrja þá hæstv. Ráðherra utanríkismála, því hann talar svo afgerandi í þessu og það er að hlusta á þetta aftur og aftur, hann talar svo afgerandi einhvern veginn fyrir þessum hagsmunum sem verið að ræða. Það er að segja að það séu aðilar, sterkir aðilar úti í heimi sem vilja ekki sjá þetta verða á Íslandi. Var einhverjum þrýstingi beitt af sendiherra Ísrael á umhverfisráðherra í þessu máli? Það verður bara að koma skýrt fram út af því að þetta er mjög afgerandi hvernig ráðherra talar. Og svo tekur hann undir alveg í restina, já, svo réttindi barnsins. Nei, þetta snýst 1, 2 og 3 réttindi barnsins og við skulum ekki vera að blanda viðskiptahagsmunum Íslands inn í það. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, við erum að ræða hér fyrirspurn sem tengist frumvarpi sem er inn í allsherjar- og menntamálanefnd til umfjöllunar bann við umskurð á drengjum. Það hefur komið fram hér í umræðunni að það eru óvenju margar umsagnir við þetta mál og óvenju margar umsagnir erlendis frá. Umsagnirnar eru 100 og má segja skiptist eiginlega í 2 þætti. Annars vegar réttindi barna. Ég held að við séum öll sammála því að þau séu óvefengjanleg. En svo verður manni ljóst af lestri þessara umsagna að þetta tengist trú, menningu, þjóðarvitund og svona sögulegri kannski vitund, sögulegri þjóðarvitund heldur mann óraði fyrir. Og þess vegna vil ég taka undir með þeim sem hér hafa rætt og það sem hæstv. Ráðherra kom inn á að það er mikilvægt að nálgast þetta mál af óvenju og meiri virðingu og nærfærni heldur en kannski oft. Málshefjandi, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Frú forseti, ég vil byrja á því að þakka hæstv. Utanríkisráðherra fyrir mjög greinagóð svör og góða yfirferð varðandi þetta mál. Ég er þeirrar skoðunar að það verði að horfa á allar hliðar þessa máls. Og mér fannst athyglisvert það sem ráðherra sagði að hann hafi átt samtöl við mannréttindastjóra Sameinuðu þjóðanna sem hafi lagt ríka áherslu á það að vinna gegn fordómum í garð múslima og gyðinga og sú skoðun sem kemur þarna fram að verði frumvarpið samþykkt þá geti það haft veruleg áhrif, neikvæð áhrif í þeim efnum og ýtt undir fordóma. Og verði það samþykkt þá má búast við
hörðum viðbrögðum eða harðari viðbrögðum heldur en hafi verið á þessu stigi málsins. Þannig að í mínum huga mjög mikilvægt að þetta hafi komið fram hér í þingsal í tengslum við þetta mál, vegna þess að það nú einu sinni þannig í alþjóðasamskiptum að menn sjá ekki fyrir sér hvernig hlutirnir geta þróast og þeir geta þróast mjög hratt á skömmum tíma og einnig í neikvæða átt í sumum tilfellum. Og við sjáum það sem að gerðist hér þegar Reykjavíkurborg samþykkti viðskiptabann á Ísrael, að þá olli það miklum taugatitringi hér og borgarfulltrúar voru á harðahlaupum undan þessari ályktun og málið var allt til vandræðalegast og erfitt fyrir okkur. Þannig að ég vil líka þakka fyrir það sem ráðherra sagði og kom hér fram, og gott að það kemur fram að það skýtur skökku við að Ísland eigi að skapa sér einhverja sérstöðu í þessum efnum. Eigum við að vera einhverjir krossfarar á erlendum vettvangi í þessu máli, siðferðispostular og boðberar, þjóð sem nýkomin út úr efnahagslegu hruni? Ég tel svo ekki vera. Málstekur hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, nú það svo að hv. þingmaður spyr mig spurninga og mér ber sem ráðherra að upplýsa. Það það sem ég geri. Og varðandi spurningu hv. þingmanns Jóns Þórs Ólafssonar, sem mér var nokkuð sérstök, og upplegg hans hvort að sendiherra Ísraels eða einhver aðrir sendiherrar beitt með þrýstingi, þá svarið bara nei, alveg skýrt nei. Algjörlega skýrt nei. Það sem ég fór hins vegar hér yfir eru viðbrögðin sem að utanríkisþjónustan hefur fengið eftir þetta mál kom fram. Og ég veit ekki hvort að hv. þingmaður hafi viljað að ég þagaði því. Og nú þarf ekkert, virðulegi forseti, annað heldur en að fylgjast með bara umfjöllun íslenskra fjölmiðla, að það hefur komið fram að það eru aðilar sem hafa áhyggjur af því að ef þetta mál næði fram að ganga, að þá það vatn á myllu öfgaafla. Það var bara fréttu það í Ríkisútvarpinu bara nokkrum vikum seinna. Bæði hvað þetta öfgaafla sem að ala á gyðinga og múslimahatri. Og ég treysti því að hv. þingnefnd og þingi fari bara mjög vel yfir þetta mál í þessu samhengi öllu saman. Því eins og ég nefndi, Ísland ekki eyland. Það sem við gerum að það hefur áhrif, og þetta snýst ekkert viðskiptahagsmuni, þetta snýst það sem að aðrir telja með rétti röngu, trúfrelsi og mannréttindi, og það eftir því tekið það sem við gerum. Og þetta mál hefur fengið mikla athygli. Þannig að ég hvet nú hv. þingmenn að skoða þetta og fara vel yfir þetta málefnalega, því að þannig málið vaxið, hvort sem okkur líka betur er verð. Og ef að ég spurður hér í þinginu, þá reyni ég að svara því með sem bestum og skilmerkilegustum hætti. Og það gerði ég í þessu tilfelli. Og ekki beittur neinu þrýstingi frá neinum aðila. En það hafa hins vegar, eins og ég kom fram í svari mínu, bæði verið talað við mig og aðra út af þessu máli. Og ég tel að ég hefi komið þeim upplýsingum skilmerkilega fram við þingheim og þjóð. Útbýtt á fundinum þingskjali 721, starfsmenn stofnana á málefnasviði, ráðherra skriflegt svar ferðamála, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra, þingskjali 722, ráðherra bílar og bílstjórar, skriflegt svar ferðamála, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra, þingskjali 723, kosningar til Alþingis, frumvarp, flutningsmaður Álfheiður Einarsdóttir og fleiri, þingskjali 724, starfsmenn Stjórnarráðsins, fyrirspurn, flutningsmaður Þorgerður K. Gunnarsdóttir, þingskjali 726, vinna íslenskra stjórnvalda vegna innleiðingar 3. orkupakka ESB, fyrirspurn, flutningsmaður Hanna Katrín Friðriksson. Fleira liggur ekki fyrir þessum fundi. Boðað verður til fundar með dagskrá. Fundi er slitið.